အဆုံးရှိရှုချက်တွေကနေကြိုဆိုပါရစေ။ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ညာဘက်အောင်နှောင်းမှာရှိတဲ့အနည်းရောက်subscribe ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်ရင်လည်းအသိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းလောက်ပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အခုဖတ်ပြပေးမယ့်စာအုပ်ကတော့ဆရာတင်မောင်မြင့်ဘာသာပြန်ရေးသားထားတဲ့ညာဆိုတဲ့စာအုပ်ပဲဖြစ်ပါတယ်။အလီဝါဆန်နဲ့တူည
Slovenia yakin Hungary yakhu Romania bai ne sikhet myu kle nai mwe phwa ga di mwe chin le yaw na ta u the do ta phit di nge sin ga ju miyo phala phala yi sa pe ri ko tin yu ga di 15 ni ayue 1944 khu ne twin german no ga sikhet myu shi ju lu myu a lung ne atu tu ru mi ta su ko phan si pi bakin no ne awish a chin sakhan do po lai di 1945 khu ne twin bukhan wa sakhan do pyaung ga ya di ထို့နှစ်ဧပြီလ17ရက်နေ့တေလူမျိုးသားဖြစ်နေချိန်တွင်ဘူခန်းဝါစခန်းသို့အမေရိကန်တတိယတပ်မတော်ရောက်လာပြီးစေယုံလူနာဘဝဖြင့်လူမျိုးခဲ့သည်သို့သောအဖေအမေအမနှစ်ယောက်နှင့်ညီမလေးတစ်ယောက်အဆုလိုက်အပြုံလိုက်အသက်ခံရသည့်အထည်ပါသွားသည်စစ်ကြီးပြီးတော့ပြင်သစ်မိဘမဲ့ကြောင့်တစ်ဆောင်တွင်ပညာသင်ပြီးစော်ဖုံးတက္ကသိုလ်တက်ခဲ့သည် ဒါတနီကဗီဒါဖွေရခဲ့ပြီးအစ္စရေးသတင်းစာတစ်ဆောင်တွင်သတင်းနာဝင်လို့သည်1956ခုနှစ်တွင်ကုလသမဂ္ဂသတင်းနောက်အဖြစ်နယူးယောက်သို့ပြောင်းလာခဲ့သည်စစ်ပီးလို့ဆယ်နှစ်ကြာသည့်အထိထူးတွေ့ကြုံတွေကိုဘသူ့မှမပြောဘသူနဲ့မျှမဆွေးနွေးအခြားသောရှင်ကျန်လုံးမြောက်လာသူများနည်းတို့အဝိရှ်ငရေခဲအတွေ့ကြုံတွေကိုရင်ဖွင့်ဖို့တယ်လီဝီဇင်ကငင်းဆန်ခဲ့သည်ဒီနာဇီလူသက်ပွဲချင်းနှင့် သူတို့စိုးညစ်ရဆက်ပုံကိုဖော်ပြနိုင်စွမ်းသည့်စကားလုံးများသူတွင်မရှိဘူးဆိုပြီး1952ခုနှစ်တွင်မှပြည်သက်နိုဘယ်ဆုရဆာယစီယာကြီးဖရန်ဆွာမော်ရီယန်နှင့်တွေ့ဆုံရင်းမိပြီးနောက်ပိုင်းမှဆရာကြီးအားပေးလို့ဆောင်မှုကြောင့်အဝိရှ်အတွေ့အကြုံတွေစာရေးဖြစ်ခဲ့သည်ဂျူးလူမျိုးတို့၏ကြည်ကွဲဝဲအဖြစ်ဆိုးကြီးကိုမျက်မြင်သက်သေတရားအနေနဲ့ရေးသည်ပထမဆုံး ကမ္ဘာကြီးကငြိမ်သက်နေစဉ်အန်ဒဝါဝဲဆိုင်လန့်ဂျူးဘာသာဖြင့်ရေးသည်နောက်နှစ်နှစ်အကြာတွင်ပြင်သစ်ဘာသာဖြင့်ညကိုထောင်963ခုနှစ်တွင်ထုတ်ဝေခဲ့သည်အော်ဝစ်ဘာကင်နုနှင့်ဘူခန်းဝါရင်နာဇီတို့၏ဂျူးတပ်ပွဲကြီးကြောင့်ခရီးစဉ်တင်းကျပ်ရေးနိုင်သူအဖြစ်တကမ္ဘာလုံးကအသိမှတ်ပေးကြသည်1963ခုနှစ်တွင်အမေရိကန်နိုင်ငံသားခံယူလိုက်ပြီး 1985ခုနှစ်တွင်မှဘော့စတွန်တက္ကသိုလ်တွင်လူမှုရေးဘာသာရပ်ဖမောက်ခရာတို့ဖြင့်အမှုထမ်းဆောင်သည်ပြီးတော့ဇနီးမာရီယာနှင့်အတူအယ်လီဝစ်ဆယ်လူသားချင်းစာနာမှုကူညီပေး၏အဖွဲ့ကိုဖွဲ့စည်းခဲ့သည်1956ခုနှစ်တွင်တမရ ရိုနယ်ရီကင်ဂျာမနီသွားရောက်စဉ်ဟစ်တလာအပါအဝင်နာဇီစစ်ဘုရင်နှုတ်နယ်ရာစစ်သည်ညိုင်းသို့သွားခဲ့သည့်ဖြင့်ကန့်ကွက်ဆန္ဒပြပွဲကိုအယ်လီဦးဆောင်ခဲ့သည်1956ခုနှစ်ကပင်သူ့ကိုတမရကကွန်ဂရက်ရှင်နယ်ဂိုးမတ်တယ်ပေးခဲ့သည်ဒီတက္ကပါလုံးမှရက်ဆက်ဆူရုံမှုများအမုန်းတရားများမတရားဖိနှိပ်မှုများကိုစိုက်လက်မှတ်တိုက်ခတ်သည့်ဖြင့်1957ခုနှစ်တွင် သူ့ဆောင်များအတွက်လည်းနိုင်ငံတကာမှစုဝေအများပြားရရှိခဲ့သည်ယခုအချိန်တွင်အယ်လီဝစ်ဆယ်သည်ဘော့စတွန်တက္ကသိုလ်ကောလိပ်များစွာတွင်နာမည်ကျော်အပ်ပါမောက်ခအဖြစ်လူငယ်များကိုတင်ချပို့ချလျက်ရှိသည်တပြိုင်တည်းတွင်ဂျူးကူးွယ်စည်းကမ်းမှုဘာသာနှင့်တမာကျန်းစာအပေါ်ဝေဖန်ရေးများကိုလည်းရေးသားလျက်ရှိသည်အိုပရာဝင်ဖရေး၏ရုပ်သံအစီအစဉ်နှင့်ပါပီဆိုလျင် ဆောက်တွေစွန့်ကြသည့်ကြီးဖြစ်သည်ညကိုအော်ပရာကနှစ်ထောင်ချခုနှစ်မေလ၂၄ရက်နေ့တွင်ထုတ်လွှင့်ခဲ့သည်ဒီစီဇန်တွင်အသက်86ခုနှစ်အရွယ်ရှိဆရာကြီးနှင့်အတူအော်ဝစ်တိုအော်ပရာအရောက်သွားသည့်ခရီးစဉ်ကိုပိုတက်တင်ဆက်သည့်အတွက်ရုံမြင့်တန်ကြားပရိသတ်အင်တာနက်ပရိသတ်မျက်ရည်ကြကြဆက်ကြည့်နေခြင်းကိုကြွေးကြသည်ညကိုလည်းအချိန်ကြီးထပ်ခါထပ်ခါရိုက်နေရသေးတော်သည်အယ်လီဝစ်ဆယ်၏အမှ ကျွန်တော်ဘဝမှာစာအုပ်တအုပ်ထဲပဲရေးရမယ်ဆိုရင်ဒီစာအုပ်ကိုပဲကျွန်တော်ရေးမှာပါအတိတ်ဆိုတာပြစ်စုံပန်ထဲမှာတရေဝဲဝဲရောနှောလွင်းပြနေတဲ့ပါတယ်ညရဲ့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်ရေးတဲ့စာအုပ်တွေထဲမှာတာလမိုချန်းနဲ့ဟာစစ်တီရှီဟောင်းဟေဘရူးဘီဒမန်တွေအနေနဲ့ပါနေလို့ညကိုမဖတ်ရင်နားလည်နိုင်ကြမယ်မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်ဘာကြောင့်ဒီစာအုပ်ကိုရေးရတာလဲယူသွားမှာဆိုလို့ရေးတ
ဒီဖြစ်စုကြီးကိုစလုံးနေနဲ့မှတ်တမ်းတင်ရုံတမိုင်းပြီးတစ်ပတ်ပြန်မလဲအောင်တားဆီးရုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ကျင်းနေကြရမှာလား
ကျွန်တော်ကိုဒီလိုပြောတဲ့လူတွေလည်းရှိပါတယ်ဒီစာအုပ်ကိုရေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်အသက်ရှင်လုံးရောက်လာတာတဲ့အဲ့ဒါကျွန်တော်မသိပါဘူးဘယ်လိုလုံးရောက်လာတယ်ဆိုတာကျွန်တော်သိမသိပါဘူး အဲ့ဒီတော့ငါတေကောင်းပေါင်းနဲ့ခံခဲ့ရလို့အပြက်ပြီးဘာမှမလုပ်နိုင်တော့ပါဘူးဘာမှမသိတော့ပါဘူးဒါဆိုတကူတော်ရှင်တပါးပါကကျွန်တော်ကိုကဲတင်ခဲ့ခြင်းလားမဖြစ်နိုင်ပါဘူးကောင်းငင်ဘုံကကဲနိုင်လိမ့်မယ်ကဲတင်ပေးလိမ့်မယ်မဟုတ်ပါဘူးကဲတင်လိမ့်မယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ထက်ပိုပြီးကဲတင်တဲ့လူတွေကိုဘာကြောင့်မျက်ွယ်ပြုတ်ခဲ့တယ်လဲကံကောင်းခြင်းတကူတည်းကြောင့်ကျွန်တော်ရ
no di be shakwe ya bale me, photo ya bale me, di lu shakwe photo ya ma, atwe jong madan de yong ne re, saran yu pshete madala, bwa go tamen le bian chimi re kama, chano bari madan de ya me sura madi ro re e chang chano wen ke ma re, tabi me chano di ra taku shi ba re, di to su chako ma chano me yi ya yi, sa yi si ya di ao ni ne yo, chano bwa taku lo ma ba ma di be shi ro ma ma ho ba wo, aku bwa go le chano yao la ma ma ho ba wo, Di shau le che ha ta di gan pi si le pi pare, kawa woma asu yau so, lu ta mai ma aya sa song pi mu ji gu ju lang ge re yan lu ha, di pi chi ta ge me pi ke ba bu su bi, pong wi bu chi pi bu ju za ni ba re, di lu ma lo na yau ta si bu chano ma ta wun shi re lu chano a li na jung ji ta ba re, ku ro chano lu kan ga ma re, chi su tin bu le ka ma re, a tau ta ri sa ya sa ran di shau wi tu shi ke ba bi, cha ma ni ma na si pa di a na ya pi so bai ne ga, ju lu mi ri bu ma to bu, ju ri ma ba. ပါတယ်လူ့ဖွဲ့စည်းတစ်ခုတည်ထောင်ဖို့စီမံကိန်းတွေချခဲ့တဲ့ထောက်ထားတွေပါဒါပေမဲ့သူတို့ခေတ်ကုန်ကဏီမှာသူတို့ရဲ့ရည်မှန်ချက်တွေပြောင်းသွားပါတယ်ကမ္ဘာကြီးကိုအပြည့်အစည်းတွေကြားထဲမှာထားခဲ့တဲ့ဂျူးစုရာဘယ်တော့မှမရှိခဲ့ဘူးသလိုအပြည့်အစည်းတွေကြားထဲမှာသူတို့ဖျောက်ဖျက်ပြခဲ့တယ်ဒါကြောင့်ရုရှားနိုင်ငံတွေကနေရာတကာမှာလစ်တူအေးနီးယားမှာယူကရိန်းမှာဂျာမန်မုန်တိုင်းတပ်တ
ဒီနေ့လည်းမမှန်သေးပါဘူးမဟုတ်သေးဘူးဒါထက်ဒီနေ့ဆိုတာပါပါလေကျွန်တော်ခက်ခက်ခဲခဲရှာဖွေရတဲ့နေ့ဖြစ်လိမ့်မယ်ဖျားသခင်ကိုမထီမဲ့မြင်ပြုတဲ့နေ့ပဲသူများပိုင်တဲ့ကိုကြွကြော်လူယူတဲ့နေ့ပဲအပြီးတဲ့ပေါင်းစုံကပေးတဲ့စလုံးတွေဟာအားမရှိဘူးအသက်မပါဘူးအလုံးပေးရထားခြင်းနဲ့ခီးဆုံးဗမာမမ်းမတီးပဲသွားနေရတဲ့ခီးတစ်ချောင်းကိုတရုတ်ပေါင်ဖော်နိုင်တဲ့စကလုံးရှိ
Shu yang sebenarnya cuma memecahkan canggu belu atau nolongnya jenuh ye caya malay. Tukulong tersesat madongme, thora atau mukwebe belu lobi biotan naibamne. Dari dari emnya minta dia, lu shaule canggu nyimbe jamie surat tu ye negati nire. Tegero lu bawa ye mauzo nega thalare apsetni dibe. Awish ku maya pura luri mati naibamu, ya pura duri mati naibamre. Turu rirang belau tiga jadle, ane tuku kunyibu. นามจำชื่อตัวกูปิ้วซูกูคลีรีกูกาเวกูลูจิตูมารีเอปิญญาญาณจิมยามูกูยูติลิซาบูสุราเวกาตามันลุยลุเซนลุดิสุราลุไรนาเลจาบาร์เอทับเบเมอวิชเทมาบาพิเคดเลจิงซาตินีเรติตามาบาริพิเคเรสุราตุลุนานันไนจาบามลาอายชินเนเปปามายันตะเดบูมะปิ้วไนเนตูรีกูตูรูญิมปันไนเซจาเกเรคลีรีลูลูเมนรี ดูมามารีกูสู้ไล่เปลี่ยนไล่แต่เพียงแค่จ่าเร่ตัวดูเรนตัวดูนี่ก็ยาเรดูเดียวฮะบลูลูบียิงงูนกเป็นนี่ไหนมาเลยจันโอกูพานเอ็มมาไปลุมยาบาบูจันโอการอบโยมาบ้าดีรอจันโอมาส่งมันในจูซาเกบาร์เร่บางทีนุข้าวในงาพยาเร่จันโอกูเมียตัวอาปีนี่บาร์เร่ทำให้แม่ชินชินลินี่ปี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 ยินไหนมูจันโอมาแค่นี้ตรงมาเบ้ถ้าจังเลยจันโอเย่กบ้าจีก้ายิงงูนกเป็นนี่เซบาเบ้อันเดอร์วาวเวอร์ไซน์และซามูฮะ อังกฤษภาษาเยอเปลี่ยนแต่ภาษาว่าเปลี่ยนไปมาทุกปีแม่ดูชามยากเก็บบ่แต่จีรีก็เตรียมเบเกจ้าบาร์เร่น้าส่งนู้เบสุชินเปลี่ยนแต่สายเสียจีฟรานซ์ว่ามอริยันเนตุยบีทุกจูซังอัตโฮมูเนจ้ามาซาอุปิลาบาร์เร่จันโอเปล่าเพียเพียมูลาจูบาดานเนยีทาร์เร่น้าวเนียเพลามเอติซามูจีฮะชิมเยชินีโรมาเบ่เอริเชนเดมินิเอซาอุไดมา จะร้องเรื่องที่เป็นร้องมาจะเจริญเล็บที่ตัวเราบ้างตัวที่พี่มูกูจะนอนหลับข้างไรไปเลยลูรารีป้าต้องมาจะนอนสู้ยังเนี่ยยี่จีซงอ่ะแม่ดีอาบ้าเว้ยเนเน่พี่ราที่อยากไปเลยอันยาจีพี่มีมาจะนอนสู้ยังเนี่ยสาเหตุที่มาไม่เป็นเวชีไปเลยประมาณจงจีทวีลิซังฮันนี่จะมาพาเจ้าหน้าที่ป้าตาเปลี่ยนไปสัตว์วิญญาณสูรมีกูมาจะนอนชิมพี่จะมาเลย ลุงเกเรลิซังก์เนี่ยจันโอซาซาอีซังก์จันโอกูบดูมาไม่ได้จ่ายดีบ้าบูจันโออังกฤษสาวกขยันเย่เย่บ้าอังกฤษลุงมีทวีดูกาบาดาเบียนเสียก็งอปุยท่าจังเปียร์จันโอวันต่อตากเกเรอังกฤษบาดาเบียงกูจันโอพัจจีเรน้าจันโอเปียนมาเพียบเจ้าบูน้าเป็นจันโอยีเรสาวดูกูจันโอมีมามาเรียงก์อังกฤษบาดาเบียงเกเรตุกาจันโอลีกูตุนยาริเทปูดียาวูจันโอติดกันกังมาเร่ฟาราสตาวาแอนเจร์ สาวใจก็ยากูมาเรียนอธิษฐานเปลี่ยนบุตรเราไม่ต้องมีการละขันไรเดตัวเลี้ยงกูสาเหตุดูดีใจใจเลยแม่ลูกจันโอยงจีบาร์เลยประมาณที่พี่ดูการตัวพี่มีแทนที่ทารอตัวช่วยจันโอเปลี่ยนเปลี่ยนยาบาร์เลยยี่จีเรอธิษฐานดูตัวเราไม่ได้เปลี่ยนยาบาร์เลยที่ลูกเนี่ยน่าสงมาในบางยาสาวก็จันโอยิ่งทากันเลยสาวกูเปลี่ยนเพื่อบาร์เลยคู่ลูกอธิษฐานเปลี่ยนเพื่อตัวเองจันโอวันตายยาบาร์เลยจันโอต้องการจะกระลงดีสิบปีละคุณใจละ จันโอตันยาพี่นี่เจ็บบ่เว้ยสุวารอเอรากูจันโอเจ้าตัวเรียนยากาในจีดมาเดียวกาจันโอรู้ตาพากูอัตตาดูลิมเบียวกูจะเป็นเกเรสักลงดีอภิวงเงี้ยใครเป็นจันโอกูชี้ใครเดลีพี่รอลุยอุสุขเวยนิ่งแต่นี่เรื่องงี้เอามาอาศัยมือเสียอยู่จีบุนั่นยี่เนียคลีเรกูมีดวงจีเรพิชาร์เรื่องงูจันโอยีรออัตตาชินีเจคลีมีอารมณ์จันโอมายูโนจันโออัตเทนลีจันโอสุดที่ยาราบา ไอ้ลุงมึงคงยังจะนอนอยู่ตัวไหนรู้ปะแต่ชาลูรู้เลยที่มีเงินกูมีมาเลยไอ้เชนรู้เลยคลีวีปะที่จังหวะทำไมตู้ตีดีเจฟูตีลาบะแต่ที่พิวีปะวีตัวบาดีเลยจะนอนเอาหน้าช่างมาตากันบุไอ้ริมาซาโกะส่งมาตากันสาวดีกว่ามาจะนอนเปล่าอันนี้เนี่ยทารีสุราพิวเชมาเลยสาวดีฮาลูรีรู้ปะเว้ตู้รู้มาขยี้เป็นอะไรชี้จ้าบาร์เลยแต่ชูเป็นอะไรงาพิวยาชุนเซียแต่ชูกันหลังเซียชุนเซียแต่ชูกันนิมิวสโล ลุงเอเรลิซคนนี้ก็ยากูเปลี่ยนแต่มาไม่ทั่วเวกันที่สาวจังพมยอลิเมจงดูยาบุคงูจันโอยิ่งเก็บบุบาร์เลยวิบัยสิอาริกันยากูวายบีปูจาเป็นเมสาวกามาเป้าเขวาวูจังยากาอันนี้ทายงจีมูรูบาไปดูมาสิมุนจ้าจ้าบาวูเที่ยวเสียเดียกว่าที่สาวจังเที่ยวเองเที่ยนับรีตะกามใจจ้าบาวูจูรีเอเตอพิสูรีจังเปลี่ยนยินูบีตุรุคลีวิกูเซมเนปาสินเนเร จู่ๆมีเรื่องอะไรดงกันจังเอเยนสิบเจ็ดตัวเลยยังกูที่ลูกตัวเพียงจ้าลิเมลูลงมาไม่ยอมเลี้ยงเก็บบาบูคู่รอทำไมตะเคียนตะเคียนบาบีอเมริกันแอตแลนต์จังเลย
college ောင်းတွေမှာပေါ့တိုင်းပြည်ပေါင်းများစွာမှာပါចောင်းသုံးစာအုပ်တော့လို့ဖန်နေကြပါပြီဒီဖြစ်ရက်ကိုဘယ်လိုပြောရမလဲကျွန်တော်မသိပါဘူးကြီးမားတဲ့ပြောင်းလဲကြီးတစ်ခုကြောင့်လူတွေအမြင်ပြောင်းလဲလာတာပဲဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဒုတိယကမ္ဘာစစ်ကြီးမဖြစ်ခင်ကမွေးခဲ့တဲ့လူတွေဟာဂျူးတွေအစုလိုက်အပြုံလိုက်အသက်ခံခဲ့ရတဲ့ကိစ္စကို1950နဲ့60ခုနှစ်တဝိုက်မှာတိတ်အလေးအနက်မထားခဲ့ကြပါဘူးခုတော့အလှူတော့မဟုတ်တော့ပါဘူးဟိုဘက်ခင်မှာဒီကြောင်းရာကိုထုတ်ဖို့ထုတ်ဝေသူတွေစာအုပ်တိုက်တွေတက်တည်မရှိကြပါဘူးဒီနေ့တော့စာအုပ်တွေအများကြီးထွက်နေပါပြီပညာတတ်လူတန်းစားတွေအများကြီးဖတ်နေကြပါပြီဟိုတုန်းကကျောင်းတွေမှာဒီသာသာရက်ကိုမတင်ခဲ့ကြပါဘူးဒီနေ့ကျောင်းတော်တော်များများမှတင်နေကြပါပြီထူးဆန်းတာကတိတ်လူချမ်းများတဲ့ဘာသာရက်ဖြစ်လာတာပါပဲအော့ဝစ်ဆိုတဲ့ဘာသာရက်ဟာလူရင်ကျေးမှုတမိုင်းမှာအရေးပါတဲ့ဘာသာရက်ဖြစ်နေပါပြီအော့ဝစ်အကြောင်းရုပ်ရှင်တွေရိုက်ကြတယ်ဝိတုတွေရေးကြတယ်တရားစက်တွေကားကြတယ်နိုင်ငံတကာဆွေးနွေးပွဲတွေလုပ်ကြတယ်အထူးခြားဆုံးကဝါရှင်တန်မှာ Always အောင်းမွေးပွဲပြတိုက်ကြီးတည်ဆောက်နိုင်ခဲ့ခြင်းပါပဲ1993ခုနှစ်မှာပြတိုက်စာဖွင့်ခဲ့ပါတယ်ယနေ့ထိလာရောက်လက်ပတ်ကြီးရှိသူပေါင်း22သန်းရှိသွားပါပြီ Always ကနေမတည်မပြောက်လွတ်မြောက်လာတဲ့သူတွေတဖြည်းဖြည်းနင်းနေလာပြီဆိုတာလူတွေသိလာလို့ခုလောက်စီကားတာလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မကြခင်ပြောက်သွားတော့မယ်တမိုင်းအဖြစ်ဆိုးကြီးကိုမျှဝေခံစားဖို့စိတ်ကူးရကြတာလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်။နောက်ဆုံးမှာတော့မယုံနိုင်စရာဆူရုပ်တဲ့ဒီအမွဲကွက်ကြီးဟာသတိရစရာခြေရဖောက်ဖွာကလေးပဲကြံရင့်မှာပါ။နောက်ဆက်တွဲအကျိုးသက်ရောက်မှုတွေကိုပါကြာရင်မိသွားကြမှာပါ။လူမြောက်လာသူတယောက်အနေနဲ့ဒီအမှုရဲကြီးမှာတက်တည်လိုက်မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ပြီးကလေးကတေလွန်သူများအတွက်ရောကြံရည်သူများအတွက်ပါကြားနာဖို့တက်တည်ခံဖို့တာဝန်ယူရမှာပါ။ဒါကရှင်းပါတယ်အတိတ်ရဲ့အောင်းမွေးပဲတွေကအားလုံးနဲ့ဆိုင်ပါတယ်အားလုံးပိုင်ပါတယ်ဒါကိုသူ့မှာဖုံးပြထားဖို့တာဝန်မရှိပါဘူးဒီတိတ်ကိုမေးကြတယ်မေးအောင်လုပ်မယ်ဆိုရင်အန္တရာယ်အများကြီးမကဘူးစော်ကားမော်ကားလုပ်ရလဲရောက်ပါလိမ့်မယ်ပြီးတော့တူလင်သူများကိုဒုတိယအကြိမ်ထပ်တက်တယ်လို့ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်တခါတလေကျွန်တော်အမေးခံရတယ် always ရဲ့တုံ့ပြန်မှုကဘာလဲတဲ့ကျွန်တော်ပြန်ဖြေတယ်တိတ်တိတာပေါ့တီလုံးလို့ဒီလိုအဖြစ်ဆိုးကြီးတွေအတွက်တုတ်ပြန်စရာလူမလို့ဆိုတာထက်တောင်းဝန်ဆိုတာပူပြီးလိုအပ်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြန်ဖြေပါတယ်အဲ့ဒီအမောင်ကာလာရဲ့ပြောမယုံကုန်ခန့်အောင်ဆိုးရုပ်ခဲ့ကြတဲ့အကြောင်းကိုပြန်ပြောမိကြရင်အဖြစ်ပြက်တွေကနီးနီးလေးမှလို့လို့ဟိုးဝေးကြီးမှကြံခဲ့တယ်လို့လူဖြစ်နေပါတယ်ဘလူပဲဖြစ်ဖြစ်အရေးကြီးဆုံးစကားလုံးတစ်လုံးကတောင်းဝန်ဆိုတာပါပဲတက်တီကတော့အစ်စ်ခံဖို့သူ့ကိုယ်သူအတင်းကျပ်ခိုင်းနေပါပြီဒီနေ့လူငယ်တွေနဲ့မနေ့ပြန်မှမွေးလာမဲ့ကလေးတွေအတွက်သူတက်တည်လိုက်မှာဖြစ်ပါတယ်။သူကအတိတ်ကိုသူတို့ရဲ့အနာဂတ်မဖြစ်စေချင်ပါဘူး။ဒီနေ့တက်ကရာဒီလောက်ပါပဲ။နောက်လာမဲ့ပိုင်းများကိုလည်းစောင့်မျှော်နှာထောင်ပေးပါဦးနော်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။အဆုံးဖြတ်ရှုချွတ်ချင်တဲ့ကနေကြိုဆိုပါရစေ။ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ညာဘက်အောင်နောက်မှာရှိတဲ့အနီရောက် Subscribe ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်ရင်လည်းအသိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းလောက်ပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အခုဖတ်ပြပေးမယ့်စာအုပ်ကတော့ဆရာတင်မောင်မြတ်ဘာသာပြန်ရေးသားထားတဲ့ညဆိုတဲ့စာအုပ်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ညသူ့ကိုဖို့သူတော်မူရှိဘူးလူတွေကခေါ်ကြသည်။သူမျိုးရိုးနာမည်ဘယ်သူမှမခေါ်ကြ။တီလည်းမတီကြ။သူကလူဆိုဟိုဆက်ဆက်ဒီဆက်ဆက်သမားစက်ကမျိုးကလေးဤဂျူးရက်ကွက်မှာဝတ်ကြောင်းတစ်ခုတွင်အနေများသဖြင့်သူ့ကိုဖို့သူတော်ဟုခေါ်ကြခြင်းဖြစ်ပါသည်။စက်ကမှာထရန်ဆီဗေးနီးယားပြည်နယ်မှမြို့ငယ်ကလေးတစ်မြို့ဖြစ်သည်။ကျွန်တော်ကြီးပြင်းခဲ့သည့်မြို့ကလေးဖြစ်ပါ၏။မူရှိကလူချီလူခင်ပေါ်သည်။သို့သောလူတိုင်းကချစ်ခင်သည်တော့မဟုတ်သူသည်အလွန်ဆင်းရဲသူဖြစ်သည်ကျွန်တော်တို့မျိုးကလေးမှမျိုးသူမျိုးသားများသည်မရှိဆင်းရဲသားများကိုပေးကမ်းဆွံ့ကြက်တတ်သူများဖြစ်၏တချို့ကသူ့ကိုမကြည့်ဘူးကြပေသူကလူတစ်မျိုးသူ့နေပုံထိုင်ပုံကတပါသာသို့သောသူ့ကြောင့်ဘသူမှစိတ်အနှောက်အယှက်မဖြစ်ကြရပါသူသည်အခါခတ်သိမ်းခက်ရွှေရွှေကလေးနေတတ်သူဖြစ်သည်လူတွေသူ့ကိုသတိမထားမိအောင်ကုတ်ကုတ်ကလေးနေတတ်၏ဒီအတတ်ပညာမှာသူ၏မွေးရပါဖြစ်သည်လူပုံကမြင်ရလျင်ရဲစရာခန္ဓာကိုယ်ဖွဲ့စည်းပုံကအချုံမကျအရှက်ကြောက်ကြီးသည်သူ့တွင်အင်ဂျီရာခြင်းမရှိခြေသလုံးအိမ်နိုင်သမားဖြစ်၏သူ့ကိုတွေ့လျင်လူတွေကပြုံးကြသည်ကျွန်တော်ကတော့သူ့ကိုခင်သည်ဟိုးဝေးကြီးကိုလှမ်းကြည့်နေတတ်သည့်ပြူးကျက်ကျက်ရည်ဝေဝေမျက်လုံးတွေကိုသဘောကျသည်မိုးရှိသည်စကားနှဲသူဖြစ်၏တချင်းတကြောကြောဆိုနေတတ်သည်သူဆိုသည့်တချင်းများမှာဓမ္မတည်းများဖြစ်၏တချင်းဆိုရမှရုတ်ချီးရက်ပြီးဒုက္ခကြောင့်ပြောခြင်းပြောနေတတ်သည်ဓမ္မတိကျမ်းစာကိုကိုးကားပြီးကိုတော်အရှင်၏ဝေဒနာကိုဟောခြင်းဟောနေတတ်သည်ကပ္ပလာကျမ်းတော်မြတ်၏အလိုအရလူသားတို့အားဒုက္ခအပေါင်းမှကယ်တင်ရန်ဖျားသခင်သည်ဆောင်းဆန်းလျက်ရှိကြောင်းလည်းအလေးနက်ထားပြီးဟောပြောတတ်၏သူကို1940ခုနှစ်တွင်ကျွန်တော်စတွေ့ခြင်းဖြစ်သည်ဒီတုန်းကကျွန်တော်73နှစ်တောင်မပြည့်တတ်သည်အရာရာကိုထိုးနှင်းသိမြင်နေတတ်သည့်အတွက်နေ့လယ်ပိုင်းတွင်ဂျူးလူမျိုးတို့၏ဓမ္မဟောင်းတလမုတ်ကျမ်းကိုသင်ရသည်ညအခါတွင်ဖျားကျောင်းသို့ပြေးပြီးဝေပြရသည်တနေ့တွင်အဖေကိုကျွန်တော်ပူဇော်သည်ကပ္ပလာကျမ်းကိုကျွန်တော်သင်ခြင်းပါသည်
tin bê mi siya sha bê ba mi chang pyo ro a phi ka chano nge di chang shin pya di ta nge lo ma di de Maimonides 1935年，川内亚里设兵抵达九路牛追口线的表人，阿达东山没别个嘛，出家人念念都为用尽木骨没力来压不的，对安尼也念的的，都是嘛，大陆越南的奶奶，切干江沙瑞，念这些，大瑞古今年也用老亚没，真诺皮的萨达皮的特务皮巴的，哎呀呀古勒对家家对口的都皮巴的，多多都巴瑞生产的的古土坡里没些吧，米达苏维米亚古文土坡里没些。 ပြီးတော့ရရွေရွေကိုမိသားစုကိစ္စထက်ဦးစားပေးသူဖြစ်၏ကျွန်တော်တို့စစ်ကမြို့ကလေး၏ကျူရက်ကွက်တွင်ရမီရဖအဖေသည်လူယိုတေရှင်ယိုတေတဝူဖြစ်သည်အားလုံးသူ့အကြံဉာဏ်ကိုယူကြရသည်သူတခုံးပြောလျင်ပြီးသည်ကျွန်တော်တို့တွင်ညီကိုမောင်နှမလေးယောက်ရှိသည်ဟီတာကအကြီးဆုံးသူ့အောက်ကဖေကျွန်တော်ကနံပါတ်၃တအူးတည်းတော်သားညီမအငယ်ဆုံးကလေးကစီဘိုရာအဖေနဲ့မိကစတိုးဆိုင်ကလေးတစ်ဆိုင်ဖွင့်ထားသည်အမက
ကျွန်တော်ကပါလာတင်ခြင်းနေမှန်သူအငဲတတိထားမိတော့သည်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်စိတ်ပြတ်အောင်မကြခဏပြောနေခြင်းဖြစ်ပါလိမ့်မည်တို့တော့အဖေရွေကျဲအထာမမြောက်ပါကြီးကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တင်ကြပေးနိုင်သည့်ဆရာရှာသည်ကျွန်တော်ဆရာမှာဖိုးသူတော်မူရှိဖြစ်ပါ၏တနေ့တွင်ကျွန်တော်ဖျားဝတ်ပြုနေသည်ကိုသူစောင့်ကြည့်နေသည်ဖျားဝတ်ပြုရင်ဘာလို့ငိုရလဲသူကကျွန်တော်စိတ်ထဲကိုဖောက်ထင်းမြင်နိုင်တယ
ကျွန်တော်ရင်ထဲမှာတစုံတရာကြီးစေစုံမှုကြောင့်ငိုကျင်လာတဲ့တဖြင့်ငိုကျင်းမိခြင်းဖြစ်ပါသည်ကျွန်တော်တည်သည်မြားဒါပဲဖြစ်ပါ၏သူကခဏထိုင်ပြီးစမ်းမိသည်မင်းဘာဖြစ်လို့ဖျားဝေးပြူတာလဲဘာဖြစ်လို့ဖျားဝေးပြူတာလဲတဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုဖျားရမှာလဲဘယ်လိုမေးခွန်းကြည့်ပါလဲကျွန်တော်ဘာကြောင့်အသက်ရှင်နေတယ်လဲဘာကြောင့်အသက်ရှင်နေတယ်လဲကျွန်တော်ပို့ပြီးစိတ်ဓာတ်ကြစားပြ
အမေဖြေတဲ့တွင်တစ္ဆာတရားကိုရှာဝေတွေ့ရှိနိုင်သည်ဟုသူကဆိုသည်လူသားကအမေရှိသည်ဖျားသခင်ကဖြေကြသည်တို့တော့ကိုရောအရှင်ကြီးပြောကြားချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့နားမလည်နိုင်ဘာကြောင့်နားမလည်နိုင်တာလဲအဖြေတို့သည်လူသားဝိညာဉ်အနှံဆုံးအပိုင်းတွင်တည်လွန်သည့်တိုင်နင်းမြုပ်နေခြင်းကြောင့်ဖြစ်သည်ဒါကြောင့်တကယ်အဖြေကမင်းစီမှာပဲရှိတဲ့အလီစာကိုသူကကျွန်တော်ကိုတရုတ်ခွဲပြသည်ဒါဆိုခမရကိုဘာလို့
ကျွန်တော်တို့နေရာဒီလိုပဲညှက်နေပါဆွေးနွေးကြသည်ဝိပြုသူများပြန်သွားလျင်ဖျားချောင်းနဲ့နေရာသားထိုင်ချင်ရပြီးကောင်းငန်းနေဖျားနိုင်မိမိမင်းနဲ့စကားပြောကြခြင်းဖြစ်သည်တညရွေတော့ကျွန်တော်ထုံကြီးမိသည်စက္ကမတင်ပေးနိုင်မိလို့တရားမှမရှိဘူးကပ်ပါလာဟာကျွန်တော်တို့ဂျူးအဖေးထံမှအမြင်ဆုံးကြံပြသူစိတ်လိုလဲရပြုံးသည်အတန်ကြာမှစကားစားသည်တစ္ဆာတရားစီသွားတဲ့လမ်းမကြီးကိုရောက်နိုင်သည်လမ်းတွေ့ရအများ
ကိုလန်းနဲ့ကိုသွားရမယ်။သူများလန်းကိုကိုပြီးမသွားရဘူး။ကိုမိရင်သူသာအန်ရဲ့အတွေ့မှာမဟုတ်ဘူး။အဲ့ဒီလမ်းပေါ်ကလူပါစက်ကွင်းမလို့ဖြစ်သွားတတ်တယ်။ဤသို့ဖြင့်ခေါင်းကောက်စရာမရှိအောင်စင်းရဲတကထုတ်ခေါင်းဖိုးသူတော်မူရှိသည်လေးနဲ့ရှုပ်ထွေးလာသည့်ကပ်ပါလာဓမ္မတရားကိုနေစဉ်ပို့ချလေတော်သည်။ကျွန်တော်ဒီအလိုလျောက်တို့၏တာဝကဖြစ်သွားရလေတော်သည်။ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ခေါင်းင
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အနေနဲ့ပြောပြမယ့်အကြောင်းအရာကတော့အခါတွင်ဖိုးသူရုံမရှိသည့်ကျွန်တော်အားရှေ့ဆောင်နိုင်သည့်ဖိုးပြဆက်ဆေးရပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်လိမ့်မည်ဟုယုံကြည်လာတော့သည်အမေနှင့်အဖေကိုတထဲတည်းဖြစ်အောင်ဆွမ်းဆောင်ကူညီနိုင်မည်သူယုံကြည်လာတော့သည်ဤသို့ဖြင့်တနေ့တွင်နိုင်ငံသားတချို့တွင်စစ်ကမ်းမှထွက်ခွာရမည်ဟုတော့အမိန့်ထွက်လာသည်ဖိုးသူရုံမရှိသည့်နိုင်ငံသားတချို့
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆက်လက်နဲ့ပါသွားကြဤဘုရားယုံတို့ကျွန်တော်တို့လူတွေတာယောင်လို့ဆက်ကြသည်ပလက်ဖောင်းပေါ်တွင်လာယောင်လို့ဆက်သူတွေအားလုံးကိုကြသည်မိုးကုတ်စဝိုင်းစီတို့ယထာကြီးပြေးဝင်ပြောက်ွယ်သွားလိမ့်မည်မိကုမမင်းများသာလွင့်ပြောင်းကြရည်ဤကျွန်တော်နေပြည်မှာလူကြီးတယောက်ကတပြင်းချပြီးပြောသည်အင်းဆက်ဆက်ဘာတွေထပ်ဖြစ်လာအောင်မလဲမသိဘူးနော်ပြောင်းရွှေ့နေရခြားထားခံရသည့်ဂျူးတွေကြောင့်မက
Tuh, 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 tu
Bama macu jadilu achei nui kongsong ke ledi. Chanuru i bawa atui rui di, tinye i jan di biandi. Zizai nui yang kong di jadi, chanuari i e lulu sa jan di jadi. Kali rui a chan jam shi kasa ni jadi. Dani rui, we chan nai du chanu wimbi se se rui, kong dan liya daku bo tai ni do mu shi gu chanu mien lai di. Tu ne a bang ba rui pi chan kongsong gu, tu ga kye zi duin ja chanu gu biya biadi. Turugu te sang doa di jatadi, Hungary nasa gu piabi, Poland nanga tuin du samang doa di. Hungary yamya lama, Gustavo Roga nasa tuin lue yu lakhandi. Tani yarin jatadi, turu alonggu jatabo masin zebi, atin sang di, lori kaji miya bodu tindi. Kaji rui ka turugu tindi, te doa te du maung tin doa di. Te doa re yaw do, alonggu kawo masin khandi. Biro, turu a, iyama tuin ji rui du khandi. Bidi iti, Gustavo sibling dia kah sah jin ini. Turu alu bidi ini Gustavo roga, turu alu turu sarodi. Alu dekji mau ini sesiapin. Aje nak kembali soal lumasan soalnya, jenazah malu rigo setan apa yang mulaodi. Kelalaian malu rigo, tuan kan nasi wisi i, kangau si i. Biro, terhalang je mang piodi. Klimnya ko lirah tu miao tembi, leter senyadi. Di mewe ma, kolume ni ma, kalisi ya te doa tuan, terkay pipya kajen piodi. Kau tu rombongan belu lumia ke dalam le. Tapi kau sendiri uu jang bela. Tu cerau dia tanah tengah ya ke di. Tu do, tekan meyau tanah piau ke bi. Ni bang meyau sa, ni bang meyau sa tu lansia ke ya di. Jauh ini deh mat deh, jauh ya deh mat deh apa dah bi. Tahu yang sah tahu ye kiri sa ke di. Tu tu jauh ni gu, jauh lumia cengeng simpan di. Mende mesin ni, sengen sengen pin ni sa di. Meka hudi kiri malai jang. Tu dah gu mepi ke, tu gu izin pi bahu. Siku dang masyadi, acau dama kubi ejang, sadi sadi niya. Jono ni piantui di moshidi, horong ha podu lo moshi mahodo. Tum ya lom ya rin, ayang sen mishiro. Horong ha lo ta chenu lem suro. Piyata ken jang, dama ha, dama di ejang nuigo, mahom piyo ro vi. Tum yin ge ya di mien guen nui, tu udwe jongo da moshi tatalele piyo ni ro di. Todo lurui ga tu piyo ra gu miyo. Padu ma nam rong di niya. Tachou ga su liye tu gu lurui ta na la a, Lojian selain itu pion di lelu tin la jadi, pion la jadi. Tetapi kamu tu juga bihu tin la jadi. Mesti kan guru dah mengajar pion jadi. Oh, mesuiru. Tu yang dah yang cuba lo. Jadi pion aku terus nak tang jawa. Jadi pegang sungai boh meluwa. Jadi aku pegang sungai boh meluwa. Kiu nata boh meluwa. Nata yang nata pegang jawa. Tuka ayam tu wibu tu nyago yo. Nyawa wibu tu nyago ba. Wujang dorin. Oh he dah mengajadi. Jadi aku orang tu gua meluwa. Wibu sudah mau pergi naik, tu tenar itu jono narau madi, jauji bu jauza badi, tu do, tu gu tenar yang dah tenar bi jauji lumia geba, tu gam ye iri cabi jono gu piadi, tu gu ngaku juni bi tini cariwa, tu melon ne maca ladi ye iri bau dega, piang sa dui ne tu ne i, tak haro tu gu jono memi di, luri ka kenyal piara gu balu jauzi tini dale mushi, jono tak kenyal ni amasoi, tu lu jauyo mjauyo, kiu sai mama hobi, tu melasi mei tadi. Acheng ni memang kau orang lawan ni di la, biro, siapa lepas jadi, memang dia bu Eli, memang nama leh naik dia bu kuah, ngakang orang lawan lu lara, ngadiku ajar pialan nangai le, adi kau orang ngapega ya le meten le, ngadiku pialan apa dah, ngadi tuah bi pade ajar minggu pialan lu be, tama minggu minggu mien sendir dia naima, acheng si dia Eli, buang sura pala, ngasabi minyak nahu, ngaka udah lom terkang jat, tama ngadiku ajar pialan jin dia le. Minggu tadi bebo be, tapi macam tu mah ngasa kaku macam jauh gua. Di luar tu biasa le, cinga tangguh ya lisan nak kuni kongla mawa. Nampain tu, cinga tu piannya, pemain dan pemain ni di. Jenolunya ni dan radio nampang jadi. BBC malun ni, cinga gua macam jani ya i. Stalingrad gua zaman tu pengen ni bi. Tu dia semua nara, tu si pemain ni jadi. Sekarang mungkin mah jenolun julu mula gamu, agak bagu mula ni jadi. Sudah ni jadi. Macam sudah biro mihu yang jin ni jadi, jangan kah sahku jual api dene di, ni orang dalam macam gua bi, ni orang kapal aku bi, api kah sah lalu depannya, jadi wajib kisah risa lalu ni di, roha shana, jun ni gua beri orang, nuai sembuh dua, jangan lupa pujau lagi, di beri orang amah hidup dua, pujau senja bu agak zohu, jangan amiga terkini cahai, itu pun tangguh ya lize tunggu ni kongsong dua lidi, tangguh ya lize liku ni nuai kala. Rasa sembuh bima mengalami terima jangan ia di, zaman ini susah buat jangan ini, bapa, ibu mada ni apa siam luarui, nenek ni ada sahaja ramai, jadi dapat aduan, boleh bincang bincang ni, lahir jangan jangan ni.
ဒီနှစ်ຫນွေဦးမှာထူးခြားသည့်ຫນွေဦးဖြစ်သည်စေစံကြောင်းလမ်းခြင်းများလက်ထက်မင်္ဂလာတရေများမိရှုတန့်စဉ်မိဖွားခြင်းများဖြင့်မင်္ဂလာပေါင်းနှင့်ပြည့်စုံသည့်ຫນွေဦးဖြစ်သည်တန်နေတော်၏လင်းမြန်သည့်အဟုန်ဖြင့်ဆွေနှွေးနေသည့်တံမြန်ထိုးစစ်ငါတို့ကိုဟဲ့တလာကရံပြူးကျင်သည့်တိုင်ဘာမှတတ်နိုင်မည်မဟုတ်တော့ဘူးစသည့်တရေများသည်လူတိုင်း၏နှုတ်ဖြာတွင်ရောက်နေသည်ဂျူးတွေကိုတုတ်တင်
ပြောနေကြခြင်းဖြစ်သည်မြန်မြန်ပွဲပြီးစေခြင်းတွေကြပြီးဟန်ဆောင်ပွဲကြီးကိုဆက်မနွှဲကျင်ကြတော့ပွဲတော်တတမမြောင်နေတွင်မင်းသားကောင်းဆောင်ထားသောဘီလူများမျက်နှာဖုံးခွာချလိုက်ကြတော့သည်လူမှုရေးကောင်းဆောင်ကျူးလူမျိုးများတုံးရလုံးလုံးအိမ်ပြင်မထွက်ရအမိတ်မနာခံရင်တည်တယ်ဖို့သူတော်မူရှိသည်ပင်ဘာမှမပြောဘဲနှုတ်ဆက်နေ၏စကားပြောဖို့စိတ်ဝင်စားသလိုခေါင်းငိုက်ဆက်ချကလမ်းတကာလျှောက်သွားနေ၏လ
ကျွန်တော်မပြောဘူးလားဟုအော်ပြီးအဖေဘာမှမပြောနိုင်ခင်ပြန်လက်ထွက်ပြေးသွားသည်ထိုနေ့တွင်ပင်ဟန်ဂေရီရဲများကဂျူးရက်ကွက်တွင်အိမ်ပေါင်းစစ်တပ်ပြီးဥပဒေထပ်တိုးပြန်သည်ဂျူးလူမျိုးများသည်များရွှေငွေကြောင်းမြတ်ရတနာပိုင်ဆိုင်ခွင့်မရှိခဲ့ရှေ့လင်ရှိသည်များအားလုံးတတ်ဆိုင်ရသူအနှံ့ရမည်တဲ့အမေမနာခင်ရင်တည်တယ်အဖေကမြေရောက်ခန့်ဆင်းပြီးအတွင်းပစ္စည်းတွေတို့မြုပ်သည်အမေကမို အိမ်ထဲတွင်ဟိုလျှောက်တီရှောင်းနှင့်ရောင်နာနာဖြစ်နေသည်တခါတလေရက်ပြီးအိမ်သားတွေကိုအကြောင်းသာငေးကြည့်နေတတ်သည်နောက်သုံးရက်အကြာတွင်အမေတို့ခုထထွက်သည်ဂျူးလူမျိုးတိုင်းလက်ပတ်အဝါစီးထားရမည်လူကြီးချို့အဖေ့စီရောက်လာပြီးတိုင်ပင်ကြသည်အဖေကဟန်ဂေရီရပ်ဘက်မှအရာရှိကြီးတွင်နေအကျွမ်းဝင်သောကြောင့်ဖြစ်၏အခြေအနေတွင်နှစ်ပတ်သက်ပြီးအဖေအားဝိုင်းမိကြသည်အဖေသဘောထားအကောင်းဘက်ရင်သည်စိတ်သိပ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဇာတိုက်ထွက်လာသည်စားသောက်ဆိုင်များလက်ဖေးဆိုင်များတို့ဝင်ခွင့်မရှိတော့ဘဲနောက်ပိုင်းတွင်ယထာစီခွင့်စုယုံဝတ်ပြုခွင့်ပါရုပ်သိမ်းလိုက်သည်ညာ6နာရီကျော်လင်းလမ်းပေါ်မထွက်ရတော့ဘဲနောက်ဆုံးတွင်ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေကတနေရာတွင်စုထားပြီးတန်ဆူကျိုးခတ်လိုက်တော့သည်စကတ်တွင်ဂျူးစခန်းတစ်ခုဖွင့်လိုက်သည်ပထမစခန်းမှာမြို့လယ်ကောင်လမ်းလေးကဆောင်နေဖြစ်၏လူအများကြီ
ကျွန်တော်တို့အိမ်ကလမ်းတောင်အိမ်ဖြစ်သည်လမ်းကိုမြင်နေရသည်မျက်နှာစာနဲ့အိမ်နဘေးတစ်ဖက်မှာပြင်ပေါက်တွေကိုအသိပေးပေးလိုက်ရသည်လမ်းပေါ်ကိုအိမ်ထဲမှာလမ်းမမြင်ရတော့ဘဲအခန်းလွတ်တွေကိုသူတို့အိမ်မှာမောင်းချခံရသည့်ဆွေမျိုးများအားပေးထားရသည်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီဘဝတွင်ကျွန်တော်တို့နေသားကြလာသည်နိုင်ရံတွေလိုမျိုးတန်ဆွေကြိုးတွေကာယံထားသည်ကိုကြောက်စရာဟုမထင်တော့ဘဲ ကိုလူမျိုးချင်းချင်းစွတ်စွတ်စီစီနေနေရတဲ့ဖြင့်ဟင်းမဆိုးပါဘူးဟုဖြေနေကြရသည်ဂျူးသမရနိုင်ငံတေးတေးကလေးတီထောင်ဖြစ်ပြီးဟုသဘောထားကအုတ်ချွေရေးကောင်စီတစ်ခုဖွဲ့လိုက်ကြသည်ပြီးတော့ဂျူးတို့အဖွဲ့တာရေးနာရေးအသင်းအလူသမားရေးရာအဖွဲ့ကျမ်းမာရေးကော်မတီစသည်စသည်ဖြင့်အစိုးရအဖွဲ့တစ်ဖွဲ့တိုင်းတောင်းဆိုအောင်စီယုံဖွဲ့စည်းကြသည်လူတွေအားတက်လာကြ၏ရန်လိုမုန်းထားသည့်ဂျာမန်မျ
ဒီနေ့ရည်ပြင်းနေဝင်ရသည့်အတွက်တဖြည်းဖြည်းပြောလာကြသည်တို့တော့စိတ်နောက်ဆက်ဖြစ်စရာများကတော့ရှိနေမြဲပဲဇာမန်တွေကဆေးရထားတွေပေါ်သို့မိသွေးတင်ဖို့ရောက်ကြများအားလောဟာဆင့်ခေါ်သည်တို့တော့နေစာဒူဝါရမဟုတ်ဒီလိုကိစ္စကလေးများမှလွဲ၍အချိန်လေးရရသည်ထူးဆန်းစွာအင်းငင်းလျက်ရှိသည်လူတိုင်းဆိုရင်စိတ်များမိမိအိပ်ပျော်နေလေသည်စစ်ကြီးပြီးသည့်အထိဒီတိုင်းစက္ကန့်တော့ရတော့မြည်ဟုကျွန်တော်တို့
lin yin tan pyan phit la mi bo chano ro sakhan ko cha man ri au chou nei di mo ho ju ri au chou nei di le mo ho mi ye ya ma te cha chin ga au chou nei chin phit di di ti nan ya di jesu ro bwe ma tai ngin na pat lo ni ji phya ywe nwe do ni ti ni lan mya bo twin lu ri e lu lu lan ta la ni cha chin ti yaw ni ti yaw lan nau sat lai cha ye lai cha mo lai cha ne khle ri le lan bo twin thwet ye pya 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 ka za ni cha i ကျွန်တော်ကចောင်းနေပဲတငယ်ချင်းများနဲ့အတူအီဇာမာလစ်ဤပန်းကျယ်နေတွင်တာလမိုကျန်းတော်မှာစာတန်းတစ်စောင်ကိုထိုင်ဖက်နေသည်။ညပိုင်းရောက်တော့ကျွန်တော်တို့အိမ်ရှိတွင်လူ20ခန့်စုပြီးစကားပြောနေသည်။ကျွန်တော်အဖေကအခြေအနေကိုသုံးသပ်ပြနေသည်။ဖြစ်ရမန်ဇလန်များကိုညှက်ခါညှက်ခါဖြင့်ဖြစ်သည်ပုံပြောကောင်းသူတယောက်ဖြစ်သည်။ထို့စဉ်ဝင်းတကားဝုန်းငယ်ပွင့်လာပြီးဟိုးရုံကဈေးတယ်ယခုဂျူးရဲဖြစ
ဖြစ်တာလည်းဖေကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းမိကြသည်မတည်သေးဘူးငါ့ကိုအရေးပေါ်ကောင်းစီအစီဝေးတက်ရမယ်တဲ့တခုခုဖြစ်တော့မှတည်ကြတယ်အဖေကပြောလက်စားစလန်းကိုတန်လန်းချင်းနေရထားပြီးဆက်ပြောသည်ငါတော့ရောမယ်အစီဝေးပြီးပြီးချင်းပြန်လာခဲ့မယ်ခဏဆောင်နေကြပါသူဘလောက်ကြကြကျွန်တော်တို့ဆောင်ရတော့မည်ကျွန်တော်တို့၏အိမ်ရှိကောလတ်ဒီခွဲစိတ်ခံပြင်ပအေခန်းတခုလိုတိတ်ဆိတ်နေသည်ကျွန်တော်တို့အားလုံး
ဒီနေ့ငါစိတ်တွေလင်းနေတယ်ထိုးချက်ကွက်ထဲကိုမျက်နှာစင်းချမှတ်နှစ်ယောက်ရောက်လာတယ်။တေးစားတယ်သူတို့တွေကရိုးရိုးစစ်သားတွေမဟုတ်ဘူးကက်စတာဘူတွေဖြစ်ရမယ်သူတို့ရောက်လာကြတဲ့ကမြင်နေချစစ်ဘူတွေပျောက်သွားတော့တာပဲဤသို့ဖြင့်တကောင်ချင်းသွားသည်။
Beduma ibu sing bekuja, lecok ku engku kena bianjadi, nyenna laro alung bianjadi, api bianyang lien tu nugu langko bu matua jai. Nausong duema api bianyang ladi, tu mienna reng tu imishiro, tu unado lure subiung duwe jadi. Belure le echeni piowa bianyame, karang luwen pesima, seita daya dren emiumiu jaya di echeni wamie jadi. Dodo api mienna gu tibi alung son dua jai. Nausong api bi piodi, echeni makau piobi. Majamit ngai ni di, bima lidu esa piodi, tu niya shui jaya leme, niu wama sakhen na kulo, longa pia teng pia mi, mana pia ma sabi, dalam shui piang jaya mi de, api ga ta be piodi, jono ruga a tei sei ti jini jadi, dalau su di dering pia sei ti jini jadi, pei gu piang ya ma le, jono rugu pei ko to ma le, ti kei sa gu liu we ta di, kong sa pia di api di au te ta di ya mi, dodo api ga tu pio le mi mho, pio nai le mi mho. Pajalian kastabuga tuku jatuh mihu cincau tadi. Nasong apiga timin jadi. Hola mahola ramadiu. Drenja ya telau do tuku hangiri dega tenia ya ku kota bi. Ose dekuma alulu kai mere. Sekarang nejane ni lure. Cakukak dani piobi tei tadi. Bima sabiadi. Dua long kuan pisi de tayu gunsiye. Jowo itema awenene sazianene julanane. Datte bama bumi yabu. Tei tadi. Adan jama. แกทว่าจ้ารออีนี่น่าจะหนูหนูเดียวอาลงอดีตพี่อ่างลูกท้าใจยามะจันโอนามาเย่เมเมรีลูกลูกชาชาพี่ทว่าจ้าดีเอี่ยมาหนูลาดีชิลันยามะพี่ทว่าจ้าดีเอี่ยเนี่ยจันโอรู้จีเจนยี่อีอดูเนี่ยมิวเดียวกับจันโอรู้แค่เนี่ยเวลาปีดูดูเปลี่ยดีไปท่าเรียนเนี่ยมาอุดช้ามาตะการลาเข้าหนีเลยสิบีรอมาไปดูเบลว่าตะการลาเข้าดีกูจันโอตียาดีอภิเมย์สุยฮังกิริเย่ยาสีเดียวลาดรีเบจิมพี่ดีจันโอรู้กูตั้งสิจูมาแค่เพียงตัวกับอภิเอกกับเปลี่
ကျွန်တော်တို့မိသားစုလွတ်ရလွတ်ကြောင်းထွက်ပြေးနိုင်စရာအကြောင်းရှိရဲ့တို့တော့ကျွန်တော်တို့ဒရင်ဘောက်ကိုအတန်မကြောင်းခေရခက်စီဖွင့်နေရလေရအချိန်အတန်ကြာသွားသည်ပြီးတော့မှအပြင်းတွေတူမရှိတော့ဘူးစခန်းတစ်ခုလုံးနိုးနေကြပြီတအိမ်ပြီးတအိမ်မိတွေလင်းလာသည်အဖေမိတ်စေတရားဟောဆရာတအူးဤအိမ်ထဲသို့ကျွန်တော်ဝင်လာခဲ့သည်အိမ်ရှင်လူကြီးကိုကျွန်တော်နှုတ်လိုက်သည်သူကြီးရဒီမှာအိမ်မက်မက်နေစေဖြ
mana soji cenderu alam canggih ya maaf ya, bego lehola, elaku cenderu memihwan ya, pamigo ma memilihne, eri migo ngap ya terkini ma pi nama, keba, tawa ya, cenderu biarari tu telung mana le bumi ya, cenderu june bimya tu tinne dalam di, min bahari biar ni ala kali, beki itu ya male, balu itu ya male, bahari pi konglu le, min sing nanti ya lain. ไอ้เช่นบุรุษเพียงจะน้องกูสั่งจีนีดอมยาลงมาเช็คชิ้นผิวเธอละก็ที่เดินผ่านไปแล้วดิจะน้องอาการดีเช่าแล้วดิเรื่องนี้เองสักครู่มีอาจจะส่งเนื้ออีจะน้องนักข่าวมาอาจจะมีขนาดตีตัวตัวลูกภาษาการมาสับยอมเธอด้วยน้องสาวเช่นเดียวกูตัวน่าเลยตัวดิไอ้ยาเรามาท่าดิเอาไว้วัดดิตัวไม่มาไอ้นี่ตัวเครื่องสีเช่าตัวดิจะนำยาสับเพียงตัวไม่มาหน้าผู้บอกกูเล่นดิมีดมีจีกันยาลงเป็นจีบีเปล่าดิปีรอคลีนี้กูตัวโน้ดิ จะนอนทับยีลางเอี๋ยคู่รักเช่นนี้ก็มีลาดีมันเลี้ยนอายุก็เช่นเช่นยาวตัวดีที่ยาอีแต่พี่เดียวพี่เอลวายเป็นหมอหนีบีไม่ใช่ป้องเดินดีกว่าเนตยาช่วยยากกว่าการสิยงกูพี่บีแต่ที่น่าท้องยานเนี่ยเป็นเส้นจะไม่ได้มีมีมาทั้งลิมลาหูพี่จีนี่จีพี่น้องสองเช่นที่เกาหลีมีกูคู่ด้วยกูเส้นนั้นนี่เจ้ามีดมีมีก็จะอุบเจ้าจ้ามองผู้จานเนี่ยลูกชายนี่จ้าดีแต่ช่วยกับเจ้ากูไอ้ด้วยช่วยนี่จ้าอีคลีดเงี้ยมีอาสาจีบีลูกจีรู้ก
ကျွန်တော်တို့အိမ်နောက်ဘေးတွင်ဈေးတမျှစီကားနေဤအဖို့တန်ပစ္စည်းတွေပြန်ကျန်းနေဤကော့စောတည်ကြီးတွေငွေပြောင်းနိုင်ပန်းဆိုင်တွေကျန်းစာအုပ်တွေနဲ့ဖျားစင်ပေါ်မှာရှေးဟောင်းပစ္စည်းများဖုံတော်ရဲတွင်မြေမကောင်းရှုမကောင်းသူတို့တွင်နေရာမရှိတော့ဘဲရင်ကျိုးစရာမြင်ကွင်းမျိုးဖြစ်ပါဤလက်ပါတော်ကောင်းငင်ပြပြအောက်တွင်မြင်ကွင်းများအကြီးတန်းလွန်လာသည်မနက်၈နာရီထိုးတော့ပင်မလွန်သည်ဖြင့် ကျွန်တော်တို့ခြေရီလက်တွေထုံကျင်နေပြီအုံနောက်တွေကအပူပွေးခံရသည့်ခဲလိုအရေးပြောနေပြီစုပြီးဖျားရှိခိုးနေစဉ်လမ်းထဲမှာဆူဆူညံ့ညံ့အတန်တွေကြားလိုက်သဖြင့်လွယ်ထားသည့်ကျန်းစာအုပ်ကိုဖြုတ်ချပြီးပြတင်းမောက်စီသို့ကျွန်တော်ပြေးသွားသည်ဟန်ဂေရီရဲတွေစခန်းအတွင်းဝင်လာပြီးအော်ဟစ်အမိန့်ပေးနေသည်ဂျူးတွေအားလုံးထွက်ကြမြင်မြတ်လို့သူတို့အထဲတွင်ဂျူးလိုမျိုးရဲတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေလည်းပါသည်
ဟန်ဂေရီရဲများကသူတို့အလုံးမြင်မြပြီးစေဖို့သူတို့ဤထုတ်တေတနတ်တင်တွေစိတ်တိုင်းများအတုံးချလေတော့သည်တကြီးရွယ်ဦးတွေကိုပါချမ်းသာမပေးမတမ်းမဆွမ်းထုတ်ပြတာတွေကိုပါမညမတရိုက်သည်အင်းတွေဘုံမတယောက်ချင်းမောင်းချသည်လူတိုင်းအထုပ်ဘိုးကိုစီထမ်းပြီးစင်ကြရသည်စေနာဤတွင်အင်းတွေဟောင်းလောင်းဖြစ်သွားသည်လူတွေအားလုံးလမ်းပေါ်ရောက်နေပြီရဲကအင်းနောက်စုစရာနှင့်တိုက်ပြီးလူစီရင်ခေါ်သည်တကြိမ်နှစ်က
ကိုဘော်ရင်ကဆက်ဆက်နေနေကြပြီခလေးတွေကအောင်ကိုပြီးရေတောင်းကြသည်ရေကအိမ်တိုင်းတွင်ရှိသည်အိမ်ရှိမာရောအိမ်နောက်မှာပါဖဲအိမ်မဆိုရှိသည်တိုးတော်ဘသူမှမလုပ်ရကြဟန်ဂေရီကျူးလူမျိုးရေးများကခိုးချောင်ခိုးဝဲရေရှာပေးကြ၏ကျွန်တော်တို့မိသားစုကနောက်ဆုံးရထားကြမှာဆေးရမည်ဖြစ်၍ဟိုဟိုတီတီတွားခင်ရသဖြင့်ကျူးရဲတွေကိုအကူအညီပေးနိုင်ကြသည်နောက်ဆုံးမုန်းလက်တနာရီတွင်မှစကန်းကထွက်ခါဖို့
ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ညာဘက်အောင်နာမှာရှိတဲ့အနည်းရောင်ဆပ်ခရိုက်ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်ရင်လည်းအတိအပြည့်ကြရအောင်ခေါင်းလုံးပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်တော်တော်လုံးနေလာခဲ့ကြသည့်အင်တွေကိုလက်မကြည့်ကြတော့လမ်းတွေကိုလက်မကြည့်ကြတော့ပန်းခြံတွေတင်ကြိုင်းတွေကိုလည်းခေါင်းငယ်ကြည့်မိသူမရှိကြတော့ဘူးလူတိုင်းလူတိုင်း
ကျွန်တော်တို့ရောက်လာခဲ့ပြီ ကျွန်တော်တို့ဆော့ဆော့အေးရဝင်ကြသည်အဖေကမအိတ်ခင်ကျွန်တော်တို့ကိုပြောသည်ကလေးတွေစိတ်ချလက်ချအေးကြတပတ်ခါတည်းဘာမှအကြောင်းထူးမှမဟုတ်ပါဘူးအဖေပြောသည့်တပတ်ခါမှအင်္ဂါနေ့ဖြစ်သည်တနင်္လာနေ့သည်ဝီလင်ဝင်လေးအိမ်မက်လိုလိုနှွေဦးကလေးပြေးတွေလွင့်နေသည့်တိမ်မြင်ကလေးများလိုလိုမကြီးမရကုံဆုံးသွားလေသည်ကျောပိုးအိတ်တွေပြင်ကြမုန်းဖုတ်ကြနှင့်မို့ကျွန်တော်တို့တအိမ်သားလုံးဘာမှထူးထူးထူးတ
ကျွန်တော်တို့ကိုမွေးခဲ့သည့်အိမ်တွင်နောက်ဆုံးအေးရမိညာဖြစ်လေသည်အာယုံမတက်မီကျွန်တော်နိုးလေသည်အိမ်ကမထွက်ခင်ဖခင်ဝိပြုခြင်းရမရပါမလားမသိအဖေကကျွန်တော်တို့ထက်စောစောထားပြီးအချိန်နေစနေနာဖို့မြို့ထဲထွက်သွားသည်ရှင်းနာရီလောက်တွင်တရင်ကောင်းနေပြန်လာသည်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့မထွက်ရသေးဘူးတဲ့မြို့ဆင်ရက်ကွက်မှာဂျူးစခန်းကိုပထမပြောင်းကြရမည်
နောက်ဆုံးအတုံးနဲ့ထွက်ဖို့ဆောင်ကြရမည်ကိုးနိုင်ထိုးတော့တနင်္ဂနွေနေ့ကပုံစံအတိုင်းပြန်တွေ့ရသည်ရဲတွေကထုတ်တရုံဝင်ဝင်နဲ့လမ်းနှဲတွင်လိုက်အောင်နေသည်ဂျူးတွေအိမ်ပြန်ထွက်အားလုံးထွက်ကျွန်တော်တို့အားလုံးအသင့်ပြန်ထားပြီးဖြစ်ပြီးအရင်ဆုံးထွက်လိုက်သည်အဖေနဲ့မေကြီးမျက်နှာကိုကျွန်တော်မြင်နေသည်သူတို့မျက်ရည်ကိုကျွန်တော်မကြည့်ရဲ့လွန်ခဲ့သည့်နှစ်ရက်ကလူတွေလိုကျွ
ဒီအိမ်ထဲမှာနေရဲ့နောက်ပြင်းမိကိုတော့အရှင်ကိုဦးဆောင်ဖို့မျှော်ဝင်ရဖို့ဆိုတောင်းခဲ့သည်အနာကဘဝတွင်ဘာဖြစ်လာမည်လဲဖခင်တခင်နဲ့ဒီအိမ်မှာပင်ကျွန်တော်ရှောက်ထားမိမြန်ခဲ့သည်ခုတော့ကျွန်တော်တယောက်တိတ်ကြီးဝမ်းနဲ့ပလက်မဖြစ်တော့ဘဲကျွန်တော်ကောင်းနေတယ်ဟာလာဟင်းလင်းကြီးဖြစ်နေသည်အားလုံးထလူစင်မယ်အမေတွေကိုကျွန်တော်နာခံရသည်အားလုံးမတ်တက်ရကြရသည်သူတို့ကလူစစ်သည်
Nau song duen ma chano ru su dang bie di. Api yi bian chua kwa bo ame sa bie di. Api ngô ne bi. Tu ngô di go chano prahma zong mien bu jen pie yi. Api ngô ra le mien hu chano long ama tenge. Ame ga ro talan yin shang li di. Khan zang mu gen di mien na pien to kuku gu a duen na ne bo. Nyama le si bo ra go ngô ji lai di. Shui yao za bende go ti ti ta ta pi ten ta yi. Kau enyi eni gale go la mang bo ten li ye. Tu gale ma konan ne demi gale pie yi. Jawa rin te la di eji ga tu yuan ne ma lai. Tuga anjay bi de la di. Ache ni go tu di di. Tu jang ba ma ma pio. Yeri ga luran ji de wen bi. Tau tu wen wen pien. Lan suan jia yin o ni di. Jano charao de go ma de jano. Kei ta sa ma ben jano da kui yin ni pien ni bi. Hangeri yeri ga dan gong o hin ni di. Di che ne tu ro go jano sa de mong mi jin pien di. Sen se tu ro di jano ro ne temi re ni te yi re tau ke du nya pien yi. Jene tu ro di jano ro a shi re ma ni se du nya pien ni bi. Ngayye tu ta ya lan rin, tu ru mien na miya di, chano ru prahma uzo mien ya di mien na miya pche di. Lan shao ni ya gaun la sobi, tu ru ka luran ji gu abye sha bu ameng bi di. Chano ru bie cha ya di. Pirin pao miya, te yo ka miya cha ma, te miu re ta chano ru yi, Hungary mixe miya ga, luran ji gu khoji ni cha di. Nao song duen ma, miu bien du diya ju sa khen du yao di. A to bo re bie cha lai bi, a lo mie ji wo pong le da cha dwa cha di. Oh, da go ro shin. Jono miuru abo ajena bedana ro muwa. Lungge di tong yega di ma nidu re peyao dwa cha bi le. Turu sakhen re jono ru yao la bi. Turu bisi re go jono ru atong piu ni cha di. Turu go di niya ma mao thong lai cha bi. Turu ajao ma cha gen jono mi dwa cha le mi. Jiya di ma di sakhen ma lu re jono ru thai apie so gong ya di. Baam la bian sen ye mi ya be cha chen thwa cha ya han du yi. Jono ru u le do do anke me na nida di e ne go jono win ji di. Sabwe wo rin su piu ba ganga do wa de bie. Pongsan kwe te tu mo po po chong te di se se bisi ri ga piu bie ye. Jai mien mo rin sao di bian je li ye. Di sao di ga gu ni ma kwa yu da ya mi sao miya pi yi. Jano ro zade cha ya mi e yao do bata ma u zong tin sha ya di. Ama ri ga mi mui bie di. Ami ga bie man di di cha ma cha piu ya di. Sai de ma cha cha ne hu ta kwa kwa piu yin a lo lo ni jin pi yi. Sai de ye ya apai ne lu ri cha khan ya di. A chi ni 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 da cha la di. Akaung mien dama miya bin pi la di. Jaman ni ma dhu gu mao thoku uchim shi ro gu tay nao cha dwa bi hu biao bi anyin kong ni pi ni cha yi. Di sakhan ma thwa dwa ya re lu ri dwa dwa se ma kao ziya be. Dhu dhu ri ga akun yi miya chi shi di re. Si bi re athi di lu ve chan pan bi sakhan dwa cha ya me hu biao du miya le shi di. Di sakhan gu asang cha ma dha bi chai da lu wun lu thwa lu ya di. Ta kha rong a chano ru ein wen ein bo lo dwa bu di maria yao la di. Ta xiong xiong ni ngu bi tu ru yua gu lai khe bu biao di. Long yong ni ni ya ma tu wa tha bai mi a chang byo di phe go bdu ma na le ang byo lo mya chano ni ama ri go byo di min lo lai chin lai twa cha ba nga ga ro ame ji ni a nge le na ma ba ni yin me blo lo bi chano ro maung na ma ri ga tu ro go tha ke nai ma le nya nya go myan myan kong lon ba se hu mi du ma su ma taung cha ba che ri di e ya ma mi lian ji ma phit di hu chano cha bu di di mi lian ji mya go chano pa sai di de ta ne ni ta chain chain le mi lian ji de ngain de twa lin Kang wei ni jie de long ma jian mi mo hou duo bi. Mi de ni di jie ge li mia yi, qi ya po po ge li mia da jian ye duo di. A mi a you men nian long ge li mia mie du ni lei mi. Zhe nuo ru ren ba ma lou xia mia mia mi xi duo bi. Ai ya wen bu wei jian duo di. Ta kua da li du mia yi ai ya ren wen ai jia di. Zhe nuo ru gang gang na bu lu di. A mui jia ya mi, a xi ma kan da mi. Mo lin nuo xi mi chan mi xia mia mi xi duo du lu ji ji lin lin pi ni jia di.
အခြေအနေကပုံပင်ကြောင်းစားစရာမရှိတော့တလို့စိတ်သက်သာရရာဇာကားများကြားနေကြသည်ရှေ့တန်းစစ်မျက်နှာကတဖြည်းဖြည်းနီးလာနေပြီလေဒါကြောင့်တို့ကိုဘေးကင်းရဖို့ပေးတာဖြစ်မှာပါတို့နေရာကစစ်ကြောင်းကြနေလို့နေမှာပေါ့မကြခင်အနောက်တန်းတွေကြားရတော့မှအရက်သားတွေအားလုံးသူတို့ရှေ့ပြင်းမြတ်ထင်တယ်တို့တွေကိုကြောက်ကြတော်လိုင်းသမားတွေနဲ့စမ်းမိမှလည်းသူတို့စိုးရိမ်ခံတူတယ်ကြောက်ထင်တော့အခုလိုကြောက်တို့အားလုံးကိုမောင
ပြောခီးထွက်ခိုင်းတာအပြောခီးဆိုပါလားဒီလိုတော်ရန်ပန်းဖွဲ့လျှောက်ပြောနေသည်ကိုဘယ်သူမှမယုံကြပါတို့တော့တည်ငါစိတ်တရရရနေကြသည်ဒီစခန်းတွင်ရဲအနှဲငယ်များကျွန်တော်တို့ရှင်ရှင်ပြပြနေနိုင်ခဲ့ကြသည်လူတွေအချင်းချင်းလဲနားလည်မှုအပြည့်ဖြင့်ချစ်ချစ်ခင်ခင်ဖြစ်နေကြသည်ဒီနေရာတွင်စင်းရဲချမ်းသာမျိုးရိုးကုန်တဲ့ဌာနချင်းရှိတော့ပဲအားလုံးစီရင်ချက်တမျိုးတွေချခံထားရသည့်ကကြမ္မာကြီးတားက
Dini mata me apian enayu yami ni pedi. Todo, kei sata yami u ameitwa ladi. Meninya ga janoro midazu i taujane nyaza wai pedi. Tozenai, wai tai jabi, pamo ne wai metauken su taujadi. Bima te seisa saja taujadi. Midazu miena songi tai jadi nausong nyaza pedja, temidazu longti ni i. Ho dwe di dwe ne janoro te nyalo ilu mbyo geba. Ayong te chenwe alo lembo yang ni jabi. Alo atin pin ni jabi. Kuro hangiri yemia ma paro. Jun lumiu miaga, ko kwe ko tenja ya miire. Lu danji di, wo jang si du chi deja ya biandi. Demiu long ji ni popo pin ni i. Lu ri ga jano rogo di yo gam ya atali bi ji ni jale mi. Meni ga jano rung besi miya di yen di jano rupi si ri wu, ko yu mi du miya pin ni li bi la. Wo jang do ji di, cha chin buda yo ni du dwa li do di. Jo bo rin to go zi ni, lu ri miya na rin miya yi go zi pin. Nen ya ma bambi ji miya go, soy so cha ta di. Nanya along belajar ni di, asal ni lu awam mian depan along piatai bi ada sujud ni jadi, di ni awam jenaru nasi lina ini ke jadi, biar me dua jenar awasi piasia kau di nasi lina ini pi, jauh jari ke awte, memari ke aborin ni jadi, tu ni ke seni ni pi dulu ugu ni le pi, jenaru along ugu ugu yang ni jadi la, tu ni ke apa yang terkini me jaja, along nyengku ni jaya di, nau ni mana tu, budayun tu lansau tua jaya di. Terisan dua tadi jahaji aten sahne i. Hangiri emnya ga jenaru go jahat dua ribu mau tadi. Dua go lusi sewen aw tadi. Pamu ne ye nabo, tomu bedi. Biro beremau tanang di, kai makai lai sedi. Biro jahat dua go cipai lai di. Go lusi go go dawon jugo, dua deyau cijaya di. Deyau lomya leye cijaya emu go jatam mire. Kasta pamu ne aga pelapau ne, kau do kau biasa ye, dua ribu sese ne di. Turu ni asal orang pion ni jadi, alon caca mumi pion ni di mahola. Turu sisa jawab beri, nausong dua mak ayam mau dah jaya di, susu sisa ni jadi suam mau ni di, nauta jaya di tanah ni bi putai demnya, puma cenderu ikhii sa dingin pion ni di. Di ni tegaro di laut kawe, naulame banyak gule sambil natang bimau no, jisu demaisha. อาสมชื่อชื่อเช่นเดียกันเลยจู่ๆว่าเร่ดีวิดีโอเลยเนี่ยไปเอาหน้ามาชี้เลยอันนี้ยังสักครั้งสุดเลยสาลีกูเนี่ยไปรอแล้วถ้าวิดีโอเรื่องเล่าที่เบจจะยังเอาข้างล่างปงจันลีกูเนี่ยเก็บไว้เช่นอะไรกูจะสุดมาเร่อะคุปปะพี่เบมาสาวก็รอเสียดีมามีบาดาเปลี่ยนยี่ตาทาร์เร่เนี่ยสุดเลยสาวไปเก็บไปเร่เล่ย์ปูจูดีมาลงว่ามาพี่นายดีกิสาเก็บไปดีทั้งลูเล่ไม่ยากบ้าเล่นยี่ทั้งหมดจะนอนรู้สมเพลย์จัดดีตัวเร่ตุลีนันเ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားရှင်ကိုလှမ်းကြည့်နိုင်သည်ခီးထွက်လာပြီးနှစ်ရက်အကြာတွင်အပူဓာတ်နှင့်ရင်အပ်သည့်ဝေဒနာကဆူဆူဝါးဝါးနှိမ့်ဆက်စပြုတ်လာသည်တွေ့ရတွင်ချစ်သူဆုံးသမျှပါလာကြလေသည်သူတို့တွေကတော့ဒုက္ခကိုမေ့နေကြသည်အမှောင်တွေတွင်ခရုတ်ကရင်ကျင်ကျင်နာနာနှင့်ရင်ခုန်တန်းခြင်းပြိုင်နေကြသည်နဗိမကျင်လေးနေသူများကမမြင်ဟန်ပြုနေကြရသည်ရိတ်ခါတော့မပြတ်သေးတို့တော့ ကျွန်တော်တို့အားလုံးရုရှားစနစ်လုပ်ထားတဲ့ဖြင့်အာသာပြည်ရုံသာစားကြရသည်အဆက်ဆက်ရရချွေတာဖို့ကျွန်တော်တို့မူချထားသည်မနေ့ဖြန်အတွက်စဉ်းစားပါဟူသည့်ဆောင်ပုဒ်ကိုလက်ခံထားကြသည်မနေ့ဖြန်အခြေအနေသည်ဆိုးဝါးသည်ထက်ဆိုးဝါးလာနိုင်သည်မဟုတ်လားချက်ကိုစလိုဗက်နဇက်မှကာချာအူမျိုးကလေးတွင်ရထားရသည်ဒီတော့မှကျွန်တော်တို့ကိုဟန်ဂေရီနိုင်ငံထဲတွင်အလုပ်လုပ်ခိုင်းပြီဆိုဒီမှာအမှန်မဟုတ်
လေးတယောက်လည်းပါလာ၏သူကဂျာမန်စစ်ဘုအတွက်စကားပြန်လုပ်ပေးသည်ခ
ခုချိန်ကစပြီးမင်းတို့အားလုံးဂျာမန်တပ်ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုအောက်ကိုရောက်သွားပြီးရွှေငွေလက်ဝတ်ရတနာရှိတဲ့လူတွေလက်ပတ်နာရီပါမကျန်အနှံ့ရမည်ရှာတဲ့အခါမှာတွေ့လို့ရှိရင်ချက်ချင်းပြစ်တတ်ခံရမယ်နောက်တစ်ခုကတယောက်ယောက်နေထိုင်မကောင်းဖြစ်ရင်စေးရုံတွေကိုတရင်ပို့ရမယ်ဒါပဲဟန်ဂရီစစ်ဘုတ်ကလေးကတောင်တလုံးနဲ့လက်ဝတ်ရတနာတွေကိုလိုက်စုသည်အရေးဆုံးပြီးယူလာသူများကနောက်ထပ်မစွန
ตรงนี้เอาเส้นตัวดีเนี่ยเด็กเขาก็เอเบียนมาเปลี่ยนไปหลายดีอาลงท่องจะเทไปมีขันยาอย่างบีก็เด็กเขาก็เอเบียนมาแต่เนี่ยตียายไปหลายดังจ้าลายอีจันโอรุเอเดียเปลี่ยนแล้วไม่ใช่หรอบีกบ้าจีเนี่ยจันโอรุอาลงอัศจรรย์ตัวเลยบีจันโอรุเดินเร็วมิสเชฮาร์ดาสุดอ่ะมีดมีจีเดียวปลาลายดีแต่งาเสกันเส้นเนี่ยตากลีกูไปบีท้องจะร้องเรียนกันดีดียาวจ้าเนี่ยตาจีเนี่ยก็มาบีปัทมาอัตโนเนี่ยปลาตัวดี ยักษ์ขู่มูใส่ติ้งมันมันยันอ่ะติ้งนี่บุบบีพี่นิชาบีสุชาติมันมันยันอ่ะเต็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 งนี่บุบบีพี่นิชาบ
ตัดยานี่จะช่องช่องงูดีงูนี่ยังท่าออกจากออดีแต่ที่อันนี้เรื่องจะนอนรู้ไอ้เบี้ยนี่จ้าดีจะช่วยกันทั้งเรื่องไงไรล่ะจ้าดีจะช่วยกันมาจากทุกสิ่งสุสุวาวาออกแต่จ้าไรดีมีหัวมาด้วยล่ะมีหลังนี่เลยถ้าที่ตัวนั้นท่าออกแต่จ้าอาลงเล่นรู้ล่ะจ้าดีอาลงเล่นแต่จ้าพิจารณาจ้าดีไปดูออกแต่บาลีไม่ใช่เหตุการณ์พิจารณาดีตัวเล็กเอาเนี่ยมาได้ยังไปออกนี่ดีกูแต่เรื่องมามาเวลานี่ดีเลี้ยงไม่เหมือนอาลงยืนนี่จ้าดี ตัวกูจี้อะไรมาจงเกลี่ยมาติดชอบเป็นจีนในตัวนี้ดีเดี๋ยวมาโกลันยูทูบีเงยเดี๋ยวมาเอาเสื้อออกนี่ดีแต่ชอบกับเดี๋ยวมาแต่ในยาสีตัวเว็บจีจ้าดีอ่ะเป็นเรื่องบ้ามีมาไม่ใช่ปะแต่กระนั้นมาไม่ได้ดีเนี่ยกูได้ด้วยใจยาดีจะนอนรู้อารมณ์เพียงไม่เอ็บยาจ้ารอลูร่างอ่ะทิ้งเดี๋ยวเพียงดีเซ่เจ้าเสียเพียงเสื้อตรงนี้จ้าดีเอาแต่เดี๋ยวยาฮาบีดำยานี่อ่ะเป็นยินตรงนี้จ้าอีเจ้าก็ว่าจีเรตุยาฮาจีท
ตะเกตะน้าเสียก้องเนี่ยอมยุตมีจีเบ้เตียวว่าตู้นับผู้บ่าวกูอวยเยซูเพียงกัดไปดิตู้ดอตู้ก็ซะออนนี่เซคลีก็เลยงูบีไม่เอซะกะกูซวยทาดิพี่รอตู้อเมละกูหลั่นซั่วผู้จูซาณีดิเมเมมีมหลอมมาบ่ถ้ามาไม่ผิดบ่าวไทม์มาเมเมเยเมเอกูเมียราแท้คลีกูจีบีจนเซ็งไม่ก้องผิดตัวดิอมยุตมีฤาก็วายบีตาอเมกูช่อหมอ 2 ติ้งจาดิมะจาเกเมียวจาเนี่ยตาฤากูเปลี่ยนตุ้ยมาบ่ากวยเนาะอาตินทา တို့တော့ပြောလို့မရစက်ငူပြီးစက်အော်နေပြန်သည်ဂျူရီအားလုံးနားထောင်စမ်းမိလောင်နေတာကိုငါမြင်နေအေးအမမင်းညံကြီးတွေသူကြီးရသည်မှာမကောင်းဆိုးဝါးအစီခံထားရသူနဲ့တူနေ၏ကျွန်တော်တို့အားလုံးဝိုင်းပြီးအမျိုးသမီးကိုချော့ချမော့ကြသည်သူ့ကိုနှစ်သိရင်ကိုကိုကိုပါစိတ်ငြိမ်အောင်ကြိုးစားရ၏ဘာမှမဟုတ်ပါဘူးရေစာလုံးတို့သူစိတ်ဖောက်သွားတာတနာပါတယ်ဒါကြောင့်မင်းညံကြီးတွေသူမြင်လာတာဖြစ်မယ်အမျိုးသမီးကြီးကိ
ပြီးတော့အတင်းငင်ခိုင်းရသည်တွဲတွဲတွင်ငင်သွားပြန်သည်ခလေးကသူ့မိနောက်တွင်ကတ်ထိုင်ပြီးငိုနေသည်ကျွန်တော်အသက်မှန်မှန်ပြန်ရှုနိုင်လာပြီယထာတန်လန်းအဆက်တွေပေါ်ဘီဖြတ်သည့်အခါတုံးလုံးကြီးသည့်အတန်ကိုနားထောင်နေလိုက်၏ယထာကြီးသည်ညမောင်မောင်လေးကိုအပြေလွှာတိုးဝင်နေသည်အနားရအောင်တည့်ရိပ်အိပ်ပြောဖို့စူးစမ်းကြည့်အောင်မယ်အိမ်မက်မက်ကိုစူးစမ်းရအောင်မယ်ဤသို့ဖြင့်တနားဤနှစ်နာရီကြာသ
ลุงเงี้ยก็ท่าบีโจดูจ่าเปลี่ยนดีแต่จะเทอวิดวิสูจ่าเปลี่ยนดีที่จะขาดตัวกูเล็บป่าจ่าดีจันดูเรียกเอาให้บีเท่ากันจ่าดีหอบบีกว่าที่ยุ่งมากกว่าเงี้ยเอาลูกจ่าที่เจอเรื่องมาตัวเดียวเท่าหัวหูทุกคาลุงเงี้ยก็อาจจะลาบีอายุตั้งมีกูวัยบีทุกจ่าใหญ่จ่าเปลี่ยนดีแต่กองบังเลยทุกจ่าหน้าจ่าเปลี่ยนดีคลิกาตัวมีกูเผ็ดด้วยท่าอีสกัดตัวเข้ามาไม่เปลี่ยวงูเล่มงูรอเนี่ยดีสมมติเราตัวลูกเชี่ยลี่ลาย
အဝေးသို့ငင်းနေ၏တနေရာထဲကိုစိုက်ကြည့်နေ၏
ตัวนี้เดินลงตัวใหญ่เลยดิลูกมีอะไรเรียนตัวเดียวแท้ชินเดียดลูกเบบีก็ลงอาเกมส์ใส่ยาบ้านยามาท่าออกไปดิโฮมาโฮมาบีดเอาจีรีเอาไว้เดี๋ยวก็เลี้ยงทัวร์บีท่าออกนี่จะพี่ตัวกูไปดูมาสับบีไม่อยากเชื่อใจเราบีตัวเรียนลุงเวียนช่วยเดินลงพี่นี่จ้าบีชูสี่อาลีเนี่ยดีแท้เนี่ยลาดิยังไงดีแท้เนี่ยลาดิอันนั้นสู้ดีแท้สู้ลาดิสู้สู้มานั่นลงตัวพี่เชื่อใจกันลาดิมีดมีอีออดัน ที่ท้ายสุดตอนนี้จันโอรุอาลงตัวเนี่ยตามยายไล่ออกไปจากโรงเรียนดิต่อไปดีบูตายุ่งดีตรงนี้จะท้าทุ่ยใส่เลยดิเรื่องมันน่ามาลุ้นยาวกว่าสายโบกุลแลมเพดีออสเวชไปดูมาไม่จ้าบูไปดูมาไม่ดีเบี้ยมิวเบียวกูยาวลาละเลยจะท้าเสมาทว่าดีแต่พี่พี่เนี่ยยังดีสองตัวดีอาจารย์จะมาถ้าเขาป่วยหลายลุ้นยาวเส้นบีเยี่ยแค่คนเบียดีที่นี่ยาวกว่าอาจารย์เนี่ยเลบีหัวท้าดีช่วยนายกูและสองเบียวยาสีเกิดตัวเดรงกูเจอเรื่องเปลี่ยนเผาเดชาดี ที่บูดาเรียนจันโอรุคีสองวีเดที่นี่เรียนยาท้าบอกมาเส้นยามีลูกสาวข้างกูตัวใจยามีอาชีพในกองดีก็มีดาวซูเนกูอดูนิจยามีลุงเอริกาเซย์ยมยาเรียนลูกเล่าใจยามีลูจิลูโอเรจะมาอีมากองดูเรกาไซบิวยี่ลงเงียลูกใจยามีซาดีเสกเดตาเปียดเรียมยาอาลงยงจิมูเอพี่เพียงอาเดลลาจามีอาสงสัยยูชูเจเนกันนี่จูจูบาร์เรที่วิดีโอเรียเป็นแบบอนามาชีเรอันนี้ยังสับใครสูเรซาลีกุนเนกบีโร นอกจากวิดีโอเรียนและอธิบายจะยังคงรับบังดาลีกุนเนกเข้าไปว่าเช่นอาลงกูเจอจุดไหมมันเนี่ยก็อันนี้ทายอย่างเนี้ยเป็นใจอย่างเดียวยิ่งไม่เด่นตะเกียดตัวเก่งเส้นเล็บเจ้าตัวใจอีแค่ตะเคียนน้ำมารอกูตั้งใจอยู่จันโอรุนี่ตาปูใจดีไม่ใช่เหตุการณ์รอทั้งกับบีด้วยนี่เซเว่นสักครั้งลงมาไม่เจอรอตัวมีอะไรเปลี่ยนในดีกูเลยตัวมันดีแต่มีกลิ่นก็ไม่เอ็งเลิกกูปุ๊บบีนี่มาว่าอีสานจุ๊ยใจ ปีรอตัวเว็บเพียงแต่ยี่เดโมไม่พูดจูซาจัดดีทุ่งเซนไม่ใช่เหตุใดอีออดันทว่าลาบยันดีเฮจูเร่โฮมาจิมีเร่ฮัลโหลโฮเนียเป็นเรื่องมาหน้าตัวเวทัวบีเป็นตัวพิวพิบยาบยาจีจับยันดีตัวต่อพามาไม่ด้วยอ่ะเป็นเรื่องปกติมาดูเช่นเช่นในกุญยาโกอดีมยามลาบีอตาโกนิจายาบยันดีอาเจ้าเดียก็จันโอรุกวางมีกูจูซาเนดีสักอันนี้ดีมีดมีกูวางวันชินเอาเย่เนียงเอาลูกใจยาบยันอี ตัวเต็มตัวเอาไม่เนื้อเลือดอยู่ยาดีจันโอรุด้วยมาจีเจดูเดียวกะเป็นพังบ่อเรนชาวตัวนี้ดีจำเป็นสิบวันเดียวสิตัวบีนี่มันก็ไม่มีดมีอาเสียงด้วยตัวปูบีบายยันเดียวดีสิบวันก็เลี้ยดมามาเพียงเดียวดีอาตานี้จังมาจ้างเงินปูบีไหมสัตว์นายเราเดินจะท้าบีสาเลงดีจันโอรุเป็นเรื่องมั่วสิ่งกูจะเวทัวจะเปลี่ยนดีเป็นกูรู้ยังจีจ้าดีจะท้ากับพี่พี่กันเลยตัวนี้สังเกตุการณ์จ้ารอปูนี้ตัวดีแต่สู้จูเรียกาท้าดีสักแห่งตะคุกูแล้วมียาดี อาลงทบบ่าวเลยบีจันโอรุอีกขี้ยงกูยาวบีอาลงไม่ใช่เสียดายกูไม่ตัวจ้าบีอีเรื่องยุติเอตุออดันเปลี่ยนลาบยันดีโฮมาไม่ได้บุลามีรวยจะท้ายบีคุมาจันโอรุเงียบใจยาดีเขาบาดีอายุมาเบียดีมีเลียนยาเขาหน้ามีจิตคุมามองในแม่แม่กางเงินเดียดูเรื่องแต่ดีมีเลียนยามิใช่เสียดายเงียบใจตัวบยันดีตัวนี้ยังไม่กู้กุลีมีเลียนยากูกางบ่อยจะท้ายดีมองดูอีจวนมาเขาหน้าจีกูจันโอรุเงียบจีนี้จ้าดี ลีเรนเรื่องเปลี่ยนดีอันนั้นสู้จีตัวเรนเล่นเวลาดีต่อไปดีลูรีอ้ออันมาโกมีจะท้าทายกับเพื่อนตัวดีทุกสันติตระวารีเนตูดีลูรีตัวเรนคงจะลาจ้าดีเอ็งยี่ก็เส้นเรนเนจังจังจ้าจ้าบ้ามีรีก็อันนั้นยาวและเทเรนเล่นในทางมีกูจีทุกกูจีกันทะเลบ้ามีเพื่อนยามีเพื่อนเนจันโอรุอาจจะอาลุยยาจารอดีเบบีนยามีย่ายดีภาษาเกาหลีอาจจะคงอ้อจ้าดีอาลงเส้นยามีเล่าภาษาสิมามีอยู่ยาวดีทั้งทั้งเก จันโอรุอาลงด้วยบอกมาคงเส้นไล่จ่าดีไม่ใช่เหตุการณ์ตามมีกูจันโอรุจะเช็ดแห้งจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกูจันโอรุจะเช็ดเส้นจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกูจันโอรุจะเช็ดแห้งจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกูจันโอรุจะเช็ดแห้งจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกูจันโอรุจะเช็ดแห้งจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกูจันโอรุจะเช็ดแห้งจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกูจันโอรุจะเช็ดแห้งจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกูจันโอรุจะเช็ดแห้งจีไล่ดีชาติกาตู้มีเล็กกู
ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ညာဘက်အောင်နာမှာရှိတဲ့အနီးရောက်စီရက်ဆောင်ပြီးကျွန်တော်တို့ကိုဆက်တဲ့နံများဖြင့်ချိန်ထားကြသည်တယောက်နဲ့တယောက်တွဲပြီးလူဟုတ်ကြီးနောက်ကိုလိုက်သွားကြသည်ဂျာမန်တယောက်ကဒုတ်တဝင်းဝင်းဖြင့်ရှေးထွက်လာပြီးအမိန်ပေးသည်ယောက်ျားတက်တက်မိမတက်တက်လူခွဲမယ်ယောက်ျားတွေဘယ်ဘက်ကမိမတွေညာဘက်သူ့အတန်တွင်ခံစားမှုလုံးဝမပါတံပြန်းနဲ့မမကြောကြောပြောခြင်းဖြစ်၏အမိန်နဲ
Apa lagi cenotin yang sulai di? Cenotu tapan yang tercanggih lebi. Nyabe lusur itu, kami ni cenotu amamnya wen tua di gu, pihaknya lembian lagi. Angai zonggalika kami lagi cenotin sulai. Turu tepi-pi wen tua bi. Nyasi tersong cenotu ngaji nemi i. Kami ka angai le isu yang sebenar gu, lantai dayin lay ba tua di. Datuk boi kami bahama kagui mabina sya. Cenotu tapan le, luaran jere remyo ba tua di. Cenotu mitasu le pihantu naik malah. Abi bang kue kua ya jenla, cenom di. Apa lagi kau bi cenom sesiaw di? Cenom nama apa jadiya leca tua di? Nama sebuga biasa gu kama, tanah aite piantu terlai di. Apa lagi cenom dahannya terlai di? Aku cene apa lagi lom tua buga lebi cenom bama di. Cenom dia terlai menjangge buga lebi bama mesinami. Zaman sebuga amai bi di, ngayau terwe dansi bisa. Luru yoyo dete pi tua di. Kau tua ni gu dansi bu mepi meni juza jadi. Biro sesiaw jadi, cakap main tak belau sih le. Jono gu lain main tu ma, ajen ada yang pi. Tumnya naku jono mienya, tu dua tu adanga, pemain nuan le adan biu pi dale, nui tui di, sengane. Mahu bu sesi ni lubio, balu biu ya malai pi, jono sengane besi di la. Di lo ma we, ngabiu le adan main biu ya me, mata. Biro apa itu gu tu mien pi di, jauh ngase, cholu ga dua dah di le dan pi, ngase lu me biu ne, le se lu biu, jala. Sesiannya lezat no, biar bi amau nere terlu jauh tua di, tu biar tua bi nanti aku bola biar di, yang yang san san mikun di terasa mero di, kui tua di mino balu tiku laja rale, biar jangan balu lara le, dia kau dah dah pin biar biar di, min pasuk aku biar rale, tu lajin lu tiku lara tena, tang nang mana mana lay lara tena, jenar lu tema nanti aku terlu gu demi dekai kelu nadi, heang kau, min pasuk aku biar jen, jangan si pi tua me pamer le. Minu tiga la mesa, kuku kuku sejauh cah tiga ya ma. Ti always ajar minu mesti ula, mesti umah ula. Tang kau ya lize liku ni mali. Jenaruh mesti ba, mesti cah, macam apa cang pihon pihon. Cholu ka tu na gu tu, mayung dulu bangun ni sebiar di. Ho ma tu la, minu kau na ni, ni ni mah ula. Kau na ni ma cah ni le million ni gu million la. Eri gu tu lu kau tua le me. Eri minu ye tengah gu me, kute minu nama le cah tiba la. Minu bahama nama leh dengan dong ni, minu gua mide cuma ti lah, minu tu ni mide gaya piama, biru gaya piama, tu dah dah kat tepi bujang la di, jenaru alam mata ye liat dah, jadi di ni jadi, dari hati gila, mesin saya angsu wadi, merana ini kan lah, dia awi kadu ru biar dan jalan ya di, tak kuku lama piama, tidak ada kan lu berpiama, jodoh hati ada yang ni kan nari wadi mahu bu, jodoh bungai ya me. Jenaruh aksi rehren, ayuh kang lumba di badi. Turu ren wayu ladi, demiang di badi. Asang sedagu tapu, turu dulu jadi dahmen di jadi. Turu atema dia uga biadi. Always sekian si ni resura, kebaga ti ang dulu ya me. Di sekian jang lila ya me, biro lu ang bija ya me. Toto luji niaga, turu dulu dari gu cuma biasa jadi. Semua mai pu dah jadi. Yang lain si badi lewa, am sio jawane. Kau mau dada ma, dah tu lang sabi. Jauh sih tarik cincin mianang, nyolin sih asih dia abe. Si binya si dua di luar tu gua tinggal ni. Jangan sana kain bau cincin i. Tahu bangun jadi luar ni nyen da jadi, jenaruh sesiaw jadi. Langsung tu kudo jauh do. Langle kau ni ya sana di, wayang tu ni luar dia gua langnya jadi. Tu nebei ni sebaju cincin ni. Di rong abe tu bawa macam jenama di. Tu gua wayang tu ni temen huye nama jadi, tahu tak mengli beri. Tumnya nebawa gua cha cha do. Jangan sebut mianatan, ya saya jangan jumpa bau. Toto tercakap sebut sedang mianan itu di mana, tuga susah temnya bau yadi. Nyamanku mianu tapai terin tatai. Latai terin jalan adu lego kahliye. Bebek ku nyala, nyapa ku tulane. Luru ku usuk kau ni jempi. Macam yang jono alai yau ladi, minta biar bau. Tuga adan ku cuita angju zabi mili. Sesine, jono adan dong ni di. Jema ikala, oke kau mare. Min balu dale. Jono jang na pihang biomi biwi ma, nong ma cua dua do adan gu bian jia lai di, le de ma ba. Di mei pi gan ma, sa gan mai na jia do le. Jono si te de ge ba lao jia di tian yi. Dou chang li bei bei du niu di. Jono qi lan zhuo de bian lan bi, a pei bei bei ma ba ba le di lu zuo bian ge ji lai di. Du gu niao bei bu lin, jono bi lai duan mi mi tian di. Dou dou a pei gu si mei bi, dou chang li bei bei du bi niu di. Jono yin le ma long ji jia dua di, bei ga gang de la niao ga gang de la, jono ru ba ma ma di ya di. Ajin sekian gua tua di lantai, mide jauh sedo tua lantai gua le kuih jam di jah. Mido pihzi, bebek usul le do apa balat di itu, jenar wan tanah di. Jenaruh apa gua pihzi jen mangkuk tua di,
ဖျားသခင်ကိုယ်တော်တိုင်ကောင်းငင်ဘုံနဲ့တည်နေပြီးကျွန်တော်ဟာအသက်ရှင်ခွင့်ပေးထားရင်တောင်မှ
อีมีดอาจารย์ยารุกาจันโอกาไม่เลยมีมาหอบบ้าเบิดอาคามาไม่มีมาหอบบ้าจันโอรุนี่ยาดิสามาเชจีพีดีเลี้ยงวันบุอโมรุนอาปามยาพอกทาดีเงียบวงอีอวันวานเนตูเลมีลาหูจันโอจุยจีดียูตุนี่ดูมียาเยสัมมุมียาอ๋อเห็นหูจุยแต่มาอาบ้าบ้ามาไม่ใช่ดีเนียพีเลดีท่าเซมามียาจ้าดอลักเอาเจน่าฮาวโนกาจันโอรุหูลักแคมบุสังเนจาดีเลทเทอร์เรนทุกกูจีกันเนี่ยนิมีนดมียาเลทเทอร์เซนอดี พระเจ้ามีมิชิเวยังเนี่ยเช่นพี่ปีมาไม่เบื่อดีชอบอวดดีอาลงชอบพนันเนี่ยขับไปเป็นชนะนิมิลล์จันโอรุอวดดีกูสาวน้องไปดูพี่เท่าไรจ้าดีอวดดีก็สาวน้องดึงต้องมองยาวงสีเนี่ยบิดาอวดปงจีเรื่องวิส่งอติสัสดีบาดีฮาวดีเลยบาดีสาวเบียร์เลยบาดีจันโอรุอาลงอวดพลาพี่ตัวจ้าบีอาลงแทนดูพี่ตัวบีเช่นลุงลุไม่จริงใหญ่ค่ะใครใครตรงนี้จ้าแม่สิบุญยาสาวเนี่ยเรื่อง แล้วตลาดนี้จ้าดีปลากระดูกมีกูไล่ชาดีจ้าจิ้งพี่ตัวก็ปลากระดูกไล่ยืนดีดีสุดีมาอากระดูกมันเดินสีจ้าพี่เต็มเต็มสวยเลยจ้าดีพี่ก็ไม่พี่เต็มอุ้ยทุนี้ก็ยืนขยันดูมีอาลูมีดีจูเซตุยากงดีสุดีเบลล่าก็สุดีมาจันโอรุมีมาลูกชายน่ากงเดจิตยาวิตาพี่ดีตัวก็พระมาอุ้งอัตโนเนปาตัวดูจันโอรุดีสักงูยาวดีจ้ารอตัวก็สาวยาดูกลิยาวบูบูดรีมบี ตัวก็ลูราจิโม่ปลากระดูกมีอยู่รอปลาตัวดีเด็ดตัวมีตาสูงตัวก็มีหัวเล็บชาบูแต่หน้าเด็กบีขันเดร์ลูกเขยยาดีเด็ดท่านจะเล่าดูกันจันโอรุก็เลดีจ้าจิ้งบุษาจุนิเซทั้งสเปนยาจามีพนันนี่ขับไปกูสบีสเปนยาสาวตัวกูกูมันเอเดบีตัวยาดีก็จีตงตงท่าตงตงเรื่องเนี่ยต่อมาจ้าดีมวยมีมันน้ำยาอารมณ์เย็บยี่จันโอรุเขาเนี่ยเรื่องสุญญ์เนี่ยดีเพนี่จันโอรุเขยยาดีมาละ อตุนี้ยามาลาฮูดีมีความเพียรสุญญ์ในจิตพิธีสุดท้ายแล้วมาลูบีโรมีมวยแรงพามวยแรงปองแรงเพียรลูกอุจิเรตัวเงินตัวจ้าดีอปองนี้มีอาจารย์ตีไม่สวยเลยอาจารย์สานีน่าจ้าดีอารมณ์เปลี่ยนเลยจ้าดีที่อากูเดียวจีบีเยดูเยจ้าอีกันงงทั้งมันเด็ดเพียรแต่ไม่ได้ดีจังมาเปลี่ยนยามหอบบ้าละงูนี่ดูดีเลยสิตัวก็เล่นใจอ่างงูงูจริงเลยต้องพิบูสังเพียรท่าดูมีอายุจงมีอาพี่นี่ดูมีอาพี่ พาฟิลูที่ที่ไล่ลากันยาร่าเลยก็เองก็อยากก็อยากบอกมาพาลูไม่ได้กันยาร่าเลยตัวรู้สักลมยาดีใช่แต่ยาเพียงยอดทุนในลีดีตอนสิ่งยิ่งมีอาชาวด้วยในสิ่งที่เอากาจันโอโกตั้งพัลลาดีจะรู้มีกาวิเฮวะล่ะใช่จีดึงเงินเงินอีแต่สิ่งที่เจ้ามุ่งเปลี่ยนลงลงงูราหูจันโอเทนไลดีมึงว่าเนี่ยวิเฮอาพาลูไม่ยังกงแค่นิมเลกวะมึงว่าอยากบุกเขาล่ะตีกันนี่มามึงว่ายังเป็นข้ามงูยามาเลยไอ้สายมาจากเงินทุกเทวียามากรเลย ข้าวโม่บอกกาเลี้ยงเป่าคลีเรียนปลาเล็กๆก้าวเงี้ยวดีแต่พี่เป็นเลี้ยงเปลี่ยนดีจันโอสาวจีนี่จันโอเรียนเจ้าสิ่งหูดีมีสีรอวีจันโอกูเลี้ยงชงท่าดีกาเป็นแม่หน่วยในเจ้าพี่ลูกเสียงเสพผู้นั้นไม่ขอเลี้ยงจันโอตัวเจ้ามาตัวดีทุกเจ้ามาทุกดีตัวรู้กูเจ้าเสียงไม่รู้รอกูเลยตัวรู้เชื่อในมังกรโนจังเปลี่ยนดีน่าเสียงอังจานี่ยาบีมีตัวพี่เสียตัวรู้เจ้าจันโอรู้อารมณ์ไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนในใจยาดีรอไหม ตัวตัวรู้กันจะมาดีจันโอรู้กันจะมาหูดีกูรอปาดูมาไม่มีเส้นสิจันโอรู้อารมณ์เส้นสายด้วยขอบุลงว่าเฉยมีชีวิตเฉยชีวิตเนี่ยจันโอรู้อีองเอาด้วยปองมันมาห้องไหนหรอท้องท้ายเนี่ยบีมองไม่เนี่ยบีเบียร์ยาวมาสู้กันไงมีอ่ะซีซีไปไม่ไม่ลงไหนหนอบีอาจจะให้อาจารย์นอหน้าทอเลยไม่ใช่หรอดูดารู้มาชีเอตีมาหน้าสุดดีเลยจันโอรู้ทำมาทวีตัวจ้าเลยบีอาทิตย์อายุงกันเลยจีเรนดีต้องลูกชาวชาวเวทีงานเรื่องจันโอรู้อีพ่อว่ากูด้ว
ဒီအချိန်ရန်ရကုံဆုံးသည့်အထိဘာမှမျှော်လင့်ချက်မရှိဘဲအစားပြန်ရဖို့မျှော်လင့်နေကြသည့်ဝိညာဉ်များမနက်9နာရီခန့်တွင်ကျွန်တော်တို့ကိုအဆောင်ထဲမှမောင်းထုတ်သည်လက်ရင်နေသည့်ထောင်ကျတွေကလက်ဆမ်းပြကြပြန်သည်လက်ပေါ်သို့ကြောက်ရောက်လာသည့်ဒုတ်ချက်တွေကိုနားရမှမသိတော့သူခက်မတဲ့အေးသည့်လေလူတဲ့သို့ကျွန်တော်တို့ထွက်ကြရသည်အားလုံးဥဝတ်မပါဘလားကိုဒီခပန်းနေဖက်နဲ့ကိုစီကင်လေးအမိန်ပေးတယ်
ဒီအဆောင်ကကိုရောင်ချင်းနဲ့တူသည်စပွဲရှိကြီးပေါ်တွင်အဝတ်အစားတွေတောင်းမုံရပုံအပြေးသွားနေသည့်ကျွန်တော်တို့စီတို့ဘောင်းမီရှက်အင်ဂျင်နဲ့ဂျာကင်အင်ဂျင်တွေပြပေးသည်
ငှားထက်ရဲအားတန်းအဖြစ်မျိုးနဲ့ကြုံရ၏စက္ကမိုင်းအတွင်ကျွန်တော်တို့အားလုံးလူအဖြစ်မှရက်စဲကရဲစရာအယုတ်တွေဖြစ်သွားလေတော့၏အေးရမလူသွားကြီးမိရကက်ရှ်ကခလေးဝတ်စုံဝတ်ထားပြီးလူဖလန်ကလေးစတန်းကစိုက်အကြီးဆုံးဂျာကင်ဖို့ရုပ်ဖားရဖြင့်ချက်ချင်းလဲဝတ်ကြရသည်အဖေကိုလှမ်းကြည့်လိုက်သည်အဖေပုံစံလုံးဝပြောင်းလဲသွားလေပြီသူ့မျက်လုံးများတွင်အယောင်ဆင်းမရှိတော့သူ့ကိုကျွန်တော်တစ်ခု
ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းပြောင်းလဲခဲ့လိမ့်ပြီရှေးဟောင်းတာလမုတ်ကျမ်းများကိုကျမ်းမှတ်နေသည့်လူငယ်ကလေးမရှိတော့ပြီသူ့ကိုအော်ဝစ်အီမီလီယံများကဝါမျိုးဖြစ်စီပစ်လိုက်ပြီသူ့ဝိညာဉ်မှာပျက်စီးသွားလိမ့်ပြီသူ့နေရာတွင်သူနှစ်တူသောခြားတယောက်ရောက်နေခြင်းဖြစ်သည်နိုင်အနေနဲ့အတွင်ဖြစ်ပျက်သွားသောအကြောင်းအရာများကများပြားလာသည်အချိန်တွင်အကုန်လုံးဖြတ်တန်းသွားခြင်းကိုကျွန်တော်လုံးဝမသိလိုက်
Piro miya taki, lunga di tabagala, mani nyagala, di ipsi soji di ipsi kera, di nyarela, jiga tangu psetan takai ladala, ambiya aung idi, di liha dore re mata yake diga, pelau jabile, di naila ho nai bamla, moho bu along di kema ho nai bu, e ma be piame, di noroni melama ganwe, a jenari, a lolo jadi, di choka miji du jadi, di choka te di tani jadi. Beduma cenoro gu le mici ja, cenoro alon tengke naya le ma, te chau benue gu pini jadi, cenoro bebi dun lure saka pio ni jadi, todo narang jin se mishiro, bedure pachang pio ni malem diro, alon diro diro, tapan bo long di jajin pidi, beduma atanggu mamie ye ja, ani narin asang mishibe chang ni jaya jin pidi, duro pio di ejen badwa di ma, asing ti ni do liru de rin, mi gu re shu mi bi, le chang ni gue gong yi lam pio de. Now, Daisy de Long Sido, Mako Daja Bendi, Gypsy Sakan Pi, Janorung Hayo de Dancy Chi de Yadi, Alon Yet, Dedan Yadiga, a Moga Vesidi, a Kimishi, a Tailing Win Light Door, Chi Doudri, Botan Niwin Dwadi, Di Dangi Yasang Yabendi, Janom Mataji Ebio Dwadi, A Materi Inga Eyabo, Yan Yang Nidi, Janom Yanago, a Mega Diudia Sandy E, Yano Ladi, Mata Yeliabin. ฉันเอาด้วยกันเลยชวนเอ็มมาเป็นฉันชวนอยู่เลยดูเลี้ยจ้าตัวดีแต่ไม่ทำเป็นเลี้ยดูก็สั่นเลยนี่ดีแต่ฉันดูเนี่ยก็เอาเหตุการณ์เนี่ยใจให้เนี่ยมันทำเลยยันเนี่ยไม่รู้อเมริกาทำอะไรมาหรอกล่ะอารมณ์ดูข้าอยากกันเลยไหมตัวเบลล์เลยบอกว่าฉันเอาเรื่องดูข้าหูยมีเงินเนี่ยไม่เท่าดีดีละแต่พี่ดูเรื่องคุยบีท่านชาเลยจ้าดีตัวดูดูตรงเว้นเนี่ยแล้วก็อยากดูอยากทำดีท่านจะรู้อันใดจ้าดีเนี่ยท่านอยากไปทำเช่นตัวจ้าดี แต่ที่ทุกคนลงจำไว้เพื่อเด็กสิ่งนี้ดีทุกสิ่งจำไม่เสียบุกเลยเดียวยาวเลยดีตัวกูมาเต็มอันนั้นทั้งนี้ดีที่ยังอีตัวนักการทุกที่กูจะนอนร้องเฮจีนี่จ้าดีอารมณ์อะไรเรื่องแบบนี้ไม่กวนช่วยบาร์เลยอ่ะสงสัยชุดชั้นในการนี้จะสวยไหมที่วิดีโอเลยเนี่ยไปเอาหน้ามาชี้เลยอันนี้ยังสักครั้งสุดเลยสาลีกูให้บีร์เนาะแล้วถ้าวิดีโอเรื่องนี้เลยอธิบายจะยังอ่ะข้างล่างปงจันทร์กูให้เขียนไปว่าเช่นอารมณ์กูจะสุดไหมไม่รู้คุยยังดี
ဒီမျက်နှာကိုယနေ့တိုင်ကျွန်တော်မှတ်မိနေသည်နောက်လည်းမေးသွားမည်မဟုတ်ပါဥပရိယုတ်ကလူတတ်သမားပုံပေါင်းနေသည်ကျွန်တော်တို့ကိုသူကြည့်ပုံကအတန်ငယ်နေသည့်ခွေးလေးခွေးလေးတွေကိုကြည့်နေဖြစ်၏မင်းတို့နားလည်ထားရမှာကဆော့ဆော့မြဲမြဲမှတ်ထားရမှာကအဝစ်ဆိုတာမျက်လန်းထားစခန်းမဟုတ်ဘူးအကျင်စခန်းဒီမှာမင်းတို့အလုပ်လုပ်ရမယ်အလုပ်လုပ်မလားအဲ့ဒီကိုသွားမလားမင်းတို့ဖာသာရေးကြ ဒီလိုညာမျိုးတွေအများကြီးဖြတ်တန်းပြီးကလေးကကျွန်တော်တို့ရင်ကြောက်စိတ်ဟူသည်မရှိတော့ဘဲတိုးစဉ်လျက်သူ့စကလုံးများကနှလုံးသွေးဖြတ်ခြင်းစရာကောင်းလုံးသဖြင့်ကြော်ရင်စိတ်ဆင်သွားကြသည်ခေါင်းတိုင်ဟူသည့်စကလုံးသည်ကြော်ချမ်းစရာအကောင်းဆုံးဖြစ်သည်ဒီနေရာဤတယုတ်အမှန်ကိုလှစ်ပြသည့်စကလုံးလည်းဖြစ်သည်သူပြန်သွားသည်နှင့်ဂျေပစီလက်ကောက်တယောက်အော်ဟစ်ပြီးရောက်လာသည်ကျွမ်းကျင်တဲ့လူတွေလိ
Di dalamnya ka konkrit kempi di, alam tangguh ya jadi. Di sawi lekau kala gypsy dia kempi i. Apa cecen bayi nala di? Tuga mata tapi zaman pada pihin jin jin medi. Tersekmnya, ina pe nama mnya balik.
Jipsi lakauka apego, chesong kangzong jinidi. Tugu tabi megon todu di, lusinze hoya lahu saiji nebomu. Bima ame yang be, lanshau di chilemiapien, apesi shauladi. Biro ape bao da hlueye chalidi. Ape de pedu, letter dabi, gagane, leja dadi. Dunia do labor tabi biana yai. Jano jangji ne midi. Jano papin nirale. Jano shirin, jano ape, baya kanyarago, neto de chamakebe, nabi jinidi. Jono bama mlochenovi. Menega sulien, di luzo ludan ludiango, let don't jam me jam jam milini. Jono di lap yang le dovila. Daham yam yam yang le dovila. Say terren, doozy I move, julum bima me the lukanzani yadi. Jono bama metanai. Tabime yenerin, some pitch at the kuchiwadi. Durugo beroma quimlo. Di lurugo kunosia at jansu di gago shina di lula. A pega jenogo a gag candidi. A gag can me dovum yadi. Jono nana gabi doodoli biodi. A pimanava udaye. Dumyanare, let town yare, new year tinjan lady. Along a bintra. Janoro lagago, a pibu, gypsy dadazin lao, tayo laddy. Bamabionya mabione, a dagon jajabiandi. Lujiri, go nigwebi, a tanazon dada on, jano ho get digger lo yadi. Nui now mind do yaw labi, pitipin, ne soji twaddy. Nayo the red dancy. Janoro deji ne, melamagandri. Menaga piakane drilla yadi, a genari, a lolo ni jadi. A song mia tata di gumaduya. Dodo, migo kang nan yi, a yegamu, duro obo moon lady. Nana kin, ni yang jiga, nui tui, nyan yan ladi. Janoga, nyalong jang down ne, a madri mendize. Dazong diaga, jano engi lamango sway lady. Neji lido, a papian ne. Da lali. Janoro chi da jadi. Windakari, the kubi, the ku, pejo ge jadi. The petta terrin, dancy jury, gayan tado landai. Janoro penya nila ge jadi. Nia de garin, lambe saibo jimago pietwa yadi. A few young now can ring, and a young a yoga yaga, Janorugo moji ne eat. The tea at that end of year, who the signbom ya? Yeziaro gaudi. Along a seeing on Made the signbom ya pee. Dima at that end of year, Michiania, Pamashi Ludo. Dead then had the longo yaldo, Gypsy luck out de, yellai jadi. Duroga Janorugo, Jamas Sedamia ledo, lo air lady. Jamas Sedamia ga Janorugo, Satan and ne chambi, wine like jadi. Duroni edu, sequimia le ba eat. Biro, shall kind yandi. Janoro now then, tan sujo mia jangedigo, the rita like me eat. Janorogo, sakam jang ne jabigo. Miladi, lapado, a single sound ne eat. Nui ui and we do a jangiano, little red and wendy didi. Ni wins up yubi, majami, tan sujo got hadi, sakantakugo, nami yadi. Sakanke waga, iama danagadi. Tan mampian load hadi, sarantakugo, we mabi mi nivy. A loadi, lumiao chimpy eat. Always ye sambo piledi. Yau yau chen dri tami di ma, always di, bagenu sakante a chini gaudi hudo a chep yedi. A sound rega, nata diang ya pidi. Banyan galimiale, bunia de ku dinia de ku, duya e. Janorogo, a sound a sound zido kodabi, a sound owen wam yiji borin tang kindi. Dimale, soundi jaya biandi. Bima a lenny will be ye too kindi. Yinwene chubi, a mount erin, bian tang sound yadi. A wit sari ye too can erin, taga jaya e. Alo mejin yangi jadi, a wood the drito be me who jinyadi. The gong loudin tabi kindi. A sound la gauga, or he may be di. Jib ye, mammy be. Mammy eating ye, mammy beja. A dagon baby, majami a sound did the kudu yau jadi. A sound muga a ten sound lady. Bolanda, julung a diao pi. Duga bung notion he jozo di. Alo shaving jab be zakabiodi. Be mammy abe, do biorari, nasai tongue jadi. Jeboru. Jeboru along, always a jinsa canbo, yaula gejabi. Kanyaru, she said, Shawyami langa, kyi sheji de ku pide. Doka dokari ne, kinare, langive. Tabime no linja guru, pikwam tala janet. Kanyaru along, any erugu, job cheke bibi. Uma also quere gaysa muri. Dajan down tajaba. Pia the kingo, da win yungi jaba. The name alumia pu lango, malumedu dijayamaba. Pia the kingo, a sound at yumba. Say that jazzy arugu, peshajin afin. Dijin diaga lumyang nai jali me. Niyezura a centaura a yamahoba. Jano kamyaru go to kubyo me. Su dang bejin le pide. A chinyin yebo se tajaba. Jano ru along a ni guri pide adre. De lede si riba. Jano gambo ma lumbia nide miguriha. Domure do miguriba. Da ugo de u yamin java. Daha shinjan lumyaku to kure do lampi bare. Ge jano biora shi dabi. Kamyaru leve bimen labi. Along matajava. Kamyaru kuyang nida a sang sakoma. Jano dima asa mu down with you tabare.
ကျွန်တော်တို့အားလုံးကလဒီကလမောအိပ်ပြောသွားကြသည်မနက်ဘိုးလင်းတော့နှစ်ကြီးလက်ကောက်များကကျွန်တော်တို့အားတတညာညာဆက်ဆံကြသည်ရေချိုးကြရသည်အဝတ်အစားတွေထုတ်ပေးသည်ကော်ဖီချမ်းတိုက်သည် အဆောင်တွင်တန်ရှင်းရေလုံရင်ဆယ်နာရီတွင်ကျွန်တော်တို့အပြင်ထွက်ပြေးကြရသည်အပြင်တွင်နေကြီးနွေးနွေးဖြာနေ၏အားလုံးလမ်းဆန်းတက်ကြွလျက်ရှိကြသည်တညကောင်းကောင်းအိတ်လက်ရသည့်ဖြင့်တိတိတသားအာရင်ပြည့်ဖြိုးလာခြင်းဖြစ်ပေသည်မိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းများနှင့်ဆုံကြသည်အလာပါတလာပါတွင်ပြောကြသည်တို့သောပျောက်သွားသူများအကြောင်းကိုတော့ဘယ်သူမှစကားမစားကြပေလောလောဆယ်ပြောဆိုဆွေးနွေးကြသောအဓိကအကြောင်းအရာမှာမကြခင်စ
ဖေကကျွန်တော်ပကံကိုယူတော့ပြလိုက်၏ထို့နောက်အဆောင်တစ်ဖက်အရိတ်တွင်ကျွန်တော်တို့ကိုတရေမေးခွင့်ပေး၏ရှုံးဖို့တင်တဲ့အဆောင်မှဂျာမန်စစ်ဗိုလ်ကကျွန်တော်တို့ကိုတတ်တတ်ဖြဲချောက်ခြင်းဖြစ်၏အဝိရှာနလန်ထာစခန်းမဟုတ်ဘူးတဲ့ညနေပိုင်းတွင်အားလုံးကိုတန်းစီခိုင်းသည်ထောင်ကြ၃ယောက်ကစပွဲရှိကြီးတစ်လုံးနှင့်ဆေးဝါးပစ္စည်းတွေယူလာသည်လူတိုင်းကိုအင်ဂျီလက်မောင်းပြင်းနေခိုင်း
ပါတယ်။ ဒီ video လေးရဲ့ညာဘက်အောင်နာမှာရှိတဲ့အနီးရောင် subscribe ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ် video တွေတင်ရင်လည်အသိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းလုံးပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်နာမည်ပျောက်သွားပြီညအူးပိုင်းတွင်နာမည်ခေါ်ပြီးလူစစ်သည်ပိုလန်သောအစာမူပြန်ရောက်လာပြီးအပေါဝရင်တီဝိုင်းကစစ်ချီတခြင်းတွေတီးပေးသည်ဂျာမန်စစ်ဗိုလ်ကထောင်ပေါင်းတောင်ပေါင်းများစွာသောလူဒဏ်ကြီးကိုစစ်ရင်နှင့်လက်မောင်းနံပါတ်ကိုတိုက်ပြီးစစ်ဆေးသည် လူစစ်ပီးသည့်အနောက်မှာအဆောင်မောင်းများစွာမှအကျဉ်းသားများသည်အသိမိတ်ဆွေတွေရှာကြဆွေမျိုးသားချင်းတွေကိုမေးကြနှင့်ရှုတ်ချက်ခံနေသည်အနေနဲ့ရရမရောက်လာသည့်ဂျူးလူမျိုးတွေဖြစ်၏နောက်ဆုံးအတုံးနှင့်ပါလာသူများလည်းရှိသည်တဖြည်းဖြည်းနှင့်ရက်တွေနေ့တွေကုန်လွန်နေသည်မနက်ပိုင်းတွင်ကော်ဖီချမ်းတောက်ရ၏နေ့လယ်ပိုင်းတွင်စွတ်ပြုတ်ရသည်တတိယနေ့တွင်ကျွန်တော်စွတ်ပြုတ်စားတောက်သည်ညနေ6နာရီတွင်တန
ตามเช้าบัวอาลองสร้างในใจดีดูแลจีจ่าเรามาลูกช้างมุดคู่กูจะนอนตรีท่าไรไม่ตัวแต่ขัดดูดูกูจะนอนจ่าไรดีที่อุศรเรามาสิกะกะวิเศษสุรามะป่าลาบะจะนอนรู้กูไล่ชาในดีปกูมาเนี่ยแม่ในพี่ดีเนี่ยนามาอาตามชีดลูกยุ่งเหยื่อชาวตัวในดีสิกะกะวิเศษสุราจบไปทั่วลุยมีลงอสงเจนวะดีอภัยกูอาจารย์ใส่จีในดีจะนอนกูไม่ดีบุล่ะมันไม่มีบุล่ะจะนอนในขมยาฮะตาเจนหรือเว จนนอนคำยาฮะตาเจนหรือเว้จนนอนในเมสเตงเลยมันไม่มีรอบุล่ะเอ็นดูไว้กับเมสเตงเลยเปล่าริเซ่ยาวจ้าเลยคำยาอันยูตมีกะริเซ่อดอเลยตุจนนอนรู้สิเอ็มเย่สายเลยเปล่าแต่พะโลกาวเนสายเลยอภัยตัวกูมันไม่มีวะตีเห็นแล้วไม่ดูวะแต่ใช่ลงเย่ยวยาเอ็มยาเพียงเอลูชงดีเด็ดต่ออภัยดีมีตาสุกิสามยานเดวินีเด็ดดีเมียรันลูกเอ็มเพียงทันดีเด็ดดีเอ็มมาเนียลินเล่เดียวเทอดูดูคู่กูเรนเนียมยอนดีเด็ดดีแต่ข่าวเรื่องอันยูเดียวเอ็งยาว
tu yang ni jang api dari thami di. Steng gu longan mami ba, jono mami di. Dah jian thami tu mami, reza gu jono kangang mami ni di. Steng a tu jang biar biar di. Thang gu ya reza nak kuni kerja, tu ru apan kenyang bung masa bi sejang biar di. Sekarang luar jauh lah biru jalan ni, jono kenyang gu lai sian ni la. Entah apa macam kerja, jono mima ni tali ni aw dengan gu kenyang ru mian jam la ru, jono ru bahamnya macam apa? Thang gu ya reza kuni kerja. Turunnya sahaja dah biasa tu adi, tuh tu jenol lembiau lagi di, hoga, amesi reza sah yau lari biasa. Tami rui ni kongja barai re, tuh tu cungcung ngudi, tuh jenol anama ni bi, dengin belin rui mejin ni di di, tuh tu, zaman sebu kanan lema yau lari di gomian lo, sebu bi luaran jiran rui biasa gua tu adi, nampun ni mah tuh lahong i tian di, tanpa kong lang dan jala ya di, ni ni sah yugo sebu sang tuh lu ye tu aja di. Tuniga, bawang ni, margarin, ya di. Jono ayam sani bi. Letih yau yau cint, tak kare wap bi lai di. Apeka jono gu dari bi di. Ta, aku sama bi lai ne. Mana pun aci niga bawang mesti di gu. Toto tu biar lo jono gu ni bi. Tuga tu wezu gu, tu bi mesti di. Apeka tim sabab gu gua hu suli di.
always to yau khe di ma tong bae ja khe bi ba ma me me ya ya ma lou ya ba ta ni long ta nya long ait lai sa lai ne ani chang khe di be ma ma po ba si ne hu su taung ni ja ya di di ma ja nai na mya ja ja ni chin ja di jan nyin lou ta ma phit chin atwa chano ro kan kaung ni ja di tatiya a ba the yau do a saung mu le pit lai di po lan da ga tait lu da san lon ne nau yau la du ga yan san jan dan lon ne phit di tu lak kaok de ga po so di တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီစခန်းမှာပြောင်းပေးပါစေဟုဆုတောင်းလာရတော့သည်အမျိုးတော်သူစတိန်မကြမကြရောက်လာသည်လာတိုင်းပေါင်မုံကလေးတချမ်းတစ်ဖက်ပါလာတတ်၏ကြော့ဒါကမင်းအတွက်အဲ့ဒီစားပြောပြီးကျွန်တော်ကိုကြည့်ကမျက်ရည်တွေကျလာတတ်သည်ပြီးတော့အဖေကိုပြောလိုက်ရှိ၏ခမည်းသားကိုဂရုစိုက်နော်သူကြည့်ရတာအားနည်းနေတယ်လို့ပဲရေတဲ့နည်းနေတဲ့ထင်တယ်ကိုကိုကိုလည်းဂရုစိုက်အောင်လူရွေးရင်မပါစေနဲ့မြင်များစားဘာရ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေ့တိတ်မကောင်းရေဒီယိုလေးရင်ထိုးလက်မဲ့ပုံကျွန်တော်အသက်ရှင်နေတာကရေစင်နဲ့တားလေးတွေအသက်ရှင်နေသေးလို့ဗျမဟုတ်ရင်စိတ်လျှော့လိုက်တာကြပြီတညနေသူရောက်လာသည်မိုးရသည့်မျက်နှာဖြင့် ညညတွင်အိတ်စင်ပေါ်လဲကကျွန်တော်တို့ဓမ္မတင်များစူပေါင်းတချင်းဆိုကြသည်ဒရန်ဒီသမားအကီပါဤအတန်းကြောင့်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကြည်ရင်ကြည်ခွဲအသေးခိုက်အောင်ခံစားကြရသည်သူ့အတန်းကလေးနှစ်သည်အောင်မြင်သည်အချို့ကဖျားသခင်ကိုတိုင်တက်ပြီးအမုန်းတွေရွတ်ကြသည်ဂျူးလူမျိုးတို့ဤဒုစရိုက်များကိုစေးကြောပေးဖို့အတနာခံကြသည်ခံခဲ့ရသည့်ဒုက္ခဒုက္ခတွေအတွက်အယောပေးဖို့ပန်ကြကြသည်ကျွန်တော်ကတော့ဖျားဝ
ကိုရောအရှင်ဤစီရင်ဆုံးဖြတ်မှုကိုတစတစအယုံကြည်မဲ့လာပြီဒရန်ဒီတမအကီပါကဆိုသည်ဖျားသခင်ကဒုကိုစမ်းတက်နေတာငါတို့တို့ရဲ့ဗီဇာစိတ်ကိုလေ့လာနေတာဒုစရိုက်ကိုဒုအပ်တာနဲ့အတေတနိုင်မတတ်နိုင်စောင့်ကြည့်နေတာငါတို့အားလုံးမှာစိတ်ပြအားလျော်ခွင့်မရှိဘူးကိုရောအရှင်ကငါတို့ကိုအကျဉ်းနာမဲ့စွာဒဏ်ခတ်နေတယ်ဆိုတာဒုကိုချစ်မြတ်လို့လိုပဲအနှိုင်းစမဲ့တော့မေတ္တာမျိုးနဲ့ဟ
ဖျားသခင်ကြောင့်ဟောကြသည်သူတို့ပြောတာတွေနားထောင်ရင်နားထောင်ရင်ကျွန်တော်ကောင်းနေမိကုန်တစ်ခုဝင်လာသည်အမေခုပဲမှာလဲမြန်မာလေးစီပေါ်ရာပဲမှာလဲအဖေပြောဖို့ဒီမင်းတို့အမေကတိတ်မကြည့်သေးတော့အလုပ်ကျန်းစခန်းတနေ့ရရမှာရှိမှာပါမင်းမြန်မာလေးလည်းခုလောက်ဆိုအလုပ်လုပ်နိုင်တဲ့အရွယ်ရောက်လာပြီဆိုတော့မင်းအမေနဲ့အတူတူလုပ်လို့နေရမှာပေါ့တနေ့ရက်မှာအတူတူရှိနေမှာပါဘယ်လိုလုပ်ပြီးကျွန်တော
Cenoro yuyu aludama te yakan na jeni gei. Tenerin samu ka cunyadi. Tine menu ale, tito ne menu layame. Menese na iruin nizin pini ja pamo wezu. Cenoro to jadi. Jame seta de dazen lau saudi ni ja i. Kewa ka saibo ji jujo dan yasulien. Cenoro duri lulan ibi. Lucidi, biro nibu jajenue. Lambo go cenoro jau la jadi. Kangenuin ten piu gali ri de zonda sada du yadi. ဖြစ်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 ရှောက်လာခဲ့ကြသည်သူတို့ကလည်းအမြန်မမောင်းကြပါဒီအတွက်ကြံဖန်ပြီးသူတို့ကိုကျေးဇူးတင်ရသည်ရာတွေကိုဖြတ်တော့ဂျာမန်အချို့ကိုတွေ့ရသည်ကျွန်တော်တို့ကိုစောင့်ကြည့်နေကြ၏အံ့ဩသည့်အမှုရာမပြကြဒီလိုလူတန်းကြီးတွေကိုမြင်နေကြဖြစ်ဟန်တူသည်လမ်းတွင်လည်းဂျာမန်အမျိုးသမီးငယ်များကိုလမ်းမြင်ရသည်ဂျာမန်စစ်သားတွေကသူတို့ကိုစလိုက်နောက်လိုက်လှုပ်ကြသည်သူတို့ကလည်းတခ
ကျွန်တော်တို့ကိုရိုက်ဖို့ဆဲဖို့သတိမိနေခြင်းအတွက်အားလုံးပြောနေကြသည်လေးနာရီလမ်းလျှောက်ပြီးမှစခန်းအသစ်တစ်ခုတို့ရောက်သည်စခန်းအမီကဘူနာအထဲရောက်သည်နှင့်ဂိတ်တကားကြီးပိတ်သွားလေပြီဒီနေ့တော့ကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်လာမယ့်အပိုင်းများကိုလည်းစောင့်မျှော်နားထောင်ပေးကြပါအောင်နော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် အဆုံးရှိရှိချွတ်ချင်တဲ့ကနေကြိုဆိုပါရစေ။ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ညာဘက်အောင်နာမှာရှိတဲ့အနီးရောင်Subscribe ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်ရင်လည်းအသိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းလုံးပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အခုဖတ်ပြပေးမဲ့စာအုပ်ကတော့ဆရာတင်မောင်မြင့်ဘာသာပြန်ရေးသားထားတဲ့ညအပိုင်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။နွေရာသီကုန်ဆုံးချိန်ရ
sekarang tu kulong, aje naro ini nari temani di. Turu aje, amengalane, ane tayong nepi i. Juru re, pada ya re, pero ya re nyaji si di. Neten ni nausong ni ga, turu amomnya tayazong nepi i. Nausong ni, cenoru alon re nausong ni pi ni lingo. Baca kali dengan tamamnya so, misu tapi aje kenge ya rale. Asingui luda saji cakup, niyonya wa baca miku tuan ni rale. Ubon ni ni niji yamnya macam. ที่สายองจีรีเล็บเป็นนิจพิอีจันโอรุลุมยูรีนายมันเล่อตะแค่นี้อาจจะพิอีออดเวชบางแกนูเน่ผู้น่าอาจจะสักแค่หนึ่งก็ประตูที่สักแค่เจนเลยสิ่งวิสัยองจีมีอาโก้ประตูที่สักแค่เจนเลยประตูก็ที่สองขึ้นพิวเจนเลยเป็นนายงานามาสูจูรุมยูสูยิ่งพิอีอาลงพามีในสักก็มีนิราประตูเดียกันเลยจันโอรุอภิรีจันโอรุอเมรีจันโอรุยิ่งกูรีโก้ทั้งวิสัยองเน่มาดูนิราโก้สองจีใครน่าประตูเลย อาลงนี่แต่ยังไล่ไปจนเอาเก้าจีมิงลามาพิวโน่ไหนมาวัวเต็งเก้าสาวีแต่มีแต่ลาดีกูจนเอาหน้าเท่านี้ดีตัวโตตัวแดงกูมูใช่แต่มีแต่พิ้งชาแต่มีก็ล้วนนี้ดีตัวธรรมดีแต่รู้ดีตัวเลี้ยงเจ้าเนรินจะสูงนี้ดีแต่ยังสามยายอันนั้นกูตัวพื้นสูงนั่งยามมีสิ่งรออยากได้แค่ยี่สองมากูอยากเห็นอ่ะแต่วันยองจีก็ต้องจันโอ้ยคุ้มเส้นนั้นไม่ดีอาเรนี่เอว่ากะพยายามแต่แค่อ่ะลิงเล่เลี้ยงตัวเสียงกะ กูรู้เช่นดีกางเงินบางมาเส้นแต่ดอกมือยี่ตัวรู้น่าดูไล่เขยดีกูรู้เพื่อนสิบปีก็ดูมีอีสูงยิ่งมูจ้ามีจีบภาษาค่ะกบันยืนยันจริงพี่วีน้อยมีตาสูงเนี่ยแต่ว่าชูมาปะแต่สิ่งที่แม่อาลงกูอันนี้ดอกชาก้ายืนยันตีจีเกดีตัวรู้มีดามีอานั่งลงมาดามีอาพี่ลาดอกค่ะกางเงินมามีมูจ้าชาสิบปีพี่จังเขยเกดีจะคู่รู้เรื่องกูรู้มาเส้นสั้นในเส้นยิ่งแบบมีลองได้ด้วย สิ่งไม่เพียงสุราเอียงไหลแต่เพียงนี้ละป้าจังมาเลยตัวรูปภาพจีรุ่มมีรูปอะไรที่รูปเรื่องพี่อาตะเขียนนามาโรโกชิปานิจารีอาลูน่าแต่ว่ารูดีพันธุ์สิ่งอีจีมีมุโกมีวัฒนธรรมขึ้นอยู่จารีดีรูปเฮชนาเนกูเบรอดีเงินเงาเป็นจันโอโบลามิวเกลีดีจันโอยมะกามูจูซายดูด้วยพี่อาตะเขียนก็ลุ่มยาดอมูเลมีทุกอย่างคนรูปบ้านเชี่ยวต่างมันเก็บบุดีทุกสิ่งก็มูจันโอดีกบ้าจีลุ่มยาโบลูไรเนต่างวันสิดีจันโอรู้วิบิวสุดต่างเดือ จันโอรู้วิบิวสุดต่างเดือดูแต่กูเชื่ออาลงเรื่องต่างวันสิดีหูยงจีเกดีตัวเดียวยันนี่จันโอดีพาร์ทเรื่องกูมาสู้มาต่างโลกรอบีจีก็วันนี้จันเลยไม่พิจารวีไม่พิจิตรีเป็นจันโอสิ่งของอารีบอบีอากงลาดีจันโอดีเดียแค่มาหัวดอกพาร์ทไอ้สองมาบอสสุดสวยนี่ดอกเดียลูพี่นี่บีจันโอมีสิบเป็นลาบีตัวเดียวจันโอมาเดียวเทพี่อาตะเข็มไม่ใช่ดอก แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้อะไรจังหวะพยายามจะเอาเทอาชีพไม่ใช่อาจจะนำไม่ใช่ตัวยาวันที่ได้ตัวยาวในจีนเป็นเส้นเส้นจันโอดีพี่มองบัวตัวยาวในจีนพี่ตัวโตแต่ตลอดการเชื่อใจที่บาดาเดียหน้าเพื่อมาช่วยทวารานังเก็บีตอนนี้ชีตัววิบิวสุดตอนนี้ดีลูกเทเรนจันโอดีแต่เส้นเป็นเหมือนพี่ในดิวคันซายอีสี่เพียงก็ลูกเดียวเป็นเหมือนลาอีน้าส่งเรนแต่ลงดูมีอะไรเหมือนจังหวะคารามยาเยสุจัดดี ตัวอีมีบางอย่างตาดมีมีอะไรบ้างอยู่สุจัดดีกูเนี่ยเรนจันโอรู้อาจจะจีไม่ได้ยินดีจัดดีเอ็งแม่สันลาดีทูดเรงอามาอยู่เมื่อไหร่ในตัวพี่นี่จัดดีน้าส่งเรนมาเอ็งพูดข้างล่างทูดันจัดดีที่รู้มากูสั่งกูเสียดูแต่แล้วเจนเปลี่ยนลากจัดดีมิงลันนี่เด็กพี่บ้าจีพี่จะนี่เด็กพี่บ้าจีกูที่ยังนี่เดียวสุดท้ายนี่เดียวจัดดีอภิโกชาบูจันโอปีทว่าจัดดีตัวอภิโกมิงลันนี่เด็กนกคงมีดูเสียบ้ามีเลย มิงลาสิ่งที่หนึ่งจะน้องมีอยู่นอร่าตัวกูด้วยบาดีนายเอ็งยูจูบีบงสันพี่มิลเล่ตัวสีชาวตัวบีและทั้งพักกูอยู่นานเลยดีจะน้องเล็บบอดูมีอีเดบเอาจ้าลาดีจะน้องมีอีลาอภิมีอีลาจะน้องมีดีจะน้องก็บ้ามาไม่เบียวอภิการเล็ดคงไม่มาหาตัวโตทุ่ดเด้งเอาจะน้องรู้ตาผาที่กูเดียวไปร้องงามานำเลยแกจ้าวข้างล่างในจารมาจะน้องรู้เนี่ยตรีเบียงเวลาดีเอียเวนจ้าอย่ารอมี ผู้วิจิมาเปลี่ยนลาดูจันโอรู้ชอบเขยจัดดีอภิมีนาวูจันโอมอจีไลดีอภิยงลีดิซอนเดซาตุยาลีมีลามีดีขันซาเจมยามาตุยาวาอภิมีนารีมีดีอดีเบียมยาชามาตุยาโรวาเสียชอบอชงเปลี่ยนลาดีลักนาเชียงเก็บปานเนสเซนอุบูเปิดรอยจูหลงเกมีดมยาอภิโตมาจียาจีจังสุดตองยามีเนจันโอรู้อุบูยูเดมยูเดนอภิยงแทนยิงคงจัดดีอุบูสองเนนเตวุยากูดูเจมีมูชา ที่ยากเกินกาจันโอรุนี้สิฮาระชูจันจินอุบูยานีดีมโหฬารที่มาตั้งเชิงลงยังเกิดป่าป่วยรอจันบานียาดีมโหฬารมีดูพิเศษอุบูสาวเต็นดี
အနေအများသဖြင့်စောင့်မေ့ကြီးဖြစ်သည်ဟုဆိုသူများလည်းရှိသည်ဒီလိုနေရာမှာပင်ဒီလိုငရဲခဲမှာပင်ဖျားသခင်ရှိနေကြောင်းပြရမည်ဟုဆိုကြ၏တမတေကိုဆိုရမည်တဲ့ကိုရောဤခုံကိုတိဖွဲ့ရမည်တဲ့ကျွန်တော်ဥပုံမဆောင်ပါအဖေအလိုနဲ့အညီဖြစ်နေ၏အဖေကလုံးဝတားသည်ကျွန်တော်အနေဖြင့်လဲဥပုံယူစရာလုံးဝအကြောင်းမမြင်တော့ပါကောင်းငင်ဘုံကကျွန်တော်တို့ဖြစ်တွေကိုလက်ပိုက်ကြည့်နေခြင်းအတွက်လုံး
ကျွန်တော်ဤကိုယ်ရည်ရင်ဘာမှမရှိတော့တယ်လို့လေဟာနေကြီးဖြစ်သွားသည်။ဈာမန်တွေကကျွန်တော်တို့ကိုနှစ်ကူးလက်ဆောင်လှလာလေးပေးသည်။ကျွန်တော်တို့အားလုံးအလုံးမပြန်လာကြသည်။စခန်းခေးဝါနာရောက်တော့တခုခုဖြစ်နေပြီဟုသိလိုက်၏။လေလူထဲမှထူးခြားမှုကိုကျွန်တော်တို့ခံစားမှုဖြင့်သိလိုက်ခြင်းဖြစ်၏။နာမည်ကလူစီချင်းအလုပ်ကိုသူတို့အလို့ရကြီးလုပ်ကြသည်။ညစာဝေစုကိုအပြေးလွှားဝေသည်။ကျွန်တော်တို့အပြေးလ
ကျွန်တော်တို့ကဂျာမန်ကျူးဖြစ်၏သူမျိုးလုံးများကဆူရှာသည်ညပိုင်းတွင်သူကအမိတ်ထုတ်သည်ဘသူမှအဆောင်ပြန်မထွက်ရတဲ့ကျောက်စရာအကောင်းဆုံးသတင်းချက်ချင်းပြန်သွားသည်လူရွေးဝဲလူအုံးကြီးတဲ့ဒီတိတ်ပဲကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးသိနေကြပြီကျွန်တော်တို့ကိုစစ်ဆေးမီအလုံးမလုံးနိုင်အောင်ပိန်ချုံချင်းနဲ့လာသူများ၏နံပါတ်ကိုရေးမှတ်သွားမီသူတို့ကိုအစိမ့်ဝေးလူသက်ဆက်ရုံသို့ပို့မှာဖြစ်၏အဲ့
ကျွန်တော်ကတော့ဒီကောင်းနာပဲကွာဟိုရုံကဘူးနာဟာဒီလိုပဲဟုတ်မလဲကွာအဲ့ဒီတော့ငါနဲ့ဆိုင်ရင်ဒီနေ့မင်းတို့နေရတာဟာနေပြန်ရောက်နေတယ်လို့မှတ်ပါဟိုရုံကတခင်ငရေပဲရေမရဘူးစောင့်မပေးဘူးစုပ်ပြုတ်ကလည်းမင်းတို့ခူးရတာထက်တော့လောက်ပဲရှိတယ်ညညဆိုတို့တွေတုံညအောင်30ဒီဂရီမှာမင်းမွေးတိုင်းဖောင်မွေးတိုင်းအေးကြရတယ်နေတိုင်းလူတရာလောက်တည်တယ်တို့ပဲအလောင်းတွေလိုက်ကောက်ရတယ် အလုကရဲဓာတ်ထက်ဆယ်စားလောက်လို့ရတယ်မင်းတို့ဒီနေ့လို့ရတာဘာမှမပြောပါလောက်ပါဘူးဟိုတော့ငါလက်ကောက်တွေကိုတနေ့ပဲနဲ့ရောက်တက်ရမယ်ဆိုတာအထက်ကအမိန်ပေးထားတယ်လူရွေးဝဲကိုအပတ်တိုင်းလုပ်တယ်ရဲရဲဆက်ဆက်ရွေးထုတ်တာမင်းတို့အရန်ကန်ကောင်းတယ်ကျွန်တော်ကဖြတ်ပြောလိုက်သည်ကဲတော်ပါတော့ဗျာခမည်းဇလံကိုနောက်မှာပဲပြောပါသူတို့နေကြီးသမားတွေဝိုင်းရကြသည်သူတို့တွေကတန်ဖိုးအများကြီးပေ
Tanai sang yami, tapi lin si inja guti yaromi, niya mala, tiya mala. Apa itu aja no ayin senadi? Tu ataji bi, belu lobi luyu beri nebo bago panai bami ni. Cenoru asamu ma, tangku ya tongze tonghun nekrega, ajen jani do. Sakai abian bago tu be ma miyago. Luda tanah miozongo tu nani bi, asai tangku isai umya renle tangwa jabu di. Kunai turu ma asamne do tu wenadi. Along dri, aja tangku jaya laau nyingdua di. Biora gudi di caca narang jawa. ปรมาจารย์เจียงพี่ตุ๊อตันตองเลยดีกว่าจะนอนตรีทามีไล่ดีขณะนี้เรียนดูอยู่เวสามะอาลงอวยดีชดชาจ้าบ้าปีรอเดี๋ยวปีเดียวสิ่งกันกูตัวบีจามันสิบหกสิบสี่กูเวียนยามะเมนูอาลงเอาอย่างลิเมลุมีอะไรมาเร่สิบสิบหกเดือนกูเลยมีอาการกูเลยลูกชายมูลงดีจ้าบ้าคงเป้าปีร้านดีจ้าบ้าเมนูเย่พยายามมีนามาตุยอย่างกลีรีตันดีเองกันเอาไหนมาเร่ตุขณะนับบีมาสับยอดีเอเยจีจงพี่เมะไม่เจ้าเน่ ลงว่าไม่เจ้าเนี่ยโอ้ว่าเราจะนอนรู้อารมณ์ตัวกูเจ้าสุดเดียดีตัวพี่ดีได้จะนอนรู้ลูกใจยามีจะนอนอุ้ยด้วยชอบีเอียบอดเดินไล่ดีทุ่งหญ้าด้วยคู่แข่งยาบุปเสียมลูกจะนอนในดูสาวลุยแบบเจ้าลาดีทีวีนี่ยูซีก้าจะนอนนานาบีหนีดีอดูดูกันในใจยาวทำมาอาชีมายูซีนุ่งมาตะคุกุยนี่ดีพยายามวิบิวในเจมพีมีตัวก็พัฒนาอีกอุลงการใช้ดูจะนอนก็ตัวนี้สั่งจิมไปตัวยาวนี่บี ที่บีก็หนูเนี่ยดีมีนาเกลีกับผิวแพ้ผิวอ่อนอ้วนเวลานี้ไอ้สิ่งเชื่อเรื่องสิ่งนี้ใจยาดีก็ว่าหน้าส่งเนี่ยพี่อาจจะเห็นสิ่งนี้ใจยาดีนี่ที่ลูกมีเยอะส่งนี้ใจยามีที่อีผมมาดูรู้ร้านนี้จ้าบีจำมันเสพผมยาใช้ยาเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยตัวเวลาดูมาจะชาดูมั่วหูวิญญาณผิวเนี่ยเต็มไปหมดในเมจิดีเท่าตามิงลีเป็นปากกินูเรื่องด้วยกันยาดีเต็มไปทั้งแม่เป็นดีสามมือก็จะนอนรู้กูจะไปเปลี่ยนยาดี แกอารมณ์อันเต็มยิ่งจ้ะจะนอนรู้อารมณ์อันเต็มยิ่งมีดาบเชื่อปาดีจำมันเสพบุหรี่เนี่ยเต็มไปทั้งแม่เสียกาเล่เส้นเดิมเดาตามิงลีก็
Lucien Sawyer Taji Ganglia. Permauzo Abo Bangu Ijin City. Samuri, Lakoutri, Homen Ripi. Turu Riga Sebuziamshi. A Jinjamia E. Rashingo Piazalianza. Awa Abe Wamu Tadu Ripi. Sadu Dajin Sani Tadu Ripi. Turu Bima Yu Ajinamia Aleyadi. Tada Ming Liga Alongo, Chizong Gonzong Gidi. Jankarin, Kuwain Nabadu Madi. Pebelema Nabago Tumami Ao, Belu Wayamile, who Jano Sinanidi. Janoshima Divini Yuziru, Niasalo, Seon Jadi. Turu Nabadu, Mingli Yimachin Babu Jan, Jano Tritaji Nidi. Jano Ale. Nama Diaga Don Lodi. Jano Picha Dwadi. Jano Kangneri Chacha Lega, Adanu Janidi. Digan Kuwama Adam Shirobu. Minga Ayan Ane Nide. Minga Rotangu Sayogu, Dandwabu Way Kangne. ตุ๊สีกูจนอตลอดเนี่ยไม่อยากนายกูใส่แท้ทีนี้อีกอาเชียอีจ้าจีปีล้านี่ยาดีกูทีนี้อีกแต่ไม่ได้แมนเชียยาวดอจนอชิกงละแมนจ้าบีมอนี่ดีอาสมชื่อชื่อเชนเอกันนี่จูจูวาร์เรดีวิดีโอเลี้ยงอย่าไปเอาหน้ามาเชียอันนี้ยาวสักใครสูเรซาลีกูในปีดอแล้วถ้าวิดีโอเรียนและอธิบายจะยาวข้างละปงจันนี่กูในแค่ปีวันเชนอาลูกูเจสุดมาเรอาเสกขันปีดอยูซีเนตดีวีกูมอร์ดกอมีดีตุรุงงานนั้นไปยิ้มมาด่าด้วยละยูซีกับยงมีพีดี เป็นแม่เมล์มิงอาจจะเก็บบีดมาไว้ที่รอมาจะน้องเห็นชาบีเย็นนายนอดีเปล่าเลยเปล่าตัวดีอยู่สิ่งกูพนันจริงๆเปล่าตัวอีจันนารีบามาจะมาหัวดอจันนอนเป็นบามตัวบูเร่นั่นแม่มาตัวดูมีอาสุขใจเย็นดีจ้าดีตัวรู้อารมณ์กับบาลก้าจีอีส่งไปจริงแค่ไหนยาบีแต่ชูอันเจ็บบีงูนี่จ้าอีมาคำสู้ว่ามิงลีเน่น่าจะเสพบุหรี่ทั้งตัวจ้าบีอาสามูเปล่าบีมีงูเอ็ดีจันนอรู้มีน้ำยาบูจีบีเปล่าดี อารมณ์ปีตัวบีมิโนบ้ามาไม่พูดจาเนาะนักบ้ามาทำอยู่ริชิมาไม่เข้าตัวบูตัวก็เปลี่ยนวิจูซานียาเซพีอีอายุของแกเนี่ยจุดเดียวกันตรงตรงยิ่งพี่มีดีทำให้แม่เสียใจจะนอนในบ้านกูตัวรู้เยี่ยอยู่ตัวจ้าบีเลยอาสามุใส่ตัวบีตัวสกาวกูไม่ยอมจีดูอาตัวเล็กขนาดนี้ไม่ใช่ป้ากว่ามิโนงาเลี้ยงเบี้ยนี่เลยเท่านั้นงาแทบเบี้ยไม่น้าส่งเบี้ยไม่มิโนบ้ามาไม่พี่เสียบูน้าเลี้ยงงาโดนเลยแล้วก็อาเต้จังมันเลยจ้าเนี่ย ข้างล่างทุ่งแต่ใจยาดีสักแค่ตะคุลงมาลุยไว้ส่งตัวตัวบีอาสาวนั้นไปต้องจะเช่าสีดูจะนอนตะกงบีตัวดีจะนอนสีล้านนี่ต่อเพนี่หลังคู่เล่นด้วยดีอาพีก็เอาไม่ดีตาเอาละหกอาพีก็เออเอาเนี่ยที่เรามาเนี่ยสลงตะวันเอาชูนายนอดีอาพีก็จะนอนกูไปบุแล้วสั่งปลาลาดีปามูจะเช่นนี่รอว่าอาสาวกลีตะคุพนักเปลี่ยนบุต้องจามีเย่ข้างล่างทุ่งแต่ใจยาแบบดีอาพีนี่จะนอนคุยใจยาเรามี ไอ้พวกเช่าเบดีข้างล่างไหมยาแรงกูข้างล่างแต่มีเที่ยวทารีนี่อาพี่ข้างล่างอีไม่เบดันเอาเดินจะนอนรู้ลูกชายนี่ใจยาดีที่อเมงลาแดงกูจะนอนมองลาบีปู่ยืนนิ่งเบียวทายเบียวชีดีกับบ้าตะคู่กูจะนอนเอ็มแม่แม่เลี้ยงข้างล่างไม่ชีดีกับบ้าแบบพี่นี่สิลูกบ้าดีเสียงยามจะมีจะนอนรู้ดูดีเสียงลูกยืนเวจังไม่ตัวจ้าดีลูกคนนี้ปงแม่เปลี่ยนเพื่อตัวดี เจ้าของเวซูกาจะพี่พี่เนล่าดีมาอ่ะป่ะลงงานกุญแจเข็นได้ไหมคาร์ไรลูเป็นอายุได้เรียนดีได้ท่าใจยาดีกาแฟจันเนี่ยปังมูดจะเช็คไปดีแต่ในเรื่องคาร์ไรลูสามารถทำมีเซซ์สามารถบีลาดีตัวเลือกเรื่องสายเดียเนี่ยทุกคณะลิสกับเบียร์อ่ะมีโน้กูไว้ในบ้านด้วยพับยาเม่ป่าเรื่องดูเรื่องเลือกเส้นบุ๋มลูสามารถเป็นดีฮอบิลาตัวขัดดูดูพับยาดี จันนโรน่าเลยไล่บาบีท่าทางมิงลีก็ไม่เมื่อยบ้างอาลงตุยท่าทีนั่นแม่ยาพี่บ้าอีอาสามูก็ตุกขันสีดูเล็บยามีบิวเรนอาเจน่าเสียวตุสีบีดวาบีอาตานาขันยาดีจันนโรก็เก็บวางเสียเองเสียกระดิบท่าเรื่อยจันนโรอัลลูลงในมาเลเซียอาสามูก็ตุรุก็ชอบมอบยาดีเสียมบูบูบยาดีอาสามานีบูบยาแรงเนี่ยสู้ไม่ยังในมาบุกว่างาเลนีแรงอาสามานีรับไป ตัวอาเจน่าเซวูโรกาตัวเบียร์รักกูมีอยู่ตัวกูรังงาเลตัวเบียร์รักตัวมีอยู่มาบาร์คงมาเสียมเบียร์รอไว้ตัวแค่เนี้ยเปลี่ยนเวรตัวบีแต่ก็จะชาทาไล่ตัวดีแต่ยังไงเรื่องข้างล่างทุ่งแต่ทว่าดีลูกแค่เนี้ยเปล่าเป็นแม่เป็นแม่อาจารย์มาหัวดอที่สั่งมาไม่มีใครอยากเลี้ยงตัวบีดูดีจนนั้นดีดีสั่งเงียบงี้อะไรได้แต่สั่งมาทว่าเบียร์เลี้ยงตัวบีจะน้องสีดูจูรูมาเปล่าดีตัวอภิโกและมียาดี ชัดเจนจะนอนเขาในบ้านจีตัวดีอภิพาพี่ด่าเลยตัวหมอนี่ดีตัวร้อนนี่สักคำไม่เปล่านายอภิเลยอภิเลยป่าเลยสั่งมาหนีเกียร์เมย์เลยตัว
ตู้นำเบอร์อเมริกันอะไรอะไรกูอภิมิติไล่เช่นพี่ดีถ้าสูบฮัลโหลจำเลยจะโน้ตส่งยินดีจริงไม่ไล่ดีตู้ตัวอภิก้าเอ็นยูเอสบีเซ็งบุบบุบยันพี่ดีบ้ามาตีจ่าดีรำหัวบ้าบุกว่ากันเดียสีบ้าดีเลยทีนี้ทายวีโอเมย์พี่เลยน่าจะเข้ามาน่าสงสัยมาเลยจะโน้ตบ้ามาพี่เมย์พี่รออภิก้าเช่นเดิมจะโน้ตดูสกัดรีลอร์ดจีพี่นี่ดีตู้พี่จะน่ารีก้าอเมียจีพี่ยินพี่ยินหูยาวดียาวพี่นี่ดี แต่งาปุยปุยจะสู้สู้พี่ลาดีจะโน้ตเรื่องเช่นมิชิโร่จังเลยอภิเดดีตู้เดียวเท่าจังเกอร์มีเดียวเท่าสู้เดียวเท่ยอดตาที่ดาวูยูทาร์ไลอภิเดรามลูโรบูตาเดรจะนี่ต้องเวลาไหนเนี่ยที่ซงกูเลยยูทาร์ไลยังไม่เปลี่ยนเนาะยอดมีเมียยูชูลีกว่าจะโน้ตยามีเอ็มวีริมยาละจะโน้ตงูเชนตาดีอะไรลูกมีเปลี่ยนไปเนี่ยอะไรจะขาดมีเปลี่ยนไปเนี่ยท่านเนี่ยซงกูอภิเบยูทาร์บ้า จันโอรู้ไม่ส่งยิ่งอภิเลลูมาบ่ทีนี้ด้วยไหมเนาะลูกเชนเปลี่ยนเลยเมื่อคนกูอันไหนไหนเป็นเนื้อทายาดีเมื่อลูกมีอาเพนจันโอรู้จีนี่ดีปีรอดทับยอดีอภิสกานาทองบ่ยูท่าจะมาตายเอชิมิชิโร่กูอภิบอกอะไรได้ลูกซันจันโอรู้แล้วก็ชิดาผู้อเมริกันนี่ดีจันโอแอนเจลัยดีอภิเจนยิ่งเขวีอาสาวอันนี้มาไหนยังตะคุกูมีเลยปีรอดจันโอรู้น่ากูปีไล่ลาดีตะคุกูเบียวกูเจนีบ่ ตัวเจ้าหนูก็เป็นยังอเมียเช่าหนีบีตัวไล่ไม่มีหรอกเขาว่าอยากจะรู้เสียดีป้าวันอยู่ที่คุโรเสียจีเดชเนี่ยมีอาเป็นสุญญ์หนีบีตัวเจ้าหนูวิ่งไปดูยาวลาจ่าดีตอนนี้ลงเอ็มแม่แม่บีหลังเช้าหนีดูโลเจ้าหนูเลี้ยงสัตว์ตัวหนีมีดีที่วันนี้ยูสิกาไม่จำไม่จำหลังขอบีอาบีดีลูกเห็นมาแล้วก็กลับไปเนี่ยทีนี้เจ้าหนูก็เลือกเช้าหนีตัวเราดูรีบเล่าเป็นวันบีอาบีเจ้าหนูยืนเลยลิลินี่หนีจีพี่หนีดี อภิกาว่าจะโน้กูอภินิยายตัวเราสิทธิ์เรื่องมีบ้างไม่เดียวลูกข้าจะนิยายทีนี้กูนี่ด่าตัวเจเจน่าละเชื่อเจเจน่าละจะโน้กูจะโน้มติชามติงานวันนี้เดียวเท่จะยี่ยามีอภิกูด้วยบีเจ้าหนี้ยาดีคู่เชื่อเชื่อเล่าเล่าเย็นเลยจะตีสงตัวเลียนมีมีกังลีมีนี่น่าสงเล่าเชื่อกงสงตัวบีอภิยังขี้กูเป็นยาเสาเป็นแก่จ้าดีอภิยังชี้แต่ข้าเย็นเปล่ากังเลยอภิยังข้าเย็นเปล่ากังมีเลย เขาว่ากูมีเมียยาวสั่งกูมีเมียยาวเช่นลาบีเจ้าอยากเช่นสั่งนั่นไปต้องจะเช่าสิ่งตัวเจ้าหน้าที่ตัวดีแล้วก็จีเรนเอออกคนไหนไปดีสิ่งนี้บาดีละเจ้าหน้าพี่ไม่ดีดีวะดูที่ลูยูไปเรนสกัดเดินเจียนยี่เขยดีเด็ดตุ๊กเล่าเล่าไหนดีจังตุ๊กพี่ไหนเกจิพี่ลีดีด้านในสงกูเจ้าหน้าพี่ไปเกดีทวันที่เดิมอากีบาดียาวปาตัวลีบีน้าบ้านเนี่ยตุ๊กไม่ได้ไหนหรอจังเจ้าหน้ารู้สิลาลานี่ดี งามขนาดไหนหนอบอกว่าสิ่งที่มีอายุเรื่องกงบีงามกว่าตัวบีกว่าจันโอรู้ก็ตัวสิ่งที่มันจะเอาไว้บีอาบีดีตัวตัวดูดเกศเสียชอลายบีตัวเรียนยุ่งจีกูเหมือนมีชีโร่แต่เพื่อนเหมือนบุลเลสเหมือนซาร์โร่แต่พี่พี่เนี่ยตัวมีลมยาดีมีนารินเดียนนักคุณเนี่ยดูลาดีมีดวงจีรีก็อันนั้นจีใช้เหมือนบีลูยูเวก้าลาเรนพี่อาชีกูจะมีบิวโรดีมาตัวเดียวเท่าไหร่ปูแลนด์ตัดยาเขาเสียเดียวจันโอรู้เท่าไหร่ปาดี แต่จีลาบีข้ากันหนีบีตัวที่เชียงลงจะสายอยู่ในดูพี่เอ๋อสาวด้วยนายดามเขาเป็นยาสาวในยามเมื่ออยู่ในดูพี่เอ๋อตอนมูจังกูเลยจำยันนาบีจำยันนาอยู่บีรอตัวกูดูไม่กูหนีจำไม่ดีแต่ในเรื่องจะน้องกูเปลี่ยนดีอารมณ์บีตัวบีงารู้สุดดาวนางกูพี่อาจจะเห็นจ้ารอมูมูรอบูที่รู้สึกอารมณ์ดีน้องมาทัดตัวดีเอ็ดเว่นน้องตายาจะรู้พี่ก้าอีสั่งเสียชอบกันกันแต่ไม่เพียงเพียงพอดีมาดีบาร์เลยกว่าตีดีรับบ่ ที่สกามิวรีไปดูมาเปลี่ยนกุญแจกูงาเล่ลูเรก้าลูเวงาก็เปลี่ยนยาชีมหัวบุตัวเราเซมหัวบุอยู่ๆตัวเนี่ยตาเนี่ยลูเวงาวันนี้ยังงาตัวตาบ้างเฮียจ้าเกเรงามามีลูกสองป่าเรื่อยที่มาพาริพี่นี่เรื่อยสุรามีเนี่ยพี่ที่เขียนมีดาเดียกับพม่าเลยพี่ที่เขียนกับพม่าเลยกูรู้เสียงมีดาโรกูงารู้เบลูลูบีอยู่ไหนหนอมาเลยทรานด์มาเกี่ยวกับดีอารมณ์ตอนนี้อาจจะกังดูพี่ป่าดีตัวพี่ที่เขียนกูใส่ยงบี ที่ทุกข์ที่เวทนาเนี่ยดีกางเงินบ่อยสันแต่เช้าพี่เดียวตัวยงเลี้ยงตีแรงจามยาเรื่อยตัวป้าจะมาปาเลยมีคู่เราตัวดียงจีกูกับมุกพี่เบเกดีทุกข์ที่ตัวป้าวันใส่ดูเลยสงสุยาลีรอดีแต่พี่ไอเนี่ยเรื่อยตัวยาตัวตัวยาตะกาจีเป็นตัวลีรอดีอีดูพี่ลูยูเวเรื่อยอาณาบกว่าตาชิมาเลเซนเบิดลูพี่เขยาลีดีจันโอรู้กูตัวกัดคู่เวมาตัวดีน้าต้องเยสุเลียงอาตัวยารอมเอง อาจจะสู้ต้องการไปกูรู้อยู่เบี้ยจ้าบ้างจันโอรู้อารมณ์ครีบไปเลยจ้าบ้าดีน้าต้องเยจ้าลูมีกูเข้าไหนมามีกูรีเล่นแต่ลาเลียน
tuh ayam biu ni cawami. Alon subi tu sana ada sangye pami buyut. Biri ni si yang bau tu tu terdua ledi. Cilam memani sahdua di. Nau tu kah lembji rawi. Tuh gu bagi nu tu pomi si yang kasih tu terdua jempi di. Nau yang nyari jadi deca cini susu ladi. Pamu deca, do deca nolak aye kaya yadi. Aluka yuri cuci muda pemain ladi. Tuh dua bi tuh ya jaring. Sudang kara jupu alon bi dua jadi. Tersang dikhe bian li bi. Nira du bi, si liya do nyam nya gu, di lu miya wa pya dan ya di. Ayong jin di ni, li yi ka yu re ti ao da khai do yi. Sao ya di wiso ni to bi di. Adan tu do si ing ji, sin jam ya pya di. Ni ji dama miya ga, tong zan da jano ru gu, lang zi ya akwe ya da bian di. Du sa khan ye sao ya da gu, minu mi ji ong bo gua. Alu kwen gu jano ru bong man wen ya di. Jano ru khan na gu ri yi ghe rung pya ni bi. Chao dong lui ka maka nai ang ee di, to do chanoro thangpo ya di da. Len ne kain lai liin, piang kwa lu miya ro bu ang bi ya di. To do maja ngin duen chanoro jenna ya da di. Christmas ni, ni gu ye duen chanoro anha ya di. Di ni tig meje do subyo to ya di. January la le lao duen, ni wae sa bi chano nyabe chalao yang kain la di. Mata miya nai lo, si kan tu toa bia ya di. Si ya wo ma pala kao ngang ju lu miu, tu le chanoro lu a jenna di ao bin. Kaya lima, jadi mencari lalu lirik pihpi ya lima. Madoi yang cerah bah, pihya macam ni jauh tuan ini. Jono biar tuan di, juisi alam siapa? Siapa orang kau bu sumpih do jono bahagia si alu ramai ni. Di lu sumpih di tu jono dekai wanda ni badi. Jono gu kerem bah tenai jadi. Ia kena mah pihpi ni. Lu re di lu ia kena ia di jau jono mini kebi. Amanai biar yang siapa ni ni ada buah gam suwa. Pamong kong kong saya di, sumpih pihpi tau ya di. Kau langsung nunggu lain aja malu, lusi makan ya, alam malu ya. Yang kahren, pamo wezu abu gelimnya apa gua bina gede. Jangan nunggu luna ma, hangri judi apa di. Tuka wangka yoga neta nizin apa di. Tuh di yuzu tuku gua, ye biar pih pungra di. Ti an mumu ludi apa di. Tuh mialumnya ga ti ni nivi. Tuh dan dada gua jadi ya yu, tu ada sih ni di jang ti aja apa di. Ti cini rin sekarang pih naibu in a tu bega ya ni vale. Tapi lewat dalam ni naya orang dahye, di mana luyu bersih lawe kuah, abby malu mahabu, kanak na yu le, zaman ni kan nama zaman pun ni le curi gom lujuan bule, ngaku lem lubu bawa kuah, di tato lada yang ngapa tua bi, main ngaku luna di tiaw jauh lali me, ngapio la na thang, di ti caca na thang, naru kasih yang luyu bermelukin me mimian sema, di dan di segalumnya di, tiaw mat thala di segalumnya ni tu ni di, ni nama si di luderan tu ku thama thala di ni tu ni di. Jono aji je donglu caw caw tua di, tapi pih nai nabo, si orang ada di liwe, luna tu tu tayar lian, kerana buka koma bo. Taja mian, jono nabi mian nama badi buku ga, jono gu mian senji jana la, ngaku tada caw da la, ni bau, tu biar aman lu pih nai ingo, aci lu gu sangji bo jono song pih lai di, si orang jono gu labi di, nau ni lu kaya mide, bahama macam nadi la, alon senji tua lai me. Nau mana saya na iran ceno gu kuan si kan le tuin lai jadi ceno gu si awang aten sah ni i ceno ada tua di tu zakah gu ceno jodi bahama puji amlu bahama macam ne nenek li nama biro cacing anada tua lai me tu zakalun na di ceno adua adua mian je pih badi kuan si kan le iran tuin lai jadi tu ro ceno gu mizi mizi jabu la si awang mian aku mian dah makadai ceno maji ni di tapi bi ceno lu mian tua li rodi. Asalnya YouTube channel kami jauh luar eh, di video ni ya, nyampe awak nama siapa, ni yang subscribe sudah sali guna biro, nanti video ni dah le, adi baca yang, kalau pengen lagi guna kebi pasien, ala guna jauh luar eh. Tadi ya lu melom pun jiro, bapa mami ya, apa yang lu mian jiro ni bapa matu ya, ceno ayah kengu jubi, ceno mesti suri, cinta baca la la, nama ceno gu, mungkin ni dosi awak mian aku uruan mian di, lima tapi bi bi dah la di, alam asin biro. Minggu tengah tadi kau na bekuah. Cari mesyu mana pun dia me. Kau ngau sabi kau ngau anahu ya me. Ajaru aku yo, karena aku biasa sotan lah. Tuh nak kau dah aku dah jono maji ni ada. Tuh baru biar main tadi. Toto tu lihat jauh jono sedia daya ya dua badi. Toto cerita jono cuci ribian lah di. Jono cerau di beliau dua bila. Tuh rupa lagi jauh la. Siapa? Jono cerita ngau ngau mila di. Balai tak biar le. Jono tu gua memilih ba. Siapa jono ingat deh, tu ka hiu la pekai ne, tu mian agak pengliye, tercalu nari gua cie, tu tatabu hampir ni,
Siya, pioli daye min badi jenle. Jano chara gu bian adong biu nai om la siya. Tu mien adi dwaro jano jore sing dwa di. Di me ta, min siya gu mi yong gu la. Yong ma ye siya, da su na thang, na pe adwin min ni gang dwa me, bong ma adang bian shang nai me. Min chi wa tuku long pi rui bi ni de, pi e dui along pe lai bi bi. Min chara pia pu mulu ro gu li, nong na pe su min em nyan ni du bian shang nai bi si cha. Jano lu siya tuku we si di, na pe sa ya yong me. Jono kue sei bi na pe a jarin, kola halari jaya di. Shi dan si mi na, jono runi ni di te ni la ni bi de. Dan ni ro ga bu na a jin sa kan si du chi de la ni bi de. Jaya di de rin mi a ga na yi bai duin yau la ro mlu lu. Jono ru ga di de rin mi yu ni bi, ka ba ni nyan yi ya ro mi. Je che ni a pue ji ga jono ru lu mi a yi gu sa din sa wien ni bi, sa di de na yi mi a. Ja ro di de rin mi u ri ga, mo fin a tu gan ya de lu tong tai ni bi. Do do di de ka ro. Horonga dream ya ni mdu, kai ma bong ya di. Lungge di nyam ya ga, ho wei si duen, pa gwe dam ya cha ya di. Nyena ma ba di jano bhi ma mei sui ga piyo di. Nyasi mle ne ko lu li, he de la ga sanam na yi mdho gen, jiu man dam ya tog den bu ati ilin jen ya tha bhi da kwa. Jano dho da di ji bian o lai di. Tu ba piyo piyo wo piya, tu ka pro hei mo kham ya yong li ra la. Ami a yong mi shiro do e sa sa mye long miya piyen, tu ka jano bhe le ji di. Biro a te de yo piyo re. Nga ga ro tu gu yong ne. Tetapi tu gua mami jauh nabo, tu gua kiri dia, pihor eh dah laut dia, atau tu pihon juri apa mabo. Tahun ni ni lina itu, tahun saya dah sang muri gua senkau di kawalan yang bola di. Ni jen tu dah muk cendera gua turu season kanja ya di, turu asal di di tu pihon laja di. Alam mesin ni nak pihon laja di, turu pihon ni di sekat kongsi di. Tu sekarang gua pihon tengah ramai, alam nak dah gua sujaya ramai. Jenaru a pegu kau dah mi, pehi laya mi mesti cah. Jamni nangan ne ti kho dwa mi hu tadin phit ni di de. Bero dwa ya ma le. Na phyan nya. Russia ri ai ma dai ngin yauk chin yauk la nai na bo. Da bo. Phit chin phit na nai na bo. Chano ro a long ti ja ba di. A be pini ni mya tu ro di law myan myan ji yauk ma la nai ma. Sakhan ta khu long lou sha mu myo song phyin pya ban khan ni bi. Lu re ho pye di pye ne ho lu kho di lu kho ne shou shet khat ka su nyan ni bi. A saung nai saung nai ma a chin tha ri khyi thwat bo pyin sin ni ja bi. Jono le kue sei ta di chara gu mi ni bi. Siya wun diyao akhae ne wun la bi jonya di. Mene pyan nya maungna ne sakhae nga sa twa me. Asao nai ele ja twa ya me. Lu na re se yong ma be jange ya me. Pyan nai ba mla. Jono ru mi yong na yang pyan ni ja di. Lu bao diya la gu lu miya yi dem ro adwe. Tu ru ta ge mre la. Ju rui ye sanan na yi kao lang tu dan gu jia zi ba mla. Ma pyan nai ma. Lu na re gu dakha re e pye xin ke ma bo. Ju rui gu mi wong ne pye te ke ma bo. Da ma mho. Dangwe sa yo ne kan tuin ma bo. Mien ha mishi di po gu yi adan. Nau diyao ka damyu. Maing kwe ma. Sakhan tuku lungu maing kwe ke ma. Turu twa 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 jien kwe ma. Jano ka ra ti ya mi yi gu mdui ro. Ape ne kwe ya ma gu wae sin na di di. Jano ru ta pa adu dhokwa dhokwa ri gu. Nya wui khan za ke bi bi. Adu dhokwa jing mi khan bi bi. Di jen di ta pa niya kwe ya mi achi miu mho ba. Ape gu sha bu jano bi twe ke di. Niya da ka rin nien rui tu tan di di. Asang pirin bang ma le pu bui lo ni yi. Pernah dapat gua lama kami jono biji di, nyabat cakap kak pernah mesin ni di, jono sabi di, iya mana mesti, cakap naya mana mesti, belum lama jam lepi, jono amora gua mesti gua api mesti, tak kuku gua lagi nak duit ni bunyi di, luyu buka jono ru tangan pi baby, api gua siung mata bi, tapa ni ya ni ye mila, siung gua jono gua kini bi, api gua luna dia api pi pi si, siung gua ni tu pi pi si tu sahaja bi ni di. Tu lo, apa ni adu lagi bu, jono songpi lagi. Kek apa? Jono ru balu jam le. Tu bahama mepi di. Jono ru alam ni adu lagi tajaya ah. Kuri bahama mepi di. Jono cila gu ngongji di. Tak siang naik bah mla. Siang naik mah ba. Nampak ya ya me apa mula lo, macam ngang mah bu no elsa. Cjb lo, seyong ni jangi di, je nama ajau jono jaya di. Bawa ka yuyu si si li be. Jono ru cila bi ne ye ajarin, dan ni lo jau la di. Turu alam, lumia atas senjata di. Jono seyong tu biar mendoa. Jono asam jambi doa di. Cerauga anha biar bukan doa bi. Tui cua la di. Jono cerau aman ninggal ini ye ni. Asam muka jono rugu, ye kau wezu nasa tau bi di. Pangmong abian macam rema bi di. Awe teri guru, stugan leka jono ru caitalau jutuan di de. Jadi uraga macam uang ilah di. Jono ru ayah wen la di. Puna sekian ren nausunya pilih. นาวสงญาเรียนยาลาบีก็เอ็มมาไม่ทักเห็นนาวสงญาเสกตันสุโจกาจูสักแค่หน่วยนาวสงญาแต่ได้สั่นด้วยได้เรียนนาวสงญาเอ็ม
Aku ro buna sekian nausonya. Nausonya tu kuma, nausonya tu kudo. Ku biawin, ceno ro belau jaja seni ya omale. Ceno elu mbiaro ba. Nenu pone di, membiri miama, ani yang dan miago lemi ni ya di. Tapi ni do miago piokui ni di, miao dan mia. Rasari belau aguawi wo yang ni jabi le. Turun ni ceno ro belau landi di le. Tanya kiri bo, ceno ro ini nauson tanya. Eya tu kuma tu kudo, diru diru biaw ni dan mia chaladi. Jenaruh merawat kami, rasari jauh lanai madi diri. Aku yang lenga nelayan dole, nyolin cedok tanah jazeben. Tiapa jenaruh landri bedi. Hey, itu liga, mana biar kiri dua tu amui caya meli. Ami gua tua diri adi. Nasomnya dengarin, ami di dalam diri bega budi mahula. Jenaruh mai nai ma, jenaruh cerah makanan yang nani bi. Mana mule no sekian tu kulong tu mupin ledi. Mana kani longa maduro. Aje nama gua wesong ami mupin dua adi. Asyik dia biar bi, itu yang dia yang dia dulu. Eh ini dah makan kau yang segudang ya, awak dulu. Eh teteh, awak senjaya ini. Lusi nari lupa ni. Eh ya dia sihat malah be, panggah ni jadi. Toto, dia buat ni awal dengan alam ayunnya ini. Mereka ada yang nazi lusi nama pun ni lebi. Jangan kau sajiji panah gua la syadi. Sang gua suai tobi, cara gua sili. Bi di ni panggung lima, alu sana lima jam la sobi. Sang dua le syak syadi. Cuka kamera ni jadi, jangan rugi cakap slow bagi yang tu pemilih de. Dia juga mahupun cross bruising de. Nampak dia juga glowing de. Itu pun ni lehna naik tu tu adi. Senin pagi juga mula pindah ni je. Kuda biasa cinga agak melon ni de. Cacing naik yang tu yang jauh tu adi. Nih elingu nyasi zaga cacing lancung pilih de. Asam muka asam tangan ye logo kuma dri ya bi. Aje nali ya a jantai kai de. Takwabu tanai be luar di, bahadu le, betul dua le. Jauh lama lumia kita ni rot dua bawa. Tuh di mana luar ni tuara, wajib ni tuara mau busura turut yang lu lehu. Asam muka senjari, tasang long tasih alung main lu jadi. Cau nai kau nang tu dan cahadi, tiaw tabu cebi dan ni tu di. Sokwabu cacing mai be di, tansi mian mian. Asam lai cacing tansi be dah pedua di, nyacing jauh labi, turut season ni alung kadi. Mimauji rutulai bi, lihatin tuah di, jawab mian zat atau jaman sedari, amau ne ma buah gane bolai. Turu letehre, sekhiri ne, ni ne depan mian jani ze. Sekarang ke adi di buat tuah bi, mimauji mian pay tuah ro, boye mau me tuah di tengah i. Jenaruh si ma, cah sah nama mian sah di cide jadi, tersanggu osu dzu tajin pia, jenaruh osu ngaze cah su si di, alai ya ku uweji lu di, mizin ya bi sangja ya di. Jangan bangun ayat rain, bangun na bangun sedih. Sajin zikum menen mudah thaya ya. Jangan ru alai yau domi. Aku ngaji do, aku ngaji ngah. Aku ngaji cha, cida. Nemu ribude labi. Di ni dekara di laut bawah. Naulah me abang ya gule, sambil narang bija bau no. Nyamuru ya channel ini gue, leh gue shalu ya aw. Di video ni ya, nyampe aw nama si ye. Ni yang subscribe sura sali gue nih biro. Nauta video ni deh, leh di baca ya aw. Kalau pengen li gue nih kebi wasin, ala gue jisu temar. Aku papi apa masalah garo? Siade mami pada piye dah thare? Nyah sura sali baca bare. Di sali gue nih natau ye, video ye, nyampe aw nama si ye. Ni yang subscribe sura sali gue nih biro. Nauta video ni deh, leh di baca ya aw. Kalau pengen li gue nih kebi wasin. Macam buang ini lirangku, anjay kambi, tangpiang memang cenderu cinta jadi, sedariga abian mau di, nyamnyam nyamnyam shop, kuele kuele le, kesam siapa cenderu abian langgai jadi, tuh ibu bulu di mahola, atas seni dedi kudi bulu di mahola, cenderu ku banya cinta kain di jemhodo, da abi kain di jempi di, sayu dulu bi ni aja jempi di, turulah setanah dulu cinta dia bi ni jadi. Jenaruh dulu dulu lama lalu awam biaya di ala, nyai amau duga boye boye tete ladi, mau ni memere re, jempe yang kat tengah tanwe cuchu lai, macam nai du, mabih nai du mian a dulu jeda kejadi, dulu lenyuri ga kalau boring asine, dia juga tersakan tersayi di ne, kuele kuele lo dulu simpi lai di la, jenaruh sayu dulu lo telan bi ni yai. Ayo orang ada hujan mesti dalam pihak ni dale, di kana gudi, jono cerau mian adua lilan ladi. Nego bawa mian ni cah suli, jono bi nai bama lam di. Di jang mesin la jendale, mesin la bem ni nai. Jono orang na bai pihak ni di, tapai ngah jono kana gu, na tapai ngah jono. Kana gu gu jono mau labi, gu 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 tak kah dri bi ni yadi.
ဒီတော့မှကျွန်တော်ဒုတိယအတန်းကိုကြားရသည်။ဘာမှမတွေ့နဲ့ဆက်ပြေးဆက်ပြေး။ကျွန်တော်အနားမှလူတွေညပန်နေသည့်နှင်းတော်တွေလဲကြကြသည်။လဲကြတိုင်းတနက်တန်တစ်ချက်ထွက်လာသည်ကြီး။ကျွန်တော်နေဘေးကျင်းရှင်ပြေးနေသည့်ပိုလန်ဂျူကလေးအမိကဆယ်မန်။တင်းစစ်ပစ္စည်းအလုပ်ရုံတွင်အတူတူလုပ်ခဲ့ဘူးသူကတစ်ချိန်လုံးဖျားရှိခိုးနေပြီးအားအားရှိလျင်တာလမိုကျန်းစာတွေရွံ့နေတတ်သဖြင့်ဘေးလူတွေကသူ့
nga ayan bai na la re, nga sami bhi nai nobu Elisa. Kana ya mi lo dong chano ga atin swe ko bhi, tin tha se man, tin tha ba. Na ya me niya yao do ma ba, do gu kaba tpa son ati yo turu ma bhi khai ma bu. Do do bhi ni yin, do bhaan mi gu swe cha bhi le cha doa di. Do gu na so mien la ya do mien wen pya ba di. Do le cha doa di gu bdu ma dri ma tha mi lai ba. Jamin sa ta ro yi le cha bhi du di jim ho nai, ta na dham ma cha ya. Janoro nang ma bhi la ni di, thao mo miya zwa do lu dhan ji, anin khan ya bhi di jim pya mi. Majagin tu gu jano me dwa di, gu ujang me gu sin na ro mi. Charao ka makha nai ao na ni di, nao te miya miya mla nai no, jano le cha doa mi. Ta na dhala yi bia wa ma mi buen doa mi, bhi di ne jano bha ma di ro mi mho. Di jim diya gu tri tri lu ya dalu khan sa ya yi. Bawa yi ni gong ma gu khan sa ji lu ya yi. Sai te piyo du lu lu pya la di, bha ma mishi do bawa, na jin jin gu mati di bawa. เป็นแม่จีนฉันซีจีไม่ใช่ดีบัวลูดันจีเรามาลุ้นถวายตัวบีแลมบีด้วยอภัยเจ้าจะน้อยใส่ตัวแรงกูมาบานหางเงี้ยบีตัวก็จะน้อยนั่งมาปีไล่ลานี่ดีตัวอัตมาชิวนายน้ออาลามิชิโรบีตัวกูดูมาหันนายน้อดีข้าจะน้อยเรียนเต็มบุกคุยยิ่งไม่ใช่รอบีจะน้อยไม่ใช่เรียนตัวพับพี่มีนี่ตัวอากูเสียสูรุจะน้อยเดียวไปใช่รำหัวละปีนี้ยังต้องเสียยิ่งมีอาชาวด้วยนี่จีนพี่บาร์ดีเช้าหน้าลูเล่นน้ำมันไม่ดีรอ กูบอกว่าปีนี้แม่ไม่ดีหรอกจะนอนดีขนาดกูจะคุยไปเช่นพี่นี่ดีวะลูกเอ้าท้องท้องเนี่ยดูปีนี้ยาวมีกูกูดีท่าไม่ดีขารินเอเชงกูชอบกูจูซาจีดีตัวโตชอบลูกมีอ่ะจะนอนเอเชงชอบไลน์น้องมาลูไลน์จีเอาเลยจะนอนเช็คเช็คปีจ้ามึงจะตัวเรามีปัวเสกลีเด็กเอาลูจีมาตัวเลยมีน้าตัวจะนอนเอ็มแม่ชิลแม่พี่สบายดีเสียงขารินเนี่ยลงอสงกูไปท่าไลน์แต่เขาเป็นจะนอนเอ็มเบลเลียปีนี้จีพี่ น้องมาเดียวก็ส่งกันไล่เลี้ยงจนนอนรู้แล้วดิให้กางเลยมีมีบีมาบีไหนเลี้ยงแผลบีดูจอดได้ไหมจนนอนก็จัดจะเช่มาจัดจะเช่เนี่ยสิ่งกูไปทะเลจนนอนกูจอดได้ตัวดีกูมีเนี่ยอีแต่ก็บาลงแค่จอดตัวนี้ดิวข้างซ้ายยาอีจนนอนดิอาชาบัวจะคู่กูเอ็มแม่มาเลี้ยงสิ่งดิจนนอนรู้บีนี่ตอนแรกดิส่งมือสิ่งรอดลูกเองอารมณ์บีนี่จะมาหัวด้วยต้องอาพี่เสียเสียสวยเลี้ยงในใจจริงพี่ มันมีอะไรกันจะมาดมิวกะจันโอรุอาเมาท์เท่านี้ดีละนบีมาบีไลนี้ดีสตามยากะแต่ยังมองเห็นแต่ยังเลี้ยใจดีจันโอรุเริงกะเลี้ยกุมิชิมาไลนายเงี้ยนี่ก็ยอมเองแต่เชียงเลี้ยดอนี่กุมิยาจ้าอายุข้าอย่างอีดอเลยอาการเลยชอบเกะกุยเพียนี่ดอเลยลุงเอ็มซาลองนี่ดอเลแต่ไม่เชื่อนายดอเลจันโอรุเสียมังคันยาเจ็บจันโอรุลุงมิวดีดูข้าบางส่งกูจอบเพียแค่ดูมิยาพี่ ตบ่าวบีเอ็นเอ็ดด้วยกูจอบเพียแค่ดูมิยาพี่ดีข่าวเรนจันโอรุลุงมิวดีกบ่าวบอเรนดูเวนนาเบอข้างยาส่งลุงมิวพี่ดีตีเจนเดียอับบ่าวเวนกบีเอ็มมิวกูจอบเพียยาเรนจันโอรุกูดูมามันมีจันโอรุดีเอ็ดเดนเทคงอาจีดีซาลังเจนเทคงอาจีดีตันเนเทคงอาจีดีตีลงลุงเจนเทคงอาจีดีกบ่าวบอเรนจันโอรุลุงมิวสุรินจันโอรุดาลินสีดี น้าส่งหนึ่งผิวเผาๆนั่นแหละคืออะไรอย่างกูสามีอาดีโมกุสวายจีเรนเลนังกลีตุยยุยลูกชายสาวผิวลาดีจันโอรุอาลงสามีนายโดนละเอาไปแม่หนีบีอาลงแอนจีบีฮันซองกาตีนีจ้าจินพี่น้าจีเดมูกาจินยาดีจันโอรุชีเดคเฮราคิลุนเนเซชีบีเดเซชาวคายดีเซยูชีเลมยานีเซชาวจ้าอีจันโอรุอุดรเชลาวดีกาเซชาวนีจ้าอีจันโอรุมาบาเบเซชาวนีจ้าจินพี่ ชัวร์เพื่อจิตคู่ดูจันโอรุยาวลาจ่าดีแต่สิ่งที่เราหูยแต่ของเดิมมีมาไม่ใช่คุยห้องนั้นแต่เช้ามาจ่ายอีนั้นไอ้นั้นเป็นเรื่องเบาดีเห็นเรื่องปุ่นเหี้ยแต่สิ่งที่เดินเดียมาแต่ช่วยเลือดถวายไปชัวร์เรื่องตัวพี่เหวี่ยงปองอ่างจ่าดีจันโอรุจะนายเสียชาวยาดีที่เรามาหน้ายามีนี้อาตัวยาวดีเย่หูดีไม่ยาดีจันโอรุดูเรื่องเรื่องเรื่องมีบ่เป็นเลขชาลัยจ่าดีอภัยกันจันโอรุอดีตสวยถูดีตาท่าท่าที่มาไม่เอเน นั่นแหละลิซ่าชอบใจอ่ะเอาแต่ไม่รู้หูมาเจอได้ลงสีเลยจันโอรุลงมาท่าจีโนบะ
ဖေးစကားကိုကျွန်တော်စူးစမ်းပြီးနားထောင်ခဲ့သည်အဖေပြောသလိုတဲတလုံးမဟုတ်ပါအုတ်တိုက်စက်ရုံတစ်ခုဖြစ်သည်တိုးတော့အမိုးမရှိတော့ပြတင်းမောက်အားလုံးကွဲပြဲပြက်စီနေ၏နေရန်အားလုံးညစ်ပတ်ပေးကြနေ၏တကားဝရင်လူတွေပြုံတိုးနေကြပြီကျွန်တော်တို့လည်းအတင်းဝင်တို့ရတော့၏အိမ်ထဲတွင်လည်းနှင်းတို့ကမသေးလားအတင်းလဲချလိုက်သည်ဒါတော့အပြက်နေသည်ကိုခုမှပို့ပြီးနားလဲရတော့သည် အမနင်းတို့ဒီကျွန်တော်တို့အတွက်နူးညံ့နွေးထည်သည့်အိပ်ရာဖြစ်နေပြီကျွန်တော်ချက်ချင်းအိပ်ပြောသွားသည်ဘလောက်ကြာကြာအိပ်ပြောသွားမှမသိခဏတစ်ဖြုတ်လားနာရီပေါင်းများစွာလားကျွန်တော်ဘာကိုအေးဆက်ဆက်လက်တစ်ဖက်ကပုံနှိုးသဖြင့်နိုးလာသည်အာယူပြီးမျက်စိဖွင့်ကြည့်လိုက်၏နှိုးသူမှာအဖေဖြစ်သည်တညအတွင်အဖေဘလို့ဖြစ်သွားပါလဲသူ့ခန္ဓာကိုယ်သည်အယိုးစုတစ်ခုလိုခြောက်သွေ့ရှုံ့တော့နေလိမ့
ตอบิอลิซาเนนอเรมาซะเอยเมลงวะเปมะทะไหนเมဖြစ်သွားမယ်ตาจูซาบีทาတော့จูซาบีทายะเมတဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးထနိုင်မှာလဲတလောက်နှွေးတဲ့အိယာတဲ့မှာကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးခွာနိုင်မှာလဲဖြစ်ရအဖေစကားလုံးများကိုကြားနေရပါဤသို့တော်တကယ်လို့လို့အိမ်မက်လို့လို့ဖြစ်နေဤတာလီထထကျွန်တော်အန်ဂျီဘီထလိုက်သည်အဖေကလက်တစ်ဖက်ဖြင့်ကျွန်တော်ကိုတိုင်းဖက်ပြီး အပြင်တို့ခေါ်ထုတ်သွားသည်အဝင်နှုန်းကခက်ခဲသလိုအထွက်လက်ခက်နေ၏လူတွေကအတုံယုံမသိမရှင်တွေအသက်ကုန်နေသူတွေနင်းကြော်ဖြတ်လျှောက်သွားရ၏သူတို့ကိုဘယ်သူမှဂရုမစိုက်နိုင်ကြတော့ဘေးအပြင်တို့ရောက်ခဲ့ပါပြီလေအေးကမျက်နာကိုချိန်နှင့်ဖြတ်ရိုက်သလိုဆူဆူနှင့်နှင့်ခံလိုက်ရ၏နှက်ခမ်းတွေကိုတစ်ချိန်လုံးကိုက်နေရသည်မဟုတ်လျင်သွေးခက်ကုန်တော့မည်ကျွန်တော်နဘေးတွင်ဝတ်ယုံနှက်နှင့်မရဏအ
เนี่ยเรากำลังเอาหนูจีบาละเอาหนูเนี่ยเด็กใครหนูมาเลยบ้ามาไม่ใช่ป้าเดินมาไม่ใช่ยะงูนี่แต่ไม่ใช่ยะไม่ใช่ไม่ใช่เวรนาพี่เด็กใส่หนูจีบอยู่ประตูก็ประตูกูมาอากูนี่ไม่ต้องจ้ารอบีแต่ยามีอุดูมาทุ่รอบีหูตบอไปท้าไล่จ้าบีประตูประตูมาเด็กข้าไม่ไปจ้ารอกูกูเลยต้องเลยดีเอาหนูเอาตะกูโลดาตบอท้าไล่ดอดีไม่จ้าเงินจะโน้กูเอาหมาดูกาล้วนตัวรอบี ตัวนี้อุดูนี่เรื่องมีเนื้อเรื่องเลี้ยงจ้าเสด็จยาเรามีนายวันอุดวันพี่ลามีกี่สาอภัยเอ๋ลาลาอภัยเปียงเวงใจยาออกมาตัวบ้ามาเปียงไม่เปียวบ้าแล้วหนูกูเลยตัวงูมีจีรอแล้วว่าอภัยเอ๋อภัยมาปวดตาตาบาร์เลยเล็บบุบอยู่ลุยยาเลยลีเดี๋ยวจะเลยไอจ้าราบอภัยเอ๋อละจะนอนสั่งไปไหมจะนอนไอเด็กค่ะพี่สั่งบอภัยน่าท้องชาดีแล้วมองยาสว่า แต่ยาวๆเช่นยาวสลงปงเลจ่าตัวรอยแกตาเอ็กบ้ามาไม่บุญเนี่ยใส่ชาละชาเอ็กฮ่าอภัยเลยลีอภัยเอ็กบ้าตัวการยินดีจะโนกูอดีนเอ็กหายดีจะโนกันเลจ่าบีขนาดไม่บูจูซาดีเอ็กมีอะไรบ้าจะโนขนาดเอ็กผู้รู้ว่าเลยมีตัวขนาดเอ็กไรเลี้ยแต่ลงเปียโนรอมีมะฮู้ใส่เท่ากันดีนี่จะโนกูเรื่องมาเอียดมีอยู่กะเต็มบุญเล็มขันดี ต้องแข่งเลยดิตัวเจ้าหน้าป้าเวงเจงาเต็มเงาอาจจะไม่พิเวติดกันเลยอ่างเวงแข่งเลยดิตัวก็ไอ้เบี้ยนี่ดูหน้ากูตาอันไหนอยู่ไหนนะไอ้เบี้ยนี่ดูหน้าอีข้างหน้ากูด้วยดูอาตาก็เลี้ยงเวงบีพี่เพียงจะวิ่งงูหนูอยู่ตัวละเจ้าหน้าเนี่ยมาเที่ยวกันน้าเที่ยวกูหลงเลยดิยี่กูเนี่ยพี่ไหนดิแต่เงี้ยเจนเลยพี่เชียงพี่มีตัวตัวมาอ่างเงาะเที่ยวตัวเปลี่ยนบีตัวเล่หลงเลยเรื่องเลี้ยชาลัยอีตัวเล่ไอ้เบี้ยตัวดิต
ตอนนั้นมางาอย่างเป็นแมนดีบีไม่ได้นายนอว์ไม่หามีกิจใจงาจะปุ่มปุ่ยเนี่ยอภิทูตูเลยเฮาเนี่ยดีตู้มีลงดีกูไม่มีอ่ะโอทูเนี่ยพงเนี่ยอีตู้นานาเก็บบีโน่ไรดีอภิทาร์ทาร์ทชั้นโน่ดีท่าทางดีปีรอบพับชินีแมนดีเดี๋ยวลบีเนี่ยมาเอาโจ้ไรดีตู้มูยากะมีบ้างไหมคลีเดียวเนี่ยดูเนี่ยอีปีรอบปะวันจึงกูเวจีดีตู้เบี้ยวเนี่ยว่าเลย น้าเลยวูโจ้ซานีบ่ปีรอบเปียงดีที่เปียงวูจะนอตตะตะลงมาไม่ว่าแล้วเนี่ยวอร์เรนนี่หนูจะพีพีทูลาบีเอาเว้นว่าจะข้าป่วยลาบีเอาพูดจีเดียวเว้นลาดีตู้นักขันมวยเรนนี่หนูพงเนี่ยอีนักขันหนูเล็บจานันนี่บีแต่มาเสียเอลียาฮูพีอีตู้โบราณหนูพยายามกันเลยตะคุดที่ท้าวนาบีอู้จีอู้สาวเปียงนี่ดูพีดีอาจารย์สักขันหนูรู้ชีลูกแห่งบอดีอารมณ์เสียหน้ากางดูเจน่าแท้ดูพีอี
ลักเอาเมียสามมุมเมียบาดูโกเข้มใจดีปลุกทุกข์มีอยู่ในตัวยาดีพิเศษตัวไม่ชอบปลุกเสียงเงียบเงียบนี้ไปสิตัวไม่น่ากันเมียจีเซนเลยดีแต่มาเสียเมียสวาสิ่งนี้ตัวเดียวกูด่าอารมณ์เสียหูจะลีดจ้าขอใจดีตัวกูจีเลยเสียแค่กับปีนี้เสียเมียบงกูตัวตรียาใจตัวเนี่ยจะกับเปลี่ยนสิ่งต่างๆยาใจดีด้าตัวเด็กเปลี่ยนจีเรื่องอะไรดีเมียหลงสงกับข้ารังลูกมีจีจีเลยเนี่ย ที่มาจุดตาลิมยาตัวมีจ้าตลาบยาอ๋อตัวตาเปล่าชาดีด้าบ้าละเลี้ยจานีดูรีเล่าหนึ่งกูตัวไล่จีนีดีมาดูว่าเนี่ยพงนี่ดีเล่ามียากูเนี่ยหนุ่ยเพชรชาบีไล่จีบยันดีมาดูรอว่าตาพ่อเนี่ยเอาต้องเนี่ยดามยาจูดูนี่แกจ้าดีจูอันนี้สักแข่งแกจ้าดีเย่ข้าคุยเรื่องตัวแดงสีเหลืองเลยจูดูพี่อาชีกูอยากเรียนเลยจูดูสักแข่งหนุ่ยจะคุยไปดูคุยยังไงยังรู้อยู่ว่าเส้นเส้นจูดูพี่จะเกะจ้าดี คู่รักกันจะมากันตาพันเนี่ยกูเคยทุบไปหลายรีบีจันโอนายาวลาโรเสียเอลียาหัวตู้ตู้แกเบียดีแล้วมาเดี๋ยวเนี่ยเดียวมีชีพจะตัวเดเสียก็ติไม่เป็นไรเนาะนั่งมาจังเกล้ามาแต่นายโนบุลีถ้ากูตากันจะดีไม่ทำไม่บูตู้เบี้ยมาเปล่าตัวเราไปเลยตู้กูเบี้ยมาตัวเสียไม่เลยกว่ามีงอมาด้วยไม่บูไลมาด้วยไม่บาบูเสียเอลียาหัวขมียาตู้เปลี่ยนทัวตัวดีเอเยตู้กูลีเร่เรื่องเรื่องบาดาดีเนี่ยดีตู้ทัวตัวมาจะโดนตรียาดี จะนอนในเชียงเบี้ยนี่เราตัวตาโก้จะนอนคุ้มมาเป็นเส้นทางไม่ดีตัวโก้ไม่เปล่าไรไหนเราไปจะนอนสวีสวาเพียงนี้ดีตากะเพื่อนเอาเดินใจยี่ดีโก้ตีบงยาดีน้ากูเลี้ยจีเลี้ยจีเนี่ยตัวเบี้ยนี่จริงพี่เชื่อตัวยาวไหนเดียร์ยาวตัวเบี้ยนี่เราดีอารมณ์กูจะจะตัวอีจะนอนเขาเนี่ยด้วยทุกคนเวลาดีจะถึงท่าตัวอีตัวเพื่อนไม่เปล่าไหนเนาะจะจำไม่ได้ไหนเนาะหูเทียนไปตัวอารมณ์ยงทับเบี้ยรำยาละ ในยอดเส้นมุมเพียงไหนดีคะในยอดเส้นดำบูจูซาลามยาละจะน้องมาเบียวเปล่าเช่นด้วยน้องนามียาหรอวะเสียเอลียาหูตู้เชิดตัวตากลีกูใส่ชานีบ้าจีปีเดือนจะน้องมายองจีรอต่อพยาตะเคียนแทนสุบันจินพิมพ์มีเลยดีห้องนอนจีเมียต่อกูรออาเซียนพยาเสียเอลียาหูอีตากเกตุตัดที่ของอาจะน้องมีอาปีตนาหรอมูบ้าพยา ดีวิดีโอเลยเนี่ยไปเอาหน้ามาชี้เลยอันนี้ยังสักครั้งสุดเลยซาลีกูเนี่ยไปรอแล้วถ้าวิดีโอเรื่องนี้แหละที่เบจะอยากเอาข้อมูลของซาลีกูเนี่ยเก็บไว้เช่นอะไรกูจะสุดมาเลยอันนี้เป็นมาออเดนุจายาอีเนี่ยเอามาบิวบีพีวีจะนอรู้อ่ะแต่สิขันยิมพีอีแต่ค่ะชีเดจายาเป็นดีเนี่ยพงเดียดีเล่ามียากูงูได้ใส่มีดูเป็นมิชิตูรู้ด้วยแต่ละนักงงการากูยุบไปบุตรีมียาจ้าตามียากะอภิมียาดีดังท่าเกจ้าดีเนี่ยอีระบังมาจ้า แล้วหมอเรียนเรียนรู้กับทุกที่แท้ทุลานี้บีจะนอรู้ชี้แล้วด้วยจะพี่บีนี่ลาบีจะเมนูเป็นด้วยกุยลาบีน้าเนี่ยดีเช่าเสมานาโรตัวเคยตัวบีลามาเปียวเดใส่แท้เรียนจะนอมาอยากเช่ามาชี้รอดลุลุเช่าดีการจะเส้นมาจะตัวตัวเป็นลูกพี่นี่บีลามดีโอเคสามชิบูดารินังมาเส้นซาลลล้อเส้นมานาราวเวจีจูเจงกูอาบียาดีจะนอรู้อุสุสี่กันเปียสาบิวลาดีเป็นลูกมาเทมียาโร ชาวเชียงตะลุยชาวเหนือจ้าดีชาวไหนตะลุยไปชาวจ้าดีแต่หน้าแต่หนุ่มไม่จ้าอย่ารอตัวรู้กูรังเล่เป็นแม่ล้อลาดีค่ะสี่แก้มไล่หน้าจ้ารอวีแต่ยามีลู่รีกาเล่เจ้าเดียกเกมเมดีแท้เกมเมลาดีเอี๊ยดังก้าจ้าลีเปลี่ยนแทนลีชีแลนด์จะเล่นอะไรลู่เดียงน้องเล่าเล่จ้าหนีแต่กลางมาดีตัวรู้ดูรีหัวโจ้ตัววิมหัวละยังคารินจ้าแม่ยาชิมยาอีมอโตซังเกอรีเนบีมาพี่มาตัวจ้าดี ทุกค่ะไอ้ยามาเล่นรู้ตัวตลอดพี่จ้าอีเสียเชียวเสียเชียวยาวดอมเอ๋ต่างท่าติไม่จ้ารอบุกลีวิสกูเวนอมีลูกตาดมารู้อีนกมาทวดีสกามยาพี่สีกามูจะนอรู้อาจจะจ้ายาดีคู่รอบดูมาเสียเชียวบุอาเมทูจ้ารอคือยังกูอยากเห็นนี่บีมหัวละจะนอรู้อีมีลงมามีจ้าดีกลีวิสแค่มาแต่สู้จูมีชีมีเทนดีมูกูสวรรค์สีดูแลจีนี่จ้าดีอันนี้ต้องอยากเชื่อลาบี ยันน่ะบางยาวลาโรนี่เสียตัวดีนายบ่มียาจะเสียเชียวจ้าดีเกี่ยวว่าเสียแต่ยังมาสักแห่งกูยังไม่ได้จ้าดีแล้วก็ดูการจะนอรู้กูมีใจสามยาเรียนเช่นนี้ยาชาไปดีลู่รีเอเดนตัวเว็บีนี่ยาอยู่จ้าดีตัวรู้สิเดกังเงินบอกกูยังได้บีหูยมียาอังมีนี่จ้าตลอดไม่ได้ไม่รู้นายดูมียากูจอนี่พี่ตัวจ้าดีแต่ยาหนีดูมียาเนี่ยน่าบริโกจันนี่จ้าอีตัวโตอัตมาจ้ายายี่นั่นแต่ตาทวดีข้าทว่าจ้าดี นอกจากลูกจีจงอาเพียงจะนอนรู้ได้ผ่ามีจีบอดูเรื่องจ้าด้วยลูกเดียวอบอดูจะนอนเลี้ยจ้าจีพี่อีอเมริกาตีบาบีที่ดันจ้าบุตรลูลูชีอีพี่ลูกบ้ากว่าอายุรีจูมากงบิทมาเย่แต่งงานจูจูลี
Tani yarin jabu di edama, berunga bale, bema bale, sakamala, nebang mia zwagala, tetanyanya loja bagua, tu atasu nayao, jono tu boma pebe jemadi, tu dobeluma lumiaba, jono aborin diyoga pita dojang pipa i, jono gurang le jujimede kani ya i, atasu jelabi, apolu imya nagu lede nita a kotelai di, tu kamo o, tu ama adin yombi shubu li, shahuyadi. Chachin sasoga adangu jano mammi laidi, jule. Wasoda polan jule. Buna diwai ma deyodamagli jule. Jule, me jule laen. Elisa, me ichayna nasa ngaja eya kengayare Elisa mo laen. E nga mammi re. Nafra tu bhaama mabyoro, di dai nyi ni jadi. Jule, jule, me nga khora cha laen. E, me bhaabyo jen le. Tu mdi di ba. Me bhalo ni di le jule. Naso bau, ata shulu me yao, pe mene. Cara udah jauh ni deh. Di jauh lara masuk bahu, naya macam aye. Tapi macam ngah dia oli. Tu kejangan ni dia ni ramya lah. Mereka dia bahu lejulah. Ngah ngah ni aduh jauh lara. Coba kau bilam dia bahu gua. Jono bahu ma biar macam naya no ba. Jono abah ma pukul gua pilah biar depan. Ata sulu mian robi ama. Besar kali sulu mian. Nakau kali sulu mian pilih ni. Jono tergulung cuci sana ni nabi. Aku ni dah buat jono bahu ma betah naya no. Olem online o, langsung ni, atas ujian bi terpilih jadi yaromi. Jono abah ma pita di, baru bawa ma mesti duja, jono di yaromi. Jusa bi jono yongkan di, atas senlo musa na alon di, jono guru ma ladem ya si do, suwe ya si dua jahpian di. Tangan gong pinye bi, tu tarik lego jono kucing milai di. Ladem lelun, ye gong lu, sopian be balai, tu do tobo gua malu. Jembar bawa lejeng a ledi teh leladi, jono alang orang terkune bawa ni ramyala, jono mesti na, jono di ni di ma, ada cuma ada api kah ni a jembar, dia out he la, tu bawa banyak si ni di le jono mesti, si demi aku aku tobi, tontol lagi, ada suzi a liba kali jono nak awal ring buat wadi, sekarang bawa ni di ni api ku akhah di, api bermale, tu wewe meyau ni me jono di ni di. Di masih leda, api ejen le. Tetapi kalau aku mata ladi edamu, tu belu lobi ej biar naik malle. Lecabu mending ni ni ya. Acheh mewi luri auto jauh tua naik di. Acheh mewi ada cah tua naik di. Di lu dua ni zin, dia auto dan bola di. Mende dia dua re ne. Alang ni tan di dan ya sa. Memang mau ne, beka bola di dia dan le. Ayuh dia jauh la. Ko adu ba ko bodi dia dan la. Tama mau, jono si caw caw bi jani aja la. Ikanah jule bepi yami, biru bini, konsa dogo, tapain desa tu tu ni cipti, lomba desa ni di bangun jenwe, tapi ni lingkau di dia dah ma, nawan biyan piladi, biru ngama di lak ladi di dua go nama thang keruba, tu belu lobi, jono angma yongtua dua nai na bale, jono mati lai be belu tua nai ni le, bing mau ni di, dia dah go ga, cici lingkau jani ya i. Julie wenyin di bin dia tu dan pihdua lebi la. Tuhu aku Julie jang bodin bi swingin ni jen la. Tuh mahu liye, yang sain la di bawa pihcing ku tipuai di ni jen la. Tuh mahu liye, langjuan dua do tu deh jang la. Ni deh dua bi pihdi naga jang la. Nang beroma di jukun ya mi mahu di di dua miaku tu lesan ya ni jen la. Julie ku jono beroma milih mi mahu ba. Belu lobi jono minai ba milih. Tilong tu mian ni, dia mumu lumia ku, dia ada pihon nusan ni di pihli. Biru pihon dia tua dah main desa caya ni, jadi dah pula dalih ku jono teriak ni sepi badi. Nasi ku maybe, toga lagu, pihon mian cinta sepi badi. Tu belau caca dia tu ni di mesti, jono ibu tua di. Mana mulai no, jono siapa ku kuli, ada pihon ni do juli ku tuya di. Tu nak jengah, cuma ni do dia kali, ada di tua salibi. Kali Western, jono ru tongye ni yadi. Asa sayo, hiba miyadi tongye. Tongye longlong asa ne, peilong thadi. Daga warin, jaman sedari asa cha thai. Paile sa, hile ngan ni jabi. Dase yobang ni di luri, poye pongbye bambye pila jai. Nyepa sobya ni bi. Buna ka yula di pangmong ni kong na jabi. Naukta kweren pero ya mi gu bdu mamdi. Naukka laila ni di, dan ni ro yi da u ga. Jono ru ni ni di ta ni la ni bi. Nyaw dan ni di ta ni la i. Dodo jaman lu sokwa jing miyaro bi hu yu ro. Bedu ma madwe ye. Rishari jono ru gu mi la le mi hu le me miyo le ye. Jono ru a lo jaman ni ele wansi gu shui biao ni mi hu di ta di.
ตะเตียนนี่อายุได้ฉิงด้วยอ่สงในมาจนเราก็มาถูดิสงนี่ก็ปะคงบ่ตายบิปะไล่จ๋าดิอุสุณสุคွဲบิเกวาสีดูถั่วแค่จ๋าอิจำแม่อย่าสิตะไตก็สงจิณีดิลูโยจีเดรึ่ชะชิ้นตะเถิงเปลี่ยนตัวดิลูยวยเวละอุ้งนี้เดดีคาร่อสิบูรีก็ลูยวยดิลั้นช่องนายดูรึ่ญาเป็ดตัวมะช่องนายดูรึ่เบ็บแก่อะเผ่เบ็บแก่อุสุเรปาตัวดิจนเราปี้ไล่ตัวร่อสิบูเดียวก็ออบิหั่นดิ ให้กองนี้เปลี่ยนละแกจนก็เบเบอุสุลูรอเรตุอะตินโตဝင်ไล่ดิสิบูรีจนก็ชาโบลูเท้ဝင်ลาร่อยุยุตะเตเผ็ดตัวดิลูรีย่อยยะแค่ตัวตรงญาเบอุสุเรตุตะชู่ปี้ဝင်ตัวจาดิโตแท้တွင်จนเราต้าผ่าป่าตัวดิลูโกกูตะแนบเป็ดบิผู่ควยยาดิตะชู่เล้จาตีส่งจาดิกั่นจี้ล้วยจนเราลุ่มหยอกแค่จินผิดดิจนเราโกสะคั้นอเปลี่ยนเป็ดตุขอตัวดิ ทุนียาเรียนยะท่าอลาโกยะส่งจ่ายอีนิ้นฤเตลาเปลี่ยนดิจนเราโกทันกวนบะบีลุกขึ้นแลมะบีขาวนี่บ่อฤนิ้นฤสุขแค่นี่บีคู่มาปองมุงมะทุบไปดิจนเราอังงั้นไม่อยากซาจ่ายอีเตี่ยวก็ยีเมย่าร่อนิ้นฤโกเผ่ซาดิมะจากินอาลองตู่โหลไล่ลุจ่ายอีมีเมนบ่อก็นิ้นโกก้องอยู่กวนเมย่าเปตะหยอกจ้องกงมานิ้นแก่ฤโกนอกตะหยอกก็ซ้นนิดฉิบีซาจ่ายอีปองมุงตะลุกนิ้นตะซ้น จำเป็นเสียตัวเรื่องจีบีตัวจ้าหนีหน้าอีจ้าตัวดีโมกุสวรรค์สิ่งดูสายจีอยากลองตะเพียงเมื่อสิ่งเรียนยาวหนีบีเนี่ยดีสามมาเยท่ายาวลายวัดดีจัดดีใส่ดีโต้ดีเต็มดีจ้วยเปล่าเยท่าเสียจีพีสิตัวเรื่องจันโอรุกูมองเต็มดีเดรอยลูเดียเตียดีอายุบดีตามยาจ้วยเรียกว่ายาวดีเนี่ยเยท่าสาทัดดอดี ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ညာဘက်အောင်နာမှာရှိတဲ့အနီးရောက်subscribe ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်လဲအတိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းလောက်ပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အေးအေးတန်ကိုတက်နိုင်သမျှကာကွယ်ရန်တရောက်အနာတို့တရောက်တိုးဝေးထိုင်ကြသည်ကျွန်တော်တို့အားလုံးခေါင်းတွေလေးပြီးဟာလာဟင်းလင်းဖြစ်နေသည်ခေါင်းထဲတွင်ပုတ်တိုးနေသည့်သတိရစရာများလေဝင်မ
ဒီနေ့ဒီမနက်ဖြန်ဒီနောက်နေ့မှဒီအကြောင်းမဟုတ်တော့ပြီညရာကရှေးလျားလာသည်ကျွန်တော်တို့တို့တွေမိုးဖေတော့တောက်ပါမိကိုမျှော်တလင်းလေးဖြစ်နေကြသည်နောက်ဆုံးတွင်တော့အရှိမိုးကိုစဝန်းကြီးတွင်အလင်းရောင်ဖြော်ဖြော်ကိုစတင်တွေ့ဝင်ရသည်ပခုံးနှစ်ဖက်ကြားတွင်နေဝင်နေသောဦးကောင်းမြားနှင့်လူဟူ၍ခေါ်ဖို့ပင်မတင်တော့သောပုံတရံများသည် တယောက်အပေါ်တယောက်ထက်ကပို့လို့ပလက်အတုံယုံဖြစ်နေကြသည်အလင်းရောင်ရေးရေးတွင်တက်ရှိနှစ်တက်မဲ့ကိုကျွန်တော်လိုက်ခွဲကြည့်နေသည်တို့သောအလောင်းများနှင့်အသက်ငယ်နေသူများခွဲခြားဖို့မလွယ်တော့ပေကျွန်တော်မျက်လုံးအစုံသည်တစုံတယောက်ထံတွင်စိုက်နေသည်မျက်လုံးအပြူသားနှင့်ကောင်းငင်ကိုမော့ကြည့်နေသည်လူတယောက်မျက်နှာပေါ်တွင်နှင်းနေဖုံးလျက်လုံးဝမလုံတော့အဖေကကျွန်တော်နဘေးတွင်ဆောင်ချုံပြီးကွေးနေသည်တို့သောခေါင်းကမ
ကျွန်တော်မှာခေါ်နိုင်သည့်အင်အားရှိလျင်အုံုံမိမိထင်၏သူလုံးဝမလုပ်တော့ဘီအခြေအနေကိုချက်ချင်းနားလည်လိုက်ပြီဆက်လက်အသက်ရှင်နေစရာအကြောင်းမရှိတော့တောက်ပွဲဝင်ဖို့လည်းမလိုတော့ဘာအဆောက်အအုံမှမရှိသည့်လွင်ထီးကောင်းတဲ့တွင်ယထာထိုးရက်လိုက်သည်ပရိတ်အုပ်ပြီးချက်ချင်းရက်လိုက်၍အိပ်ပျော်နေသူကောင်းထောင်တချို့လန့်လို့လာကြသည်အလန့်တကြားကြည့်သူကြည့်ကြသည်ဂျာမန်စစ်သားတွေဆင်းလျှောက်လာပြီးအော်ပြော်
ဟောရီမာတယောက်ဟောရီမာတယောက်စေတနာဝန်နဲ့များပေါ်လာသည်တယောက်ပြီးတယောက်ဂျုံအိတ်တွေပြစ်ချတယ်လို့ပြစ်ချနေသည်ပြစ်မချခင်အဝတ်တွေချွတ်ယူကြသည်ဒီမှာတယောက်ဟဲ့ငါအနာကလူမလုပ်တော့ဘူးတယောက်တစ်ပေါက်အော်ဒန်တွေစူညံနေသည်အားလုံးကိုမကြားသလိုလုပ်နေရမှကျွန်တော်လန့်လို့လာသည်လူနှစ်ယောက်အဖေကိုကောက်ယူမိလုပ်နေပြီအဖေထားတော့သူတို့အဖေကိုပြစ်ချတော့မယ်ကျွန်တော်ကုန်းအော်လိုက်သည်အဖေလုံးဝမလုပ
ဘာကိုကျွန်တော်တအားပုံလို့ဒီတော့မှမျက်လုံးပွင့်လာသည်တို့တော့ဘာကိုမှမြင်မမရအတန်ငုံငယ်ကလေးရှုံနေသည်မတည်သေးဘူးဗျမတည်သေးပါဘူးလို့ဆိုနေကျွန်တော်ဒေါသတကြီးအော်လိုက်တော့ဟိုလူနှစ်ယောက်လက်ထွက်သွားသည်ကျွန်တော်တို့တွဲမှာ
along the same pitch hagayadi. Pima, yata piantradi. Pulan nilumianere, goodumbo wiza. Motangalita dina, sami to machine. Yavamias are do too long on ya, jenny kelibi. Tenorugo, a samaturo. Pamomiaro, ninga riva sani jayadi. Nini nyadi, tenoru a dread. Pama matumatana robi. Yatajiga, pivy maundi. Biro majakana yadi. Takayelian, naivamias are jadi. Nini got the poor way sweeney say. Lurai up yet your queenie javi. Paduma sakama jo nijaro. Idopian niri nyarigo, piajo nijadi. Tenoru lurim hodo. Donkey ni di canagumia pin navy. Paduma yellow mupun nijaro. Yet ha a yago soundy young madaba, the charm shivi. Along you go bitabo, duro a tingle soundy jimpy lady. Neonia ba di dankeys and ni ya e. Yankare, jaman murigo, piatwa yadi. Jamini bireto yoke levy. Murigo willy willy chain, piatigo, three tami ne e. Buddha umyago pialie, jaman ludamanyaga, tenorugo, lanji jadi. Longa aon hem a piaja. Tenero, Buddha yon de yonre, yataya sin. A ludamati yoga. A tema bamu de tato yubi, duere do bibidi. Napja nidu mia wine luja. Jampi jani shusha kadwadi. Bamu bibidi a ludamaga. Say winterza, sauji ni e. Now nibom yaza jaro. Eri a ladu a pimuni don yadi. Tenoro de mobori. Kee dem yaga. A regali miago. Besant bibida jadi. A tatan labon boundi di amuda miji dioga. Besant a jury bibi yarago the bojani bun yadi. Besant luyin, kalini yaw yirir in yampi bi, loaned with the boundi di wu general lamian lady. Tenoga, amuda miji si do dawi down madi. The sabia. Besant pitama bi vanilla. Besant pitcha bi da papile. Goga a lu down wadna barili. Bamon de pay yabu a de let da kindi jadi yamwema, da doni mabi naime, satani jadi. Drojiadima, Lurone Maduro. Melone ga yansai nijabi. Melone bu. Dori piega, tapon nijaboma. Napia nidi, dietri sanu nidu nidi. Plafan warren, Luriga, wine on labi, ginijadi. Bamonte payabo, dionidio, a deta nijadi, minwingo, jaman rimimimbuja. Bamonte teddi, duro tara audrin, payo dolly bimidi. Paduma masala ya. Tanova a darling yam bi ginidi. Malone, a dago nijin pibadi. Nenegli ashili, di buering tenole bagan bami pibadi. Tenoni melamagama apoji dia, jamwere ma luntra dadi. Tuniado, leave it out bianadi. Biro, tun long the dego, let the pampi and pee tadi. Tenoga, tu danya yalavi tenidi. Mahoba. Bamoli de pago, jim bedrin lenny otajin pibadi. Mongo pebi, second never set her, get doing lady. Jenna dabon pin to be on lady. Dodo, to be on mamma's own emma. Dioga, do bo, con old lady. Biro, say she leshy to roddy. A poji got the shong shong movie, beardy. Mia, lule. A pego, my mammy bula. A pego, mint the dom lula. Dadra a pay ten havaregua, dimali. Dodo, who dioga jaham do? Zizeba, I'll so tardy let him up. Bamu desago yabo. A poji bought the quabby. Gong ni dwe jem yin gu ta sang di. Da zong du ku gu blong rui bjo yin. A po ji a da twa dwa di. Ba du ma wun ma swa pa cha. Si mu yin za cha. Da lo du ga a pi le di re ma. Bang mong da za gu pi yu di. Yu bi sa me lo dong. Sao ni di lu niyao ga du gu kong o lai cha bian di. Bi ro wai tu cha bian di. Zano a na rin. A lao na lao pi dwa bi. A pi ni da yi a lao miya. Tu zi nga zano sa chao ni da be si ba di di. Zano ro dwe re rin. A pay makes with the old body. Do not make a mea cash. Buna sakama donga, Sibiogin and Dawin Jagged to PE. Jaman Yanga Janoro dapa adwe, a din and ya call you labi daddy. Do got Janorula a haram of yak hair. Alone and two donna as his own PV. Do go Janoro dray cons on canady. Janoro kayi daddy and yare. A dashu jabby, Janor Lenu laddy. Dio yoga Janor living on Yanirabala. Janor are you be call lady? A pay, a pay. Sabi a damatrado. A da da machine I know. A pay no dwadi. Then all living ye need a dugo, a din sweep heady. Dodo, do drink amshi the pin. Ho lugo, domatana. Di roma mia gashgo, driabi, lankodi. Mia, mia, lava ungua. Nadaligua, ludia living ye danide. Cannot drink an old dwadi. Padu geno go tapo josadi.
ပါကြောင့်တက်ချင်ဒီကိုကျွန်တော်လုံးဝမသိခဲ့ပါ။ရှင်များမကြခင်မိယာကက်ရှ်ကအဖေကိုလာပြောသည်။ဆရာကျွန်တော်အားပြက်ပြီကျွန်တော်မတတ်နိုင်တော့ဘူးဆရာ။အဖေကသူ့ကိုအားပေးသည်။စိတ်မလျှော့နဲ့မင်းတင်းထားရမယ်။ကိုကိုကိုယုံကြည်မှုမလျော့စေနဲ့။မိယာကက်ရှ်ကရရဲ့ပြောသည်။များတော့ဘူးဆရာကျွန်တော်မတတ်နိုင်တော့ဘူး။အဖေကသူ့ကိုတိုင်းဖက်ပြီးဆက်အားပေးသည်။အလွန်ဗလာတောင်းသည့်မိယာသည်စိတ်တည်းလ
ตัวเสียชอบไหลบีตัวจะหลังส่งยาวตัวไหลบีน้องส่งในเรียนเจ้าเสียกังลาดีนี่มองนายหนุ่ยได้ลาดีตียามีเฉยนี่ลาบีหูอารมณ์ทบบ่าวไหลใจตียาที่อุรุกบดูมาจันจันขานในใจชีมีมโหดตียากว่าท่าบีอ๋อดีเฮ้ท่านี่นี่ลงมาเพียบูตัวใครบีเต๋องเลยไหมท่าบีลุลุเสียชาลุจ้าแต่ชูจูซาบีท่าใหญ่ไหลจ้าดีกังโมกันนี่หนุ่ยกูข้าชาบี เดนนี่เปลี่ยนมาขาลูกลูกเสียชาลูกจ้าดีด้วยที่นี่มาสุสุวาวาออดันจะเช็ดจานละอีแต่ยายาท่าดีตาของเด็กของอีออดันอยู่เดี๋ยวเราเลี้ยจ้าดีตัวเปลี่ยนดีอาชาตียามูมูลุมยาอีออดันรีปอดทลายอีแต่ยังคงมาทลายดีออดันมิวรีงูดันรีนี่ดันรีปูมยาลาดีนี่มูนายเนี่ยอามิงลาออดันมิอาโยทุยนี่เลยบีเทมนายเดมิอาออดันมิอาอาชาตัวรีสีดูกูเสียเปลี่ยนหน้าตัวดี จะท้าจีบออกมามิงลาเมลาดีนั่งลงตัวเปียเช่นเสียออดันรีลีบินี่ดูเรื่องเปียตัวเลยดีขี่ลานซงดีเลดกันหนุ่ยยาวลานเลยบีปัตุมาจ้องลานเจนซีมิชิโร่ยังก้าชิลยานลงลาอีมียากัสอีอัตันเฮียทว่าลาดีตุรุบาลุปิมตาจ่าดีราเล่ทุนยาเรเมขี่ซงตัวจันโอรุยาวเคจ่าอีอาสังสตาริกาจันโอรุกูจะท้าบอกมาสวยชาจ่าดีอาลาวนี่กูร่อจะท้าบอกเรื่องทากเจ่าอี แม้แต่ยันนายดูเรื่องอารมณ์ปัตตาอีมิสเตอร์มิยาเกสเดียวจะบอกเรื่องใจยิ่งเคลียร์ดีตัวนี้ดูอันยาจีใจยิ่งเคลียร์ดีจันโอรุจวยมาสัญญาดาจวยบอกมาสิงเกจ่าอีจันโอรุตาพาบาดีจันโอรุน่าสงสารดีสักแค่มาบุคคลว่าพี่อีทีนี้จะการอะไรที่เราไปเว้นน้องลาเมไปมีกูเลยสามีน่าท้องเบี้ยวเนาะจีสุดจะมาเช่น ดีวิดีโอเลยเนี่ยไปเอาหน้ามาชี้เลยอันนี้ยังสักครั้งสุดเลยสาลีกูให้แกไปว่าเช่นอะไรกูจะสุดมาเลยอะคุณพับยาไปมาสาวการอสิฮัตเต้มามีพัฒนาเปลี่ยนยีตาทาร์เลยเนี่ยสุดเลยสาวอะไปชอบแบบพี่บาร์เลยสักครั้งก็ว่าเรนจันโอรุอาสิบเลยเนี่ยสาวเนี่ยใจลูซี่บีสุยงเวเน่ขอดวาดีอะแต่เช่นเสพเพียงไม่เบรีแต่สิง่ายเอาดูเรื่องสิ ลูเดียเอาสุดสูบเพื่อเชี่ยงานแล้วเพื่อนลูกเดินเส้นทางไล่เพื่อนเดียจะสู้ยังไงก็ที่เดินลาบยันดีเพื่อนเนี่ยเขย่ามาโก้ปุ่ดีสู้ยังไงมาแล้วมาเกินเว้ยมีกูข้างใดเนี่ยเอาใจจีเส้นเว้ยลูเดียเสียงคู่รักจันโอรุมาเพียงจารอบีประตูมาเกี่ยวมาใส่จารอบุคคลว่าเรื่องยังเนี่ยเนี่ยดีเจน่าหามยากาเปียบยันดีประมาณสองเยี่ยช่วยยามีเด ปีมาลูกเขยบีสาวหนุ่มมาเนียชามีเดยืนอยู่ปุ๊บช่วยอารมณ์มาหมดจะนอนเปียวตัวดีเพื่อการปัดข้อมาไม่เปียวหรอกจะนอนในเบรย์เย็บบีแต่เป็นมีสิวเนียดีอภัยขณะเลี้ยอดินทานอมาจากเห็นจะนอนร้องไห้อารมณ์มาจ้องเห็นอารมณ์มาตัวบ้ามาไม่เปียวที่ตัวจะนอนเส้นลามันนี่หรอกจะนอนกูรันมาหาในนอวีเนียนเนียยิ่งช่วยอาบัวเวเสงวนซาโรอีเนียนเนียเลี้ยงลาบี ยี่ชุดนี้อาบูยาพูกามเลยเปลี่ยนลูเรียยาบ้ามีอาซาสูบยงตัวเวนี่จ้าดีจามันสตาริกาจ้าซีบีเล่นในชุบอเมย์เบดีกูประตูมามันอาเกนจ้ารอจ้าปนในใจบีเบญ่าชอบขังยี่เลมีอารอเมย์ยันไหนเมย์ชอบไหนดูเอชูกาเนนอร์เล่ชาลายจ้าดีอภัยเล่เล่บิวรอมีแต่อีนี่เนบีมีอารอบูเอลิซาดีนี้อามาเวอภัยตีรอมี ตัวนี่ดาวโบลิพี่นี่ดีจริงๆตัวจะน่าขอดวาดีท่าแกรอพี่กูท่าแกบีตาตัวรอมาจากไหนหนอบุอ่ะพี่กูตั้งนายท่าแกบารอกว่าจริงๆก็เป็นสาวหนอแม่ไม่ยินตัวชัวร์ปีรอจริงๆเป็นลากเก็บบ่จะน่าโดนอะไรทั้งหลายบีจะเล่าอาจารย์เนี่ยจะพี่ลาบีมาพี่เสียชัวร์ยามาละดีเช่นนี้ยาวลาบีมาอ่ะพี่กูจะน่าพี่ลายามาละอ่ะพี่ไม่เอาท่าท่าอ่ะพี่เช่นตีตัวเลยไหม ตู้เลมังกูสวยถูดีนิ้วเลี้ยตู้เลี้ยแต่เพียงเปลี่ยนเบาดีมาเอาวันนี้ได้ไหมมีอะไรเพื่อโอจิโกตนาบ้างกว่า D
di mana nabi aja? Apa pih mana nabi? Malu naik nabi. Macam pih pih, macam pih. Pih negara lu miao. Ho maci. Leca ti negeri lawan itu lanyu tu bi jenop jual di. Ti barai taye, apa mian barai? Turu le aja bahasa. Turu me aja raja bili. Lido dah ni apa jenop objual di. Turu riga ti negeri. Berom a thaja ramah mahu apa nale lah. Tu ko belum a jual mian roba. Langgong tak kuat ni zakah biar ni ada lupa la. Cuma lejau ane ye teripe oo danwe susu wawa bola di. Sekarang tak kuat cacing mau jadua di. Asal sedamnya ga jenaru gu asal ne pi mau tuan di. Minne bayi tuan pi ne lusian tuan i. Lebih ne malu ya lejau pi tuan i. Alang wanda tuan i. Awen wama supyo uji gu dua malam jeja. Jamie modu alu ye pi lejau di. Aisyen bodo demi itu dia mama si, alang tu elu esonga amian so ingat bukan? Jangan nularo nemian labi, di rumah apa itu dia de? Yanga o o dan ini, yoyo dete pihdua jenui, luo jie de jangan yo ba dua ge de, kalau yang bi apa itu tangge jen pi, kuma cuci bu dia de, toto kau ne to adui tu kuwen ladi, apa itu sama adui lian? Jangan bukong bawa wenro wenbo di jaga tua mi. Di akar jangan ada sini edua. Jangan ini aku bodo naik lemi. Di lu dua mi di edua. Tapi dua jangan sembi biadi. Beroma gugu gugu kau lu lu melayan ayam piya badi. Naik bang miasa apa gugu sama dua ba. Asal tak kau si jauh dua. Kau fikir weni di gugu dua yadi. Lulu jansi yang sembi di jadi. Jangan nak pama si macam ni waya ada ada boladi. Elisa, ta, apa itu coffee jenis ni? Jangan apa sih bicara tu adi. Apa, apa? Jangan salah ya apa ye? Apa bayar ni dah le? Ayah ya lah. Aku belum ni dia le. Tu kuri cuci berapa bi, pihah ni bi. Coffee osi tu dari sana kalau jangan ada tu hujan tu adi. Tu ya jangan badi. Coffee tu kau yang gayi. Jangan tengok tau bi, jangan apa gua beli adi. Coffee jen tau yang jenau gu lanci di melom ya gu jenau tetap memiba jenau a alung amen jesus teni do aji dan yang ya tangan terkau i aku dici aji berong a ma jenau memiba do melom ya tu ka tetap ya tetap boleh leh ni di nak handui ka piupai piuyo cakap gua eh leh biro kai kai do ni di api inarin jenau caca maya nai jenau ru gu sekarang tension ye lupa tawan bi tadi. Nama jen pin di dunia dah, sahun tuan wen wen beri. Jenaruh ngana ilong long alu alu jaya di, bima supaya wen beri. Sahun tuan tu wen wen beri ni, apa si jenaruh bi dua di? Apa? Supaya tau ya ya la. Bapa lu le? Turuga bapa macam ibu le? Pihon ni le luri gu, ti me adu adu macam ibu le? Alangkah aku makan ayam gu le? Apa gu thagai baru taye? Mena? Supaya ajangli tu gu tay lai di? Toto jenau jenai kami sih ni ni di. Sederhana mata jang kuku ti ni do jang pipa i. Cuma siya Elia ui dah ni jenau tu ni bilam di. Apa itu ni dicha apa labi? Mewan erin meyiri mewan ni di. Menadi tuya cahlo pi ni i. Bukan wago jabi. Tanya mian ni jama jenau ru yicho gaya di. Lumamari ba yicho caya di. Turu wu nasu ma cukai di. ก็เลยเอาลูกยืชูไปเลี้ยงสาวนี้ดูชัดเจนเป็นวันลุ่มยาสาวนี้ตั้งชื่อเรื่องลุงบีดีจริงจังพี่ดีอภัยกูจะน้องเวจีมาเลี้ยงยาดีตุ๊กสีกูจะน้องบีดีตุ๊กก็จะน้องกูมาจีเบี้ยเปลี่ยนเลยบีดีใช่ทุกอย่างทุกเพียงจะน้องก็ตุ๊กน้องบีไล่ตัวบีอภัยอภัยเบี้ยกูบีนี่ได้เลยตุ๊กเลยจีดีตุ๊กตุ๊กบ้ามาเมียมุมยาบีรอสับบีดีอภัยวันก็บีเอี่ยอะไรเลยนี่บี ไอ้เสียงบอกมาไม่เสียหน่อยเนาะตัวนบีมาง่ายเอาลาดูเมียเมียเป็นเจ้าหน้าอีอภัยนบีเรียนเจ้าหน้าทายบีสามจีนี่ดีที่ต่างกูตัวเจ้าหน้าโน้มีไม่เท่ตัวโตตั้งไหนเดียร์ทายบีอาจจะเอาลงในยาดีตัวก็เพียงเงินเขาทายบีปุ๊บเช่นนี้ดีนักแค่เมียเนี่ยเจ้าหน้านานาเกลี่ยที่เมตตาช่วยเรื่องเงินไอ้เพียงเมียทายเกลี่ยเนี่ยมีเอาแค่เนี่ยมาไม่ทันเนาะปีรอตัวอมรก็สับยอดี มาจากเรื่องมานี่ดิเชิงลูกเบี้ยนี่แม่ติดตาหนีบีฮ่าเพื่อนกันเลยเพื่อนไม่ได้นายดีบ่าวู
ကျွန်တော်တို့သားဖအင်ကိုအတူတူပြန်ချမှာပါတို့တော့အဖေနားမထောင်တော့ဘေးနားထောင်နိုင်သည့်အင်အားမရှိတော့ဘေးနောက်ခန်းနေအကွဲကတွေးတွေထွက်နေပြီတရင်နေ့ရောဂါပဇက်မှထွက်ကြနေ၏မျက်စိပိတ်ထားပြီးပဇက်ဟာကရှူသွင်းဖို့လေကိုမနေလိုက်ရှာနေရပုံမျိုးအဖေနားကအိတ်စင်ရဖို့ကျွန်တော်ပေါမုံခွဲပေးပြီးအကျဉ်းသားတယောက်နဲ့လဲလိုက်သည်ညနေပိုင်းဆရာဝန်လာတော့အဖေနေမကောင်းကြောင်းကြည့်ပေးဖို့အကြောင်းတော့ပြောသည
ตัวก็อภิโกใส่จีบีเมดีลีดังก็ขับเพี้ยๆบาดเพี้ยด่าเลยอภิเอซาจโนวินเพี้ยดีวันก่อนนี่เลยเสียพี่เลยพี่นี่เลยเอร่างาลมลมมูเอร่างาลมมูงาก็ค่อยเสียวเก็บเพี้ยนเอาเดียจโนอภิมันแข่งจูซาดมีอ๋อดีกันพี่อาบีนี่ตัวบาบีกว่าอภิโกเอียร์เลยเปลี่ยนบูบาจโนเปลี่ยนบูดีเอียร์เลยเปลี่ยนยาวโตจะเสียตรงนี้ดี อภิเอไลน์เนาะเปียวจูซาปีเอบาบีตัวอัตชิวขัดดีแท้ขลานีบีตัวมีสิ่งไม่ท้าดีตัวตัวอาลงกูมีนี่แม่จโนตีดีเอเยียจังจังนู่ยแม่เดียวกูตัวมีนี่บาลีมีนอกเสียวันเดียวอสังกูยาวลาโรอภิกาตัวบุญยินดีเปลือมาความยาโรเปลือมาจังมุทุนายโนจังอภิดีนี่บีเส้นเสียวันยาวลาดีกาเลยเดย์แต่ลูน่ามีกูมีสิ่งกิสับเชื่อบุยาวลาจินพี่ดี ลูนารีกูเสียสูเจมังนี่แต่หนูจานี่ยาอีตุสีปีตัวบีเลเวนยี่ปูจโนสิกูดีดีตัวตัวจโนเรนตัดดีอ่ะคงอาบามิชิอภิสิกูอายุเปลี่ยนสายทายาอีและดีกูเจเจป้าอ่ะตาสูไลมีเดพิ้งมาข้างในเอาหน้าเจนตัวดีอายุเรียจูกงบีลามิดีอภิกูตันดีดูรีกูย่อกบ้าจิตคุลงกูบ้าจโนมีเหล่าใจตุ้มปีไลเชนดีอันนี้จงทอดาเดจีอ๋อปีไลเชนดีตัวตัวจโนเรนอ๋อเสียอัตมิมาเจนอวี ปังมองตัวแดนสีบีเปลี่ยนแล้วอภิจะช่วยงูในดีกูด้วยยาอีเอลิซาตัวอภิโกวางยาจ่าเลยกว่าไปดูเรื่อยอภิเขียงกันนั้นเปลี่ยนดีที่ไหนอีฮ่าฮู้เปลี่ยนตัวเขาเองฮู้ว่าก้าปูแลนท้าเองตัวงาโกวางยาจ่าเลยจะโน้ยเนรินสู้จะช่วยทับเอาลาดีอ่ะมองคนอารีเย็นนี่มีอภิลาบีสั่งเลยแต่เช่นใจกงตัวเสียมีน่าจะจะจังจะคู่ปูลาเจมีตาเอลิซา ตัวงาโกไม่ใช่อย่างเปลี่ยวไปมากกว่างาตัวโกบ้ามาเล็กเพนเน่บ้าลุงงาโกใช่จ้าอะไรเองจโนกาตัวโกเชื่อว่าอาลงวันเย่จ้าดีปังมองเนี่ยสุดเปลี่ยวเคยไปบ้าไหมเพื่อโกไม่ใช่จ้าบ้านเนี่ยเปลี่ยวเลยเชื่อจ้าเปลี่ยนดีตัวโกตีมขันนายโนบูเลยเพื่อกาตันยี่ยี่ตันยูยูเนโมเพื่อตัวโกนี่ใครน่ะไม่อยากรู้ใจจ้าเลยน่าจะเนี่ยเรื่องตัวโกดีกว่าเพื่อปังมองโกอยู่ซาเปลี่ยวใจดีเลยเพื่อเอ็งเดียวละ มาหัวอภิเลทเหงาลุยอยู่บีซาจาระปีรอยใจจ่าดีเลยอภิสามีนิบยาสินเนรอกว่ายินเนเนละตู้ยีตาปูมาพิมพ์จโนตีนี่ดีตู้ดอจีจีดาวนี่เดพิมพ์จโนยีได้ลายยาดียีดีตู้ด้วยโซซงเอซีพีตู้ดอปาทูโรมีเลยยีได้ดีพิเศษไม่ได้ดีพิเศษจ้าจ้าแค่โนรามาหัวดาตารุกว่าตารุอภิบอกเจนามีตาสีดีเลยเนาะ จโนอภิบอกเจนายาบาลีมีจโนก็ตู้ตู้เรดอตาลีที่ได้แต่เพื่อจ่าตัวดีสาวมุกามีดีตุกามีเพล่าเขาบาร์เรขมีตู้เชนีมะกาวโนบุเสียงก็บ้ามาลงมาเปียบุลาบีเสียงก็บ้ามาลงมาเปียบุบีตุกาจโนบุเซนเซนจีบีเสียงก็บ้าลูกบีนายมาเลยดูมาบ้ามาลูกบีนายโนบุตุกาจโนบุคงกูหลังกายดีตู้เลจีก็มวยมีนี่ทุลิบินเน ที่แม่ชาติที่ดีชาชาหน้าทางที่สักแค่มาไปดูมาแต่ชาลูจะไม่เส้นใจจ้าบุกูจะไปจีจ้าเลยที่นี่อามาอภิโกเยนี่เอซูรามิชิบุตั้งยังเช่นเลมิชิบุดูอาลงเตียวเช่นเดียบีเตียวเช่นตีตัวจ้ามามิ่งงงอาการส่งอาจารย์ไปไหมกูเวซูกูกูซามิ่งเพื่อกูไม่เป็นเลยหรอกมิ่งตู้กูบ้ามาลงไม่เป็นไหนหนอบุปีรอมิ่งกูมิ่งเลยเสียมกังเพียงไม่เนี่ยอเมงาตู้เวซูกูมิ่งใจยามา จโนบ้ามาสวดเพื่อตุเปียวในเดือนหน้าท้องนี้ดีตุเปียวรายมีแม่มาดีอันนี้เนี่ยเส้นใจลิแม่ลิตัวตัวแม่ดีหูจโนวันมาแข่งเยาว์จโนอีทุกที่อาจารย์กูก้าเต้เต้จานี่ยาดีมีอภิเษกกูเก็บบุตรในเอาจ้าตัวไปในเอาสาวปังมองกูมินซาในเอาสาวสุบยกูมินตาตัวตัวสักการ์มาอีดีจโนตรีเปียงเวลาดีอภิเษกคู่จูหลงมีดูลูกแข่งซาลายาอีเชี่ยข้าเคยเรียนเปียอยู่ดี
aphego juidi, taiti, todo aphega lamacano. Tu dao chindi ma, ye be pidi. Ye me dao bane aphee, ti supio dao ba. Balu aphego yesa chinala le dae. Pi yene ma milao nebi, ye be dao biazi gua. Zano ye da yabia madi. Dansi lucy koi, zano aphena ma kawe yadi. Bibi jin bian lagega, abo aceme aphe le cha laidi. Piana ne du rega, dansi ziamalu. Zano ma piayin, blau gamile. Ape nama zano ma qua geno. Zano nebirin, kurole alo nyin dani lidi. Dakade yantaladi, nidwa dam yama daba, padama majaya. A song shirin, jamandia o he a main bidan jaya e. Sibu dio, a song ne win labi, laiji nidi. Ape ga ji dam yandi. Ta, ji lo bao gua, wane ga bu labi. Sibu ga anayo labi, nyin yin nibu ape go odi. Apega genogo, lan comie cornidi. Sibuga ape gongo, donet da a, lue ye tala e. Genomalo yeba, a yanzo nidi. Geno gongbogo, doce yola o mala. Ape de te, neither trala digo, geno gongo jayadi. Elisa. Geno jani badi. Tu atashuni zeba. Geno mini badi. Bibi jin, lunamia neme cosima. Geno opozima sin lagedi. A pi nakanda yayani to kuku bioni bun yadi. Tano tu abogu, mobi, tanai jojo sanji nidi. A pi minago saiji nidi. A yu gambo, a yi baba ponidi, tumianago, tano a daisy gemman nidi. A chain yaldo, a bosinto piante kedi. Tu chainti, tano ama a pi etashinize. Tu ne, tanguya liza ngagu ne. Chenwai lan nasashi ye. ဇန်နဝါရီလ20ရက်အာယုန်တက်ချိန်တွင်ကျွန်တော်နိုးလာသည်ဒီဗီဒီယိုလေးရဲ့ညာဘက်အောင်နာမှာရှိရဲ့အနီးရောက်subscribe ဆိုတဲ့စာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေတင်ရင်လည်းအသိပေးချက်ရအောင်ခေါင်းလုံးပုံစံလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးပါရှင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်အဖေနေရာတွင်တခြားလူနာအချင်းသားတယောက်ရောက်နေပြီအဖေကိုသူတို့အစိမ့်ဝေးဆက်ယုံသူပို့လိုက်ကြပြီထိုအချိန်ထိအဖေအသ
ကျွန်တော်နာမည်ဖြစ်၏အဲလီစာတဲ့ကျွန်တော်ပြန်မထူးခဲ့ပါကျွန်တော်မငူပါမငူမိသည့်အတွက်ကျွန်တော်ပိုရခံစားရလေသည်ကျွန်တော်ရင်းမြစ်ရေမရှိတော့ကျွန်တော်အနေရှာဆုံးရင်းတွင်တနေရာမှာမိဆက်နေတော့အသေးစိတ်ငုံငွေကလေးတဲကိုဝင်ကြည့်နိုင်ရင်တစုံတစ်ခုကိုတွေ့ရမည်ထင်၏ခုမှလွတ်လပ်ပေါ်ပါသွားသည့်ခံစားမှုမျိုး ဘုခံဝရင်ဧပြီလ11ရက်နေ့ထိနေနေခဲ့ရသည်ဒီကာလအတွင်နေခဲ့ရသည့်ဘဝကိုတော့ကျွန်တော်ရေးမနေတော့ပါရေးလင်လဲအကြောင်းထူးမည်မဟုတ်တော့ပါအဖေမရှိတော့သည့်နောက်ပိုင်းကျွန်တော်အတွက်ဘာမှအကြောင်းမဟုတ်တော့ပါကျွန်တော်ကိုကလေးဆောင်သူပြောင်းပေးလိုက်သည်အားလုံးကလေးတငယ်6ရာရှိသည်ရှေ့တန်းစစ်မြင့်လာသည့်တနေ့တခြားနေလာနေပြီကျွန်တော်တို့တွင်လုပ်စရာတိတ်မရှိတော့ပါတနေ့တနေ့ ပြည်ပြင်ရဲ့အချိန်တွေကုန်နေသည်အဟာရပြည့်ဖို့တခုပဲအာရုံထားတော်သည်အဖေကြောင့်လည်းမစင်စားတော့အမေကိုလည်းသတိမရတော့မကြာခဏအိမ်မက်မက်သည်ကျွန်တော်အိမ်မက်ထဲတွင်အမြဲကြီးစိုးနေသည်ကတော့ရိုးရိုးစွပြုတ်နှင့်အပိုခွဲတန်းရသောစွပြုတ်သာဖြစ်လေသည်ဧပြီလ9ရက်နေ့ကတမိုင်းဘီးတပတ်လည်သည့်နေ့ဖြစ်လေသည်ညနေလူစစ်ချိန်တွင်ကျွန်တော်တို့အားလုံးဂျာမန်စစ်ဗိုလ်တယောက်အလာကိုအဆောင်ထဲတွင်စောင့်နေကြသ
ကျွန်တော်တို့ရင်ရေးစရာလမ်းမရှိပါဘူး။လမ်းတွင်အကျဉ်းအချို့ကကပ်ပြောသွားသည်။မင်းတို့ပြန်လေ့ကျ သူတို့ကအားလုံးကိုတက်ပြစ်မလို့ခေါ်တာပြန်လေ့ကျပြီးတော့တိတ်တိတ်ကလေးပုံနေကြကျွန်တော်တို့အရှူရှူပြန်လေ့ကြသည်အပြန်လန်းတွင်သတင်းတွေကြရသည်သူတို့မတက်ခင်စခန်းထဲမှာမြေရောက်တော်လန်ရေးအဖွဲ့ကဖွက်ထားသောလက်နက်များဖြင့်ပုံကန်ကြတော့မြည်တဲ့မှောက်စားပြူလာပြီးစခန်းထဲတွင်ရုပ်ရက်ခတ်နေသည်ဂျူးတွေကဂျူးလူမျိုးမဟုတ်သည့်အကျဉ်းသားများနှင့်ရောနှောပြစ်လိုက်သည်နောက်တနေ့တွင်စခန်းတာဝန်ခံကကြွညာသည် ဘူခန်ဝအကျဉ်းစခန်းကိုဖျက်သိမ်းတော့မည်တဲ့တနည်းလျင်အဆောင်၁၀ခုစီမှအကျဉ်းသားများထွက်သွားကြရမည်တဲ့ထို
ကိုချိန်မဆာ၍ရေခါဖြစ်ပြလိုက်၏လူတွေကအဆောင်လိုက်နေစဉ်လှုပ်ပေးသည်လူရန်ကြီးတွေထောင်နေချီ၍ဂိတ်ဝါမှထွက်သွားနေကြသည်ကိုလမ်းမြင်နေကြရ၏ဧပြီလ10ရက်နေ့စခန်းထဲတွင်လူ2000ကျန်နေသည်ခလေးတွေလည်းရာနှစ်ချီကျန်သေး၏အားလုံးကိုဒီညတစ်ပြိုင်တည်းလှုပ်ပေးတော်မူပြီးတော့စခန်းတစ်ခုလုံးကိုမိုင်းခွဲဖြက်စီးတော်မူတဲ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးကိုအေးရမှကွင်းကြီးတဲ့သို့ ငါရောက်တရွဲ့တန်းစီပြီးမောင်းခေါ်သွားသည်ဂိတ်တကားဖွင့်ဖို့စောင့်နေတော့အန်ဒီရဲ့အချက်ပေးအုပ်အော်တဲ့များစုညံသွားသည်အဆောင်တွေစီတို့အားလုံးပြန်ပြေးကြ၏မှောင်သွားပြီဖြစ်၍နောက်နေ့မှလှုပ်ပြေးမည်ဟုကြညာသည်ဆာလောင်မှုတိတ်မှုကကျွန်တော်တို့ကိုအပြင်းထန်နှိပ်စက်လေပြီအစာမစားရသည်မှာ၆ရက်ရှိပြီရှာတွေ့သည်များအာလူကွန်တွေကောက်စားကြ၏မျက်ပေတွင်နှုတ်စားကြ၏နောက်တစ်နေ့နနက်၁၀နာရီတွင်ဂျာမန်တွ
ga di chenggu taunya nai epie tama lai jadi. Nia daga lana kainui shushu pietra la jadi. Satana danui lepie bonanui sunyan dwadi. Chonoru alo asang jamienui piani ang weni jayadi. Taibuega teme jalai ba muda cheng laudin nying dwadi. Chame sedari trabi dwa jabi. Tolan yida mamia ga sakangu ding lai bi. Tuni nyani chau na yidwin. Pramauzo American Tinga Dizzy Bukanwa Kewado Tosai Ladi Lule Bipido Tonoru Pramauzo Bidwadi Niyama Jika Gaji Sidu Pidi Jana Bama Masina Naja Lasati Bubaduma Dreamyaja Miba Rigule Baduma Dreamyaja Pamunga Lebi Basu Bama Kaune Rimishi Tonoru Dri Awa Biesabi Tainti Lasati Yi Kaune Mue Naune Dri Lunga de Chu Wima Mudo Dwabi, Alune Uwesari, Debian Lajadi, the two Mingle Miani Biobadu Miale Shi Dodo, Lasati, Suini Midu Diama Bomala Bukawa Lumiabi, Donya Jaro, Jano Adija Nimagan Pidodi Asa say Pitima, Sadi Yoga Pi Seyung Dayabi, Napalon Long Siku Yadi Seyawani Mene at the Luyu Jaya E Tana di Nere, Nayama Masigu Lanjibu, Sumpia Ladi မမကြီးရသည်မှာစစ်ကမ်းမှာထွက်လာကြတဲ့ကဖြစ်သည်။မန်ထဲမှာအလောင်းကောင်တစ်ခုကကျွန်တော်ကိုတည်တည်ချာချာပြန်ကြည့်နေသည်။ကျွန်တော်ကိုစိုက်ကြည့်နေသည်သူ့မျက်လုံးများကိုရန်နေတိုင်းကျွန်တော်မြင်ရောင်းနေစေဖြစ်၏။အခုဆက်လက်ပြီးတော့ထောင်900ရှစ်ဆယ်ချောက်ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလ10ရက်နေ့နိုဘယ်ငြိမ်းရေးဆုလက်ခံစဉ်အယ်လီဝက်ဆယ်ပြောခဲ့တဲ့မိန့်ခွန်းကိုဖတ်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်
ပရမဇုံဖန်နေရှင်ထာဝရဖခင်တခင်ကိုကျေးဇူးစွာအပ်ပါတယ်။ဒါဟာကျွန်တော်တို့ဂျူးလူမျိုးအားလုံးရဲ့ရိုးရအစဉ်လာဖြစ်ပါတယ်။ခုလိုထူးခြားတဲ့ပွဲမျိုးတွေမှာကျွန်တော်တို့တွေဒီလိုရွတ်ဆိုကြရပါတယ်။ကျွန်တော်တို့အားဘဝကိုပေးသနာတော်မူသောခန္ဓာရည်စွမ်းကိုပေးသနာတော်မူသောယနေ့တိုင်းအသက်ရှင်ရပ်တည်နိုင်အောင်ဆွမ်းအားပေးသနာတော်မူသောကျေးဇူးတော်ရှင်သည်တင့်အားကောင်းခြင်းမင်္ဂလာပေးပါ
Now, Luji Mie, kau mian lari sirena gule, ceno ane ne li mie piu aja, piu aja luare. Ludaare ne, ke sasa gu panggu dada tobe de adwale, ceno ru jesu dinya bare. Luji Mie mia gu jesu dinya song achakaro, ludaare dwa lu asone, turu ye epi mia song sana pide, nye nye ye gu, Luji Mie mia menama ni song ye nire achabe pi bare. Ceyame aves kemia, Luji Mie ye zakalo na ha. จนเอาเย็นเนี่ยกูแต่งยาวตัวไปเลยที่มีมีอะไรสูจีกูจนเอากูอันนี้ขยันเลยจ้ะกูยังไม่สนใจเนี่ยจ้ะนี่ชายอยู่จู่จ้าอันนี้เนี่ยพิลูไปเลยที่สูจีกูจนเอายาละฮะจนเอาเนี่ยแต่งยาล่าสุดละเส้นละสี่อาพี่นี่ไปเลยที่ลงดูแต่มองมีอะไรกูกูจะพิลูจนเอามาอ่ะคุยเยี่ยสิบามละสิเมมเทมาบูที่ลงดูมีอะไรกูจ้ะจนเอามามาพิลูสูงกว่าสิเมมเทมาบูตัวเอ็มเอ็ดวี ตัวเองไม่อายุนี่กูเปล่าเลยเป็นสิ่งเว้นเลยไปดูมามาชิเมมเทมาบูตะคู่รอชิบาร์เลยจันโอ้ก็ตัวอัตตานี่กูจ้าหนีเลยจันโอ้อนามาตัวชิหนีเลยลูกเอ็มเอ็ดเทนหนีเลยอัตุทุกเพียงคู่รอจะเทงามาอัตุลูกปูบีขันซายาบาร์เลยจันโอ้อนามาจันโอ้อภิยาวหนีเลย
ကျွန်တော်ညီမလေးရောက်နေတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဆရာတွေတငယ်ချင်းတွေဆွေမျိုးမိတ်တင်ကဟာတွေဒီစုကြီးဟာကျန်ရင်လုံမြောက်လာသူအားလုံးနဲ့ဆိုင်ပါတယ်သူတို့ရဲ့ကလေးတွေနဲ့ဆိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးမှတဆင့်ကျွန်တော်အမြဲတမ်းရေးခဲ့တယ်လို့ခရီးပန်းနိုင်ကိုသိမြင်နေတဲ့ဂျူးလူမျိုးအားလုံးနဲ့ဆိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်အယုံထဲမှာဒီအဖြစ်ဆိုးကြီးဟာမနေ့ကဖြစ်ခဲ့တယ်လ
ဒီလူငယ်လေးရဲ့ဒေါသဒီလူငယ်ကလေးရှုပ်ထွေးနေပုံတွေကိုကျွန်တော်ပြန်တွေးနေမိတယ်အဖြစ်အပျက်တွေကမြန်လုံးပါတယ်ကျွဲတွေနွားတွေတင်းတဲ့အလုံးပိတ်ရထားချင်းနဲ့တင်းဆောင်သွားတယ်ပြီးတော့မိတော့ကြားကရစ်ပလင်မှာကျွန်တော်လူမျိုးရဲ့တမိုင်းနဲ့လူသားရဲ့အနာဂတ်ကိုပူဇော်ပါတာခဲ့ကြတယ်ဒီလူငယ်လေးကသူ့ဖေကိုမေးတာကျွန်တော်မှတ်မိတယ် ဒါတကယ်ဖြစ်နိုင်မှာမလားဒါအလဲခင်မဟုတ်ဘူးနှစ်ဆယ်ရာစုခေတ်ပဲဘသူကဒါမျိုးအဖြစ်ခံနိုင်မှာလဲကဘာကြီးကဘာလို့လက်ပိုက်ကြည့်နေမှာလဲတဲ့ခုအဲ့ဒီလူငယ်ကလေးကဒီနေ့ကျွန်တော်ဘက်ကိုလှည့်ပြီးမေးနေပြန်ပါပြီကျွန်တော်အနာဂတ်ကိုခမရဘာလို့ပြစ်လိုက်ပြီလဲခမရရဲ့ဘဝကိုရောခမရဘာလို့ပြစ်လိုက်တယ်လဲတဲ့ကျွန်တော်သူ့ကိုဒီလိုပြန်ပြောပါတယ်ငါအတက်နိုင်ဆုံးစူးစမ်
Darigo me doye, Naruha, a pitulo ne duri, pitwale me, de yakani pitwale me. Edilu biobi, dugo geno shimbiare, genorori, nyangelu, gabajiga, tien and yeni gere, Dazang, beniama pipi, belu kamuma pipi, Medea and Nisa can ludari jango, geno beluma, jingo no bimini rulo, disasutare. Genoro duri, better like yamabe. Yes, at the Lurigo type B, a yes, a canyare duri baka yeti yamabe. Diro genoro jawin jayamabe. Lubowa, Lugo deca, tiba canyabi soin, jingo nilum pietovu. Lumu yjang pipi, bada yjang pipi, nanga yu sajang pipi, Luri a sola at the canyaye, diniaha, chachin, such a walaye, boho chama pietware. Aram yuri dugo geno shimbiavare. Genoha, nashine yuya deli alma jibin lare, julu mutia pilu. จูดิยอจောက်ตะลูจนอจောက်ပါတယ်จูดิยอโงตะลูจนองูပါတယ်จูดิยอลูอัดตาริจนอลูอัดပါတယ်จนอฮาจูรุเยตะไม้มาตုံลุ6-6เสียอะกาวซงกาลาตะคู่กูဖြတ်တန်းခဲ့ရပါတယ်จนอรุလူမျိုးများကိုနှိမ့်ချဆွန့်ပြစ်ပျက်စီးခဲ့တဲ့ခေဆိုးကြီးတဲ့ကိုရောက်ခဲ့ပါတယ်ဒါကြောင့်จูรุเยပထမဦးစားပေးလုံးရမယ်လို့ကိုကျွန်တော်အလုံးလို့ခံယူထားတာဟာတဘာဝကြတယ်ထင်ပါတယ်အစ္စရေးကจูရေရော ဆိုဗီယက်ကဂျူးတွေရောအာရမီဘောကဂျူးတွေရောကမ္ဘာအရရမှာရှိနေတဲ့ဂျူးတွေပါကျွန်တော်အတွက်အတူတူအရေးကြီးပါတယ်အသားရောင်ခွဲကြမှုဟာကျွန်တော်အမြင်တော့ဂျူးလူမျိုးစန့်ကျင်ရေးလို့ပဲဆက်ဆုပ်ရွှန်ရှာပွဲကောင်းပါတယ်အင်ဒရီဆက်ကတော့ကိစ္စနဲ့နယ်စင်မန်ဒလာကိစ္စဟာကျွန်တော်အတွက်အတူတူပါပဲတရားမျှတမှုတောင်းဆိုဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကြားအောင်အော်နေတဲ့လူတွေရှိပါတယ်လူမျိုးရေးန
sima, leya wari yue sima, niya amnan bia shi ni cha baare. Gaba da ji a lo ma, lu kun ye chobao khan ni cha ya baare. Lulata lu u ye te, api ne kan lu u ye ga po miya ni baare. Turu ye sin ye do ka gu, badu ma kiyo na mata pe mani nai cha baabu. Niya ta ga, amyuta amyuta miri, di lu do ka apong mongu khan za ni cha ya baare. Eri ite ma, Palestine rile pa baare. Turu do ka gu, Jenaru mewi kanza jemare, tapi me turu ajanpa warago, swagai ni raguro jenar sepia bare. Lainai agune, jatana pihin lu kisah mabihnai mau. Ajanpa waraha, andiye amnyazone, apsi shabu akasun warapsi bare. Turu jovan jadi baruku mama amnya mau. Lehada apsi janaji babe, dahha mina bare. Takuku lupu luni babi. Doka lerine, turu ye akakeri, kaling lerine, turu ye jilan zasabuwa. Bama mnyolin jam shire, turu achi me ane me bawa. Di chenu rigo tukuku lobe bo lo ni babi. Juru yo, Palestine riba, tari damiri soma ke yara mnyala babi. Turi le chowdan na sike babi. Tari go yepi chaya bame. Yepu juzamu alongo juzu ya bame. Api chaya bame. Isri ka bubang sawyan li me lu chano achi me yungji bare. Isri go chano yungji bare.
Pablo lesuro cenoga julu mudi au pieni lu babe. Israego okun ye beji ba. Amundiane tapia muri, turuya mugo sa wazi ma, pesha piji ba. Nyadom ye boma, nyenyen ye yau la zi yabame. Israego ceno alina yongji de cegu, de se na le java. Ceno mami de miago, luji minu mami na mesuye na le na jama ba. Israego, nange de nange pie, sala yeti ni wengu, cengcau kendi yabare. Kabawoma eri epsi mune yinsa ini yaraha, Isri tenangnya ne siware. Isri ha sebuah-buah show nane, setingnya me time bi pibare. Ceno rubuah hale laru babe. Tapi me ceno ka piat kengu jone. Ayah aku piat keng panzeno mure surale jone. Dilu me yongji yeno, bama lulu jamam hau babu. Lalu daku lalu desura, bama melupe, tiny de, nak ambiti warago, pesha pida babe. Eri waraha, toto anie jibare. Dajau, Efren Nubega di umuigu tage ramah bala. Seku sene dongbiane warago dajau tu thailenge ramah bala. Lusiari abo memabe. Lulu yarari le miaji siware. Ludiya be luware. Ya o walin belo. Ebe shwaizalo. Martin luda ke engelo. Tadi sire yupiane ludiya polai. Alon temu depong pjedwanai mare. Eri temu depong ha. Tijine nijin la guacha ware. Kali dia salam mudai ni, eri bawenjen ga, bawa ham macam ni naik mabu, bawa ye ajena alam ha, turu jimah mabu, turu gumi mithaja mabu sura, dri ya ni seje mare, muzak pinai punca, turu adanui mithaja mabu soye, cenoru adanui gu biya bame, turu ye lula muha, cenoru ye lula mu bama ti dulu, cenoru ye lula muha le, turu ye bama ti bare, julu ngegli gu, cenor erari piogi bare. Tu ye acheng kala rigu, ceno eri lu tongge bare lu piogge bare. Ceno ha, turun nemene, luji memya gu jesu jenjang alina piogin pi bare. Nyare ma chua labi, kulu piogni jin pi bare. Aku ceng ha, minne dai, sakai nai, mingla si ni jin pi bare. Nai dai ha, disu bebo ji jang jadi abau ne, kanyang bi zong lu ni bare. Ceno ru ye bawa atu tu ha, ceno ru ne saino ramahu babu. Cenorogu ati ilai lu anire lu khatin ilai saimare. Cia me abis kmiya, jesu demare. Nubesu komedi wen lu jimi miya kmiya, jesu demare. Biro cenoroye, sentan lom nyang muha, lu da along dwe adik besi ware lu. Tujare dibwe ma cunya bire, nowe bidu bida along gule, jesu demare kmiya. Disaugle gu, songti natang bichare dwe along gu jesu demare. Nau belu saum yu pepya doang mle surago, สามเดือนนัดทางไปจ้าบ้าอุ้นอ่ะอารมณ์กูเจ็บสุดมาเองเช่นที่วิดีโอนี้เนี่ยแบบเอาหน้ามาชี้เลยอันนี้ยังสักใครสุดเลยซาลีกูให้บีร์อ่ะนัดที่วิดีโอเรื่องนี้เลยอธิบายใจอย่างอ่ะข้างล่างปงจันลีกูให้เก็บไว้เช่นอารมณ์กูเจ็บสุดมาเอง